Mami bon bini. No, masha contento. Bon, eigenlijk ta entera luna ta luna yen di actividadnan cultural. Ja, ta un luna tremendo. A mi ta gusta koe bo mes cultura ta algo pa sigur pa celebra. Nos tur conoce Rincon como e ciudad di Boneiru, ciudad di cultura. Anto e aña aki mas grandi ku nunka. Dus ami ta masha masha positivo. Mi a mira hopi hende bin Boneiru tambe di bishita pa siña nos di nos kultura. Hasta hendenan di Kòrsou mi a mira, mi a topa nèt un par ku bistí na nan kultura. No, mi ta mi ta magina mi tur hende tin un sintimentu diferente ora ku nan yega Rincon i mira henter e ambiente aki. Ta un kos super grandi ku a kuminsá asina chikitu anto ku e ta asina grandi awor aki Sí, di un korekto. selebrashon. Anto dia i anochi, anto ègt, ègt hende gosando. Dus mi ta hopi, hopi orguyoso om mi ta drenta Rincon. Anto laga nos tene e koinan boi kòntròl, tur Sigur, kos trankilo sigur. pa nada no sali fo'i man. Pero mi conoce mi hendenan. Sigur, Esei sigur. sigur lo bai bon. E comportacion. Si, e comportacion, si. Ki, ki lo bo bisa un hende cu no a yega di bini celebracion Dia di Rincon of ainda ta puntra con e ambiente ta? Kico lo bo por splica un hende asina cu no a yega ainda akinan y no a experiencia e celebracion aki? Bon, e ta algo úniko, ta úniko manera pa mi por splika bo pa bo mes bin disfrutá di dje. Mi ke men bo mester nan ta bisa bula den e awa bai hundu pa pa bo por ègt sinti tur e emoshonnan, e sentimientonan di un un luna di kultura eigentlik, no? Pasobra esei ta e tremendo yen yen Punto di atencion a mi gosta koe di famianan di Rincon ku tin nan activitiesnan. Tur dia tin algo diferente. Anto esei ta esei ta pone tambe e union bek no pasobra bo ta haña bo ku ora ku e tempu ta kambia famianan ta separa un tiki no pa pa motibu di problema Pero dor di hopi trabou, hopi trabou, hopi druk, hendenan a bai biba afó, otro ta bai buska su oportunidatnan, anto e famia ta abri. Pero esaki tabata netamente pa trese nan bèk. Ban ban fortifiká e e famianan huntu, ban hasié fuerte bèk. Anto e ta el a el a traha. Dus dus ami a tende di hopi di nan ku pa hopi tempu nan no a bin huntu, anto awor nan a haya mes tal di forsá, pero nan a gusta idea. Nan a bin huntu, intercambia di nan historia, nan cosnan huntu, kico pasa cu nan despues cu nan a sali for Rincon. E coy ta gewoon tremendo. Pero e ambiente otra vez, no? Manera bo a puntra, kico un hende cu no a participa nunca, gewoon unico manera pa bo echt sintié ta bo por drenta den dje, bin cu bo hendenan, drenta den dje, participa na tur e evenementonan pa bo haña echt e Sentimiento. sentimiento ey, anto e ora ey bo ta keda, bo no por keda sin bin mas. Sigur, Mi ta sigur. garantisa bo, once aden, Sea, bo por always. sali afo, always aden, si, si, si. Awor, ora cu bo mira tambe con e hobennan relativamente yong ta biba ku e e kultura. Ami ta kòrda di ami chikitu biniendo for di Kòrsou den e temporada ei bo no tabata asina pegá hopi ku kultura. Bo no tabata asina pegá ku loke tabata tin di aber ku ku bo tradishonnan di ántes. Pero awor aki mi ta mirando tantu na Kòrsou i Aruba tambe mi ta mira esei i aki tambe na Boneiru no papia mes ku e hende e mucha Ta hopi konsentrá pa ku loke ta kultura. Ja. E ke mas? Anto e ta hopi importante, no? Bèrdat, ami ta gusta semper e apertura riba e, laga mi bisa, dia ofishal di Dia di Rincon, ku bo ta mira hopi hóbennan ta haña rekonosimiento pa nan aktividatnan den e mundu kultural, pero tambe bo ta mira diferente shownan, ekspreshonnan musikal di di poesia, di tur tipo di manera di expresa di cultura. Ami gosa koe, anto manera mi a bisa, den kuminsamentu, laga mi bisa dies aña pasa, un kos hopi chikitu, trankilo, awendia e kos ta birando hopi grandi, tur hende ke partisipa. Anto esei mi ta kere, esei ta hopi importante. Mi ke men, si bo no konosé bo rais, Bo no por desaroyá bo mes komo pais òf komo persona, no? Dus, dus mi ta kere ta un esfuerso hopi grandi dor di diferente organisashonnan ku ta para tras di Dia di Rincon i tur e evenementonan rònt di dje. Anto Poko poko e ta dunando su resultado. Dus ami ta hopi hopi positivo den e mundu. Di loke ku mi a komprendé otro aña Dios ke ta 500 aña bario di Rincon. Ke mi ta magina mi e ta bay bira un un ambiente mas grandi kaba di loke ke ta aki pa otro aña atrobe. Korekto. P'esei mi ta hopi kontento ku ya nan a kuminsá plama e dianan un tiki mas fo'i otro paso ya un dia asina 500 aña mi ke men aun mas hende lo bin aki banda pa bin selebrá huntu ku nos. Dus dus ta bira tempu pa nos ègt organis'é hopi bon paso ya kaba bo mester aki rato awor ta trankilo ainda pero aki un dos ora tres ora e kai kuminsá yena bèk Para ketu. Kon kon bo ta mira e parti ekonómiko, un boost ekonómiko pa Boneiru den e henter e luna aki mirando ku bo ta un hende ku tin di haber tambe hopi tempu pasá aktivamente komo un polítiko kesenan. Kon bo ta mira e parti ekonómiko pa ku e temporada aki? Ta un peak moment pa pa ekonomia di Boneiru? Sí, sigur ku sí. Realmente ya, nos tin nada di reklamá komo Boneiru riba su desaroyo ekonómiko, e ta bayendo hopi bon, pero sigur e momento ta hopi grandi. Ami mes tempu mi ta na Toeristenbureau, nos a nos a promote hopi na Aruba, anto ora Arubianonan a drenta Ya, bo mester sa, nan gusta nan nan bebidanan etcetera, anto nan ta bai chines pa chines, kaba tur e stocknan. Dus nos a bisa nan otro un bia nos sa nan ta bin, nos mester ta mihó prepará. Pero awendia e ta hopi bon organisá, hopi mihó prepará. Anto mi ta kontento ku nan ta hopi, nan tin hopi enfoke riba nos mes kumindanan, nos nos kosnan ku ku hendenan ta bin speshal p'e, no no laga nos lubidá no. Ami sa komo yu di Kòrsou eigenlijk mi sa ku yu Kòrsounan ta bin Boneiru pa kumpra kani kabritu di Boneiru, so ta mihó kani kabritu ku tin. Meskos ku e piskanan ta smak otro, dus e kuminda krioyo di nos aki na Boneiru ta bal hopi, anto nos no mester perde e sistema kon di prepar'é, e outentisidat di e kuminda paso un sierto momento mi tambe tabata preokupá tempu mi ta na Toeristenbureau ku Ya, nan ta bende hot dog ku kiko, nan ta bisa mi si e koi bende fásil, no? E si, pero no ta bai pa fásil. E ta bai pa ekspresá bo kosnan kultural. Anto, esei a kita, dus awor aki nos ta bèk na na e kuminda lokal, krioyo, bo piskánan, bo bo kosnan. Dus, dus nos ta riba hopi bon kaminda. Sigur, sigur, e ta un un Kos hopi positivo pa ekonomia, sigur den e bario di Rincon. Mi ta kere gobièrnu tambe tin ku traha hopi duro pa trese mas bida durante henter aña den e bario di Rincon, pasobra ta un bario hopi importante pa nos tur. Pero sigur e luna aki ta un luna hopi importante pa mustra kon e riconeronan mes por organisá un aktividat asina importante pa Boneiru kompleto. No, danki. Disfruta awe. Disfruta mañan. Disfruta mañan tambe. Disfruta otro mañan tambe. Bon mesa. Nos ta topa sigur. Bon. Esaki, asina nos a kombersá ku nos amigu Adrians ku ta ta serka nos akinan. Kombersá en general di loke nan ta toka henter e selebrashon di Dia di Rincon. Anto pa Senior e tur hende por a haña Un bista di kada hende su sintimentu kon e selebrashon aki ta hinká den otro. Loke si mi kier a ilustrá awe no, pero mañan ku Dios ke, e backdrop ku bo ta mira patras akinan, e koló lila, e koló püs, esaki ta bay bira un maraton mañan ku Dios ke. Mañan ku Dios ke muy probablemente nos tin ku kaba di aliñá presis ku e ta bira 12 or nos ta ranka sali. Si ta un tiki mas trempan no ta mèder, pero loke si ta bai tuma lugá ta ku e backdrop aki nos ta bai hasi mas tantu entrevista posibel. Anto tur hende ku bini serka nos akinan riba e stage di entrevista akinan, ora ku nos kaba di hasi entrevista nan ta pone nan firma i pone tambe di unda nan ta. Ke mei nos ta bai sa di hendenan di Kòrsou ku t'ei, nos ta bai sa di hendenan di Hulanda ku t'ei, nos ta bai sa di hendenan di Aruba ku t'ei. Esaki ta bai bira aki tras nan, tras di mi lomba akinan, bo ta bai mira e backdrop. Anto ku kada entrevista ku nos a hasi, nos ta terminá e entrevista, nan ta pone nan firma, anto nos ta bai wak na final di e transmishon di mañan ku Dios ke kuantu entrevista nos a logra durante de dia. Saludo pa mi brother James. James Kroon tambe ta pasando den kaya ey. E ta bezig ta wak e kalakunanan. E kalakunanan bai laira ey. Saludo. Turistanan tambe ta pasando akinan. Saludo brother. Nos hendenan ku ta hasiendo tour tambe ku turistanan ta pasando den kaya kinan meimei di henter e ambiente di selebrashon di Dia di Rincon. Esakinan ta tur lokenan ku ta tumando lugá aktualmente n'e momentunan aki den Rincon, kaminda ku tiki tiki bo ta bay ta mirando kon e ambiente ta hala sera bira kayente. Sigur sigur sin duda. Martin Blanca yu den kan Simon, Simon Simboza. Den kan Simon, Simon Simboza. No laga nan ranka flambeu for di bo rancho. Mi no ta fuma i bebe, fuma di kurason. Boso marra nos kultura paso por bo ta dunante. Loke mi mama mira, mi tambe biba i sinti. Kon plantadó ta trai sai simia de Rincon. Plantadó. Ta nomber dje tu kushi. Plantadó. Ta sine bieunan ta yam'é. Plantadó. Ta sai simia de Rincon. Plantadó. Plantadó di un ta banda pa sali. Plantadó ta pa vense. Sí. Saku di kokorobi. Waya bai seri karpata hisa. Pasa waya den stofa ya tanki ventura bai lasta na sera. Ora awa yobe, roi buro ta trese nan den pueblo. Esei t'e trabou di plantadó. Ai! Waya! Yo! Sacudi e palu, dame simia, trai mi tesoro, dia di Rincon, awe hopi legria, drecha mi cosecha y mi herencia, custumbernan di antes, sin plantador no tin cuminda, sin plantador no tin remedi, carishuri cu canalu, pe cu patatú, ango cu taluangu, palintapu palimpapum, ay Rincon rasa bo yunan plantador ta na camin, Rincon rasa bo yunan plantador ta na camin, wak di seri soy, wak di yerbo den laira, wak seri pa riba, hende na careda, hala pa den, sera den gres, hala pa den, sera den gres, bubushi ta drai, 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 fu, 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 plantador ta drai, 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 fu, fu, ai, fu. Tera bai laira, suela habri, simia drenta di alegria, mayora sacudi cocorobi, waya den sofa ya bula lágrima sin chocar, caracuna bai laira, pluma bai laira, caracuna bai laira, pluma bai laira, yo. Ora awa yobe, roi buru ta trese nan den pueblo. Esei t'e trabou di plantadó. Ai! Waya! Yo! Sacudi e palu, dame simia, trai mi tesoro, dia di Rincon, awe bo alegria, tierra mi cosecha y mi herencia, custumbernan di antes, sin plantador no tin cuminda, sin plantador no tin remedi, carishuri cu calalu, te te cu patatú, anglo cu taluangu, balinda cu maripapum, ay Rincon rasa bo yunan plantador ta na camin, Rincon rasa bo yunan plantador ta na camin. Wak den seri soy, wak Guillermo del Aira, wak seri pa. Mientras tanto ya nos tin tres minuut pa nos yega cuator. Aki nan bibi directo for di Rincon. Diciendo semper bay tur e sponsornan di parti tanto Extra y tambe nos hendenan di Energia. Tur esnan cu ta contribui pa haciendo e transmision aki posibel y tambe gradiciendo nos hendenan di Sponsornan ku a duna atenshon pa ku Breezy FM tambe. Anto ku nos ta ready, nos ta on. E transmishon kompleto awe. Kaminda no uno, no dos, pero tres. Ta e medianan ku ta uni huntu pa duna bo e ambiente kompleto, ok? Bon, nos ta mirando Tico Valentin tambe. A drop in un rato aki pa nos por conversa cu ne tambe. No awe so, pero mañan tambe nos ta conversa cu ne. Paso mañan e tin un pone su firma riba e backdrop. Sea, pasa bo, pasa bo. Join drenta e transmision. Bini cerca mi aki. Kitty, mi brother, welcome cerca nos akinan. Anto, na mi cuminsa duna bo pabien tambe, paso con cu bay bini ta Rinconero. Rinconero, anto cu e celebracion aki di unificacion masha grandi mes pa bo, sigur sigur. Si, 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 no, semper, semper, dia di Rincon ta keda un cos grandi cu, ya, con cu nos Birando mas grandi. Bire, sea, dia pa dia ta bira un cos increibel. Increibel. Con, con ta ki sentimentonan? Dushi, dushi, bo sa? Si? Dushi. Awor ki bek mi sa mi kasá ta e deseo un parian aki no por a bin. Aha, aha. El a bin mir'é den un otro ambiente atrobe. Atrobe, si, si. Atrobe. Muchanan tambe ta ei ke men di dushi, dushi, si, Muchanan ku dushi. ta chikitu ku a bira grandi. Si, si. Famia, bisiñanan, hasta di Kòrsou ku mi a topa kaba ku Fitri en Bami sa mi ku nan ta ei, dus nan ta lo bai Bon. ta ei, dus Gezellig. Bon, bon. Gezellig, Abo gezellig, si man. constantemente bo t'ei pa celebracion of Prácticamente. Ta di un un aden par un afó? ta di un par di añanan ku m'a m'a salta si. Ok. Ta tin añanan manera por ehempel añanan ku m'a bai Sint Maarten ku era por ehempel Aha, den aha. dianan aki. Ku ta ku ambiente di carnaval aya banda nan. Si, si, si. Ok. Anto bo tin Covid ku a presenta ku ta Tambe. tin dos aña Sa. Covid i aña despues ku mi no ta ta presente. Mhm. Dus, pero for de rest, m'a sòru pa semper mi t'ei. Kon kon abo ta mira e kresementu? Mirando ku bo ta chikí, gai di Rincon, e e ambiente di selebrashon di Dia di Rincon, un komparashon di e tempu ei pa awor aki. Si, wak, desaroyo t'ei, souiso. Esei sin duda, ami te, ami eigenlijk m'a kanta e promé himno di e promé Dia di Rincon. Ya, dus aki bou, djis pa bou aki nan ta tin e henter e parti ofishal. Anto nan a pidi mi pa canta e himno di e prome dia di Rincon. Pasobra e cosa cuminsa manera ta di un pise aña cu ta papia di no me cu ne. Pero pa awe caba cu ta trinta y pico aña despues aki cu bo mira kico el a bira. Bo ta, e ta hasibo orguyoso pasobra bo sa di unda e kos a kuminsá i bo sa kiko e bario ta biba p'e, kiko e hende mes ke i kiko nos mes ta orguyoso di dje i kiko nos ke pa ayfó komprondé kiko nos tin. E tabata, e tabata un sintimentu fei de tempe abo komo mucha. ya mirando di bo mayornan i otronan ku nos lo a yega na un selebrashon ku lo a bira asina aki na 2026 aki? Bo sa, pensando e momento ei no, pero si e hecho ku Wa Rincon ta biba e kultura manera nos ta bisa bintikuater shete, tres seis sinku, na modo di bisa. Anto solamente pa nos anto, solamente e dia di mañan eigenlijk ta un dia ku nos a duna, mi a traha un piesa tambe ku ta papia awor aki ku 30 ta di bo. Ke men ta di mi mas, eigenlijk e ta di bo ku ta bini di bishita eigenlijk, hoor mane? Dikon? Pasobra wak pa nos e ta un e ta un dia komun i koriente pero ku mas hende. Ok. Ku tur esnan ku ta bin pa pa disfrutá di dje. Dus Ok. esei ta así interesante dikon pasobra kon ku bai bin wak atrobe e desaroyonan ku ta ku a bin ku tempu asina tantu kos pero importante ta ku nos ta manteniendo e Originalidad. E originalidad E auténtiko selebrashon. Tin wak tin desaroyonan otro si, pero e kos dushi di dje ta ku e e e samen zijn. Pasobra asina el a kuminsá. E e koi ta un kos ku bo ta mi ta mi ta sinti anto mi no sa si bo ta kompartí esaki òf kon abo lo splika esaki. Ta loke ku a pèrdè E e esencia den den Kòrsou, e samenheid ei, el a pèrdé den Aruba, anto ku e yu Kòrsou i e Rubiano ta bin busk'é den Rincon akinan di, ey, ban sosialisá, ban kòmbersá, ban konosé otro, ban ban sa ta ken bo ta, abo ta sa ta ken mi ta. E e koi ta e loke ku ta fuerte? Sí, mi ta kere. Wak, mi no konosé Aruba, mi no konosé muchu hopi, pero di e tikinan ku mi konosé di Aruba, mi sa ku Arubianonan ta hopi Going, laga nos bisa ku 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 famia, ku ambiente, ku gezelligheid. Sí. Esei ta Sí. Arubianonan sowieso. Di Kòrsou toevallig ayera mi ta bisa nos ta tin un diskushon un rato ku un par di kurasoleño tambe huntu ku nos pará. Anto mi ta bisa nan ku e úniko bario na Kòrsou ku tambe a pèrdè eigenlijk sí, ku tin e e gezelligheid Bo aki. kisa mi? Bo kisa mi? Sa mi sale, sí. Sa. Sa mi sale tabata tin esaki. Ma papia esei berdad Sí, den den un sí, programanan sí, ku sí. bo kisa mi tabata tin e koki. E koki, juist. Sa. Perfecto. Enton nan Sa. tin e infrastructura manera nos tin ku Igual, e e sí. kopo lora bai da rondje bin bek Ja, eigenlijk. ja. Pero ya, sa mi sale tambe mi sa su motibonan specifiek pero El a el a dispersé un El a rato. dispersé, el a dispersé, el Sa. a dispersé, el a dispersé sigur. Ki ki bo ta premirá? Ki bo ta premirá di e aña aki kambionan ku a presentá entre otro awe bo tin e parada Awe bo di tin e parada, folklor, si, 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 si. mañan tin e selebrashon di Dia di Rincon mes ku tin e parada di antaño i otro aktividatnan riba stage, e Si, parada si. di union den final. Esei tabata algu ku nos a kombersá ayera, mi ta splika nan ku Dia mi ta tin dieseis aña, di lan di sendi bario pariba kinanan, kaminda tin e bar, tin un bar awor aki segun mi di e team di bala Vespo. Korekto, si, si. Einanan ku dia mi ta tin dieseis aña mi haña un rekonosementu komo hoben ehemplar di bario di Rincon i pa ku Boneiru tambe. Dikon paso bo a drenta banda for e dieskuater aña, bo sa, bo ta un hoben, bo ta na skol, bo ta toka, bo ta kanta, bo ta. Positivamente, den un área positivo. Ma a ricibi einana pero e temporada ei bo tabata tin ainda cu Dia di Rincon ainda e tempo ei tabata tin e bandanan local ke nan bandanan cu ta toca pieza general nos ta papiando di banda dus cu ta toca fiesta bailabel etcetera cu ainda tabata toca den Dia di Rincon anto e dia ei mi no sa sigur cu ta e mesun aña siguiente nan a likida tur e asunto di bandanan cu ta toca pieza popular keseinan fo'i Dia di Rincon. Pa e dia keda ku loke ta awe ku ta puro krioyo e kos kultural rinkonero. Ok, ok. Comprende? Dus. E tempo ei bo ta tin dieseis aña. Mi ta tin dieseis aña. E mi ta 2050 kaba. Sí, ok, ok. Sè, sè, sè. Comprende? Dus, pa bo komprende ku ta esei tambe ta un desaroyo. E mester a tuma un desishon fuerte ainda. Ku mester a pasa tambe pa loke e ta awe. Ya. Manera pasobra, ya, kon ku bai bin ami ta toka den Glenn and Friends tempe, drama musikal, tur hende ta bin toka den kaya dia 30, ke esei nan, pasobra ya, esei tabata loke ta tin kombiná ku e krioyo tambe. Pero a sòru pa asta eseinan wòrdu saká afó pa nos mantené, pasobra ta esei mi ta bisa tambe ayera ku tin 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 dos kos. 30 di aprel pa Boneiru, pa Rincon, ta e momento ku bo ta eksponé bo kultura. Dus dia 30 di aprel nos no por ta bezig ku nada otro ku no ta e kos di nos. Sí. Na Kòrsou tambe bo tin mesun kos ku seu. Korekto. Ora nos ta bezig ku seu e e Ta sea seu. sea ta banda abou òf pariba e dos dianan ei den kaso ki na Kòrsou ta dos dia ku ta seu nos mester ta bezig kuné. Korekto. Nada otro. Korekto. Oké. Mesun mesun kos ku nos ta hasié ku karnaval. Ora nos ta Juist. bezig ku karna ta karnaval nos ta Sí, bezig e kuné. djadumingu te Bo no tende djadumingu. seu ta ta zona den No. karnaval ta karnaval. No, esei nos ta bezig kuné. Sí. Bo Dus Sí. te momentum ku bo tin ta meskos ku rònt mundu ku bo bai e dia di e kultura, e dia ku bo tin eksponé e kultura Exacto. di e bario. Sí. Dus, bijvoorbeeld ayera awe bijvoorbeeld na modi bisa, na mi manera di, a mi manera di mir'é, Sí. mi mi ta bisa ke ta asina mester ta, Sí. tur e dianan promé ku dia 30 bo por hasi tur kos ku bo ke. Pero dia 30 30. den kaya kinanan no bin ku nada otro ku no Ku tin no ta kultura, di Rincon. Ja. Simadan, músika E krioyo. kos ei. Sa. Anto si bo ke mañan ku Dios ke òf dia promé seka doi ku chana tambe, mi sa, nan Sí. tambe ku nan manera di Sí, mir'é, sí. por ta einan doi ku chana ta nan regla Sí, sí, tambe sí, ku sí. nan kuminsá Nan kuné sentimiento oit. ki nan ta Nan ta ekspresando disi ei ku nan ora. Sa. ke pa Ja. pre pa presentá e dia ei. Dus, Sí. pero dia 30 i Dia di Sehu, fe, marcha di Sehu na Kòrsou tambe nos tin ku mantené di esei esun Sí. esei den momentum. Anto no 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 desvié, no basha niun tiki otro sabor den dje. Nada nada otro. Paso nos ta nos ta No. kambia smak. No, sí, nos ta kambia smak. Nos ta kambia smak. Sí. A, a, a pasa hopi bia den bario di Rincon aki nan, a mira hopi grupo ku a bin toka fo'i Kòrsou entre otro. Aruba tambe, anto lo mai no cualkier gruponan, gruponan di nomber di Sí, di di sí, sí. taya Reconoce. cu a bini den den e dianan a bin toca, e dia di Rincon mes tambe cu eigenlijk e momento cu nan a presenta, cu nan a bin cu nan cos, dado momento e e totalidad di e e pueblo no a acepta of no Sí, acepta, sí. no a duna respaldo manera e mester ta eigenlijk di con pasobra Atrobe, fuera di e bario mes, e hendenan ku ta bin djafó tambe. Por ehèmpel, si bo a bin di Kòrsou pa dia di Rincon, bo no por yega den kaya akinan bin tene un kos ku a zona den karnaval. Korekto. Pasobra si no e ora bo a keda Kòrsou warda karnaval, numa bo tene ku e karnaval. Korekto. E motibu ku bo a kumpra bo pasashi pa bo bin ta pasobra bo sa ku tin un fiesta ku tin su kultura. Diferensha, e tin e tin su karakter. Eksaktamente. E tin su karakter. Ku e bo a bin p'e. E ora loke ku mi por skucha serka bo ta ku Bo tin un sintimentu ku ban mantené loke ku nos tin aki pa e por sigui, Nos pa tin e ku. generashonnan ku ta kontinuá por disfrutá Tin di ku. loke ku nos tin Tin ku, aki. tin ku, tin ku. No E palabra. desviá, no Sè. kambia, No kambia no nada. no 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 Pa ban purba nada diferente. Esaki ta e malchi, mantené e malchi. Esei ta e kos, esei ta e kos. Wak, foral atrobe e dia 30 aki, Mañan ku Dios ke, bo tin ku mantené. Tin desaroyonan, por ehèmpel, manera awe, awe nos ta papia un ratu, nos ta bai kome un ratu serka mi bròder Tirso, anto nos ta papiando, so ta tin un, un, un hende ku ta di Kòrsou i tambe di Aruba, anto nos ta interkambiá, anto nan ta bisa nan ta haña great, i mi tambe bisa mesun kos, great ku nos ta mirando trailernan bunita. Esei nos no por kit'é mas. Esei ta parti di desaroyo, anto. Esei no tin problema, pasobra rondom di e kos bo por desaroyá tur kos. E ritmo, e música ku e kos dushi di kana topa E kurason si tin ku keda bati si. Esei nos no por kambia. Nos por sa ke buta buta otro Nos no por sa ke bai nun kunuku tampoco kuné pero aki den tin ku keda dia 30 sigur sigur sigur. No, hopi great. Mi tambe bisa bo francamente di di skucha di abo un rinconero mi ta sinti e loke ku hopi hende ta bin bin buska ku ta e E e puresa di loke ta biba den Rincon, entre otro. E e e e amical ku e bario ta. Ke men nos ta sera un ambiente kinan un tin kuenta ken no ta papia ku ken, nos tur tei. Nos tur ta ban kombersá, nos tur ta ban gosa. Anto meimei di koe nos ta diskutí un rato pero nos ta sigui gosa. Na un serbes tambe sigui gosa. Sigui gosa. Eksaktamente. Anto mi ta kere te esei Inkonsientemente ta sirkulando anto filtra ku kada hende ku bini partisipá i gosa den e selebrashon di Rincon ta bai ku un kos sin ke sa. Sin ke sa, si. Berat, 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 berat. Ku ora e yega e ke splika hendenan, e ke pon bisa nan, pero e ta bezig ta transmitiendo e originalidat di di famia manera nan a nombr'é aña aki. Ey, nos mester ta uní ku otro. Nos mester stima, nos mester wak pa otro. Mi tene un voorbeeld ku a pasa ayera, ayera toevallig. M'a kon, m'a topa un par di hende di Kòrsou ku mi konosé, ku ta hendenan ku wak. Ta manera mi kasá ta tambe, eigenlijk, no? Ke men hendenan ku kada bes ku nan sali nan kas, nan mester ta bunita. Sí. Nan mester ta. Anto pa bin Rincon mester te koi. Awor nan, m'a topa nan fe tardi, so ta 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 tin e marcha ku a pasa tardi. Sí. Anto mi di ku nan, ey, bo sa ni ku bai te playa bin bèk, hòmber. Esun a wak e otro di, Bo sa tiko, bisa bo hopi el. Mi tin gana di bai. Un hende bisa mi kaba pa riba nan, e koki ta gewoon imal bo ta aki keda aki. Exact. No bai nunka Exact. minda, bai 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 playa ora bo di bai kas bai drumi. Drumi, Of ja. ta hotel loke Ja. sea unda bo ta keda. Sa. Anto mi a topa nan atrobe na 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 Kokoro. Mi mes a bai dal un mayo toevallig. Abo tin espacio, bo ta den Rincon. Mi a topa nan anto mi di wow, bo sa kon? Pero ta hendenan ku Naga nos bisa lo a bai porque yes playa bai dal un baño bin bek pa Cocorobi. Pero nan a keda di como sombra esey ta e cos. Exactamente. E men wak un cos ka caba djis un ora prome na mor di bisa cu Cocorobi a Tin no di cuminsa. tanto cu. Si. Nos ta crioyo, nos ta den No mester dress, no dje. mester make up, no mester nada. No, no. Ban gewoon, nos ta riba e ambiente caba, nos ta sigui gewoon riba e cos. No, great, Dus ta great. ehempelnan chikito pero ta tipiconan cu ta Ku ta, ku E ta, ta e ta nifiká, e identifiká ta e totalidat. Sí, e ta Sí, sí, nifiká, sí, e ta sí, sí. nifiká. Sí, no. Ora mi mira hendenan ku bo no ta maginá mes ku ta asina ku atenshon pa ku e selebrashon. Juist, Hendenan ku juist. a bin promé biaha skucha den Sí, Kings sí, of sí, Krioyo ta sí, bisa mi ku sí. ya nan a paga depósito di kaminda nan ta kedando Kla pa kaba, sí, otro sí. aña nan bini bèk porque Oh, yes Ramsey, mi ke ke sa, mi men ke e sa, koki. mi ke sa mi a bisa koki bia pasá kaba nos a papia dos aña pasá na na Sí. na Don Andres mi ke sa. Sí. Mi ta tin un tempu mi ta bisa tur hende no laga karnaval di Kòrsou pasa pa bo buk sino bo ta keda fo'i karnaval. Ata mi kasá sinta ei ruman mei mei di oktober mi a bai buk pa nos bin Boneiru. No, bo ta lat brother. Maya lugá foi dia 24 ku nos a bini. Te esei ta e úniko momento, òktober eh. Sí. Ora bon ke men di fe òktober kaba bo por haña lugá manera den di ayera ante ayera nei. Pa bo yega den e Pa bo yega, momento. no, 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 no. Anto le Ora e bai my bèk tambe bo tin bai my te tiu, despues. my tiu, mi a kumpra pa bin so n'e momento ei mi ta wak. Saludo pa mi brother Franklin Anthony, Antoine, Franklin Antoine. Pero uiteindelijk mi a bin haña tòg un lugá na último ora. Tòg pa pa nos bula bèk pa bai Kòrsou. Pero pa bo mira, pa bo mira kon grandi e kos ta. Awor ayera atrobe nos ta papiando anto un hende ta bisa, pasobra el a haña un chèns di keda na kas di un hende òf un kas ku un hende sa hür for di Kòrsou ku toevallig no a tuma e kas. Anto el a daña chèns di nan. Anto e di ke hende, ey, mi mi ta buk fecha awoki pa otro aña. Hende di, no, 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 absolutamente otro Te aña mi aña mes ke ta ey. ganga ta te. Te aña ke ganga ta te. Ora, ora ku bo, ora ku bo mira bo kresementu di bo yunan, kon nan ta bibando? Kon nan ta, kon nan ta rekonosé e selebrashon aki? Kon abo ta transmitié pa nan? Bo sa, Nan partisipashon di bini i mira Sí, loke ku ta wak mi yu, tumando mi lugar? yu hòmber tabata tin e eksperensia di e piesa di Kishiki ku a pega inmiddels ya kaba di dies aña pasá. Anto awor aki tuvalo pa ku Kings of Krioyo mi di kuné, Papa, bo sa papa te pidi nan pa bai tona un tiki pa boso. Mi sa e stem a bira gai, bo sa el a bira gai awor aki, Sí, sí, e stem a kambia. E stem a kambia. E di ku mi papa, No, no, no papa, no papa. Pero My tio, e desishon di bin dia di Rincon awor aki vooral p'e mama a bin eigenlijk di nan, pasobra dikon nan tabata mas interesá pa bin dia di Rincon ku nos tur mes na moda di bisa. Bo mende? Dus mi homber mes, por ehempel, tabata esun ku a kuminsá papa fitren pan, papa kòrda nos tin wak pasashi pa bin dia di Rincon, etsetera, etsetera. Dus Anto awor ku nan t'ei, nan tur dos a bira un tiki mas grandi tambe. So esun chikito a mak mei tambe. Tabata tin dos aña segun mi dia ku nos Ki a bin. edat nan ta? 12 ku 15. 12 ku Esun 15. homber ta bai hasi 16 un beki, si. Sa, sa. Pero dia el a graba e piesa tabata seis aña tabata tin, eh. Si. Anto ta un un ambiente ku a sali mardugá. Mai chiu dia el a debutá ku e piesa den Rincon. Un ambiente ku a sali na na Pump Station pabou aki bin kaba di silensia den di bario. Ta djis pa pa a kuminsá un un of ander evento ku tabata tin rondom di e kos. Anto e ko tabata asina partikular pasobra ta mardugá grandi e gai chikita ta seis aña mi mester a tene lantá ah ku tur e konan anyway amo a yega dilanti seni bario ke piesa kantando ka bira e hit di e dia di Rincon ei te dia chawe nan ta toke No great. Mi kurpa ta kishiki mi sanger ta ore pero ta dies aña pasá kaba. Sí. Kon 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 bin kon bin e hubentut pasobra mi ta kere general si mi por kue di Kòrsou Manera bo ta bisa mi tampoco no tin masha conocemento con e ta den Aruba pa cu loke ta e cultura cu nan ta con nan ta bibe, pero si mi por cue e hubentud di Corsou, e hubentud di Boneiru ta con bin e e e gana, e hamber pa cu cultura. Paso mi ta corda di ami, bisa awo francamente, temporada cu mi ta chikitu. Mi tata tin asina tantu pendiente pa Seú. E kos, sè, sè, sè. Mi tata, ora e marchi Seú a pasa e temp ei, komparando ku awor aki, mi tata ni sali bai wak, mi tata biba na Stoppelweg, na werk na Wergelegen, Kaya Nikiboko number seis, e ta pasa ei fo. Sè, sè. Pero mi tata tin e gana di bai pafó bai wak nada. Juist. Pero awor aki, Mi mira kon e hubentut ta aktivo. Wak, Kiko bo te sa, ko? bo sa mane mi tin tin basta un par di piesa ku mi a skibi den e transkurso di Kanto Krioyonan ku konstantemente mi a keda menshoná San Juan i San Pedro den nan, den tur e komposishonnan, mayoria di nan. E aña aki mi no usa nan, pero toval den tur esnan promé kada bes mi ta keda tresé bèk dikon San Juan ku San Pedro tin momentum mane ami mes komo mucha Sinta na kas, por ehèmpel, bo sa ku tin San Juan ku San Pedro, pero kòrda bo mañan ku Dios ke bo tin bai skol. Sí. Foral San Sí. Pedro. Sí. Anto, ey, wak, kos ta kuminsá zona souiso bo ta tende wiri ku Juanita kuminsá djaleu bo ta tende nan ke men bo ta sinta na kas bo ta tende ku e ta Hey. zona somewhere den Rincon. Sí. Anto bo bo ta bira kurioso. Anto, San Pedro foral ta un di e E fiestanan ku m'a mira personal despues ku mi mes a krese verder so mi tambe tabata sali kas bai ku mi tata so mi tata ta gusta toka su triangel den San Pedro na ku kuné. Sí, sí. Anto mi ta bai kuné pasobra ya mi ta toka kuarto fe chikito anto mi ta kue un kuarto aporta mi a kue un wiri mes tambe bai kuné anto bo ta join e ambiente gewoon. Anto e kos ei a keda ke mi mes a bai Kòrsou bai biba mi ta kòrda un vaderdag mi a regalá mi ta lubida ku nunka mas mi a regalá mi tata un pikòp. Manda e pikòp a Boneiru ku konan aki anto m'a bin e San Pedro di despues ku m'a regal'é e pikòp anto mi ta tin mi aktu primanan aki entre otro Marianne Offerman aki ku su amigunan Zahid tambe mi aktu primunan aki ku ta ku ta mucha den pikòp ta koriendo San Pedro ku mi ku ami ta grandi kaba ku mi sano Nan ta muchanan ta den e kos ke nan San Juan San Pedro bo ta mira e muchanan bezig kaba. Entre otro papiando di esei un dje konan ku semper mi a traha na Kas Kultura na Kòrsou. Anto semper mi a bisa mi ta bisa e e musikonan ku ta di e gruponan kultural hopi bia mi ta bisa nan mi ta haña partikular dikon semper ku bosan ke organisá algu Si bosan mester tin zonido, speaker Sí, grandi, mester set up entero un ko pa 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 boom, muziek. ku kiko pa e ko bira un kos. Sí. Mientras tanto ku Na aki den Bonaire no. Rincon ruman wak, No. bo ta yega na un snack por ehempel Sí. ku bo den dia na ki bo mes por a mir'é por ehempel, prome ku mi mes a yega mi a mira yen video kaba. Ku ta gewoon ta yega tur hende ta kuminsá kanta tur Tres ora largu, bim! Sí, tur hende join, esun ta bin ku su kuarta djai, esun tambe tende manera di mi ta chikitu ma tende un kos ta sona mi tambe join, tur hende ta join e kos a bira un kos. Sigur. Sterker nog, mi brother Tico Libego tin selebrá su aña ku fiesta Sí, sa ku sí, e sí. un beki. Sí. Tur dje gainan ku a bin mi ta kòrda e kos ei a trigger e te dia djawe ku e tin un pareha ku tabata bin dia di Rincon ku Rincon Boys por ehèmpel. Dikon? Pasobra el a bin pa un fiesta di chun un anochi promé anto e siguiente dia el a keda un dia èkstra anto nos tabata na kos bon ei mi ta kòrda. Anyway nos den ambiente tokando yende a bola ku kon aki el a keda para mira e kos mi di e guy bin dal un kos hombo. El a keda studia studia kon mester a tiri nan kita kanta e homonan tradishonal dje konnan den seku ei. El a drenta kanta fe de dia di home koke te kos bo sa. Pero atrobe bayendo bek e hubentut ta bib'é anto sin tin mester di e Muchu kos. e kos ei. Anto esei mi ta sinti falta Muchu dje. luho. Nos mester luho. Si. Habia un diskushon na Kòrsou di dia mi tabata traha na Kas di Kultura ku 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 e asuntu di ku ku ke hiba e kosnan bèk eigenlik na na hòfi ku seinan ku no ta hòfi ta e kos ta tur hende ta kanta e kayanan ke ta na bar ku snèk ku kiko kiko anto tur bia mi ta kue e voorbeeld mi ta bisa nan tin un propaganda ku semper mi tabata haña asina leuk pero e no ta bon het mag niet. Ku nan ta bisa bo, awe, na modo di bisa, mi ta djis menshoná un nòmber di un grupo, awe GC ta bai paralisá kaya di Rincon na snack di Kadeu, por ehèmpel. Pero bo no tin mag ki paralisá niun kaya, pasobra bo ta kontra di regla, na Rincon awor ki por. Pero laga nos bisa na un, laga nos menshoná un snack di kaya na Kòrsou, Milucha. Milucha, si. Awe djisi ta na mi lucha de paralisa kaya na Kòrsou. E propaganda ta kore asina ta bisa bo de paralisa e kaya. Bo no por stanka e kaya pasobra bo ta kontra regla di trafiko. Korekto. Bo mane? Dus, anto mi tabata splika nan ku hey, ta p'esei nos ke trese bèk ku hey, ban hiba e kos. Kaminda ku si nos por hasié trankilo sin tin problema ku nos a stanka trafiko ku tur e tipiko esei. Paso nos un bay nos un bay arma set up di Set zonido up, ku nos tur tin ku esei gosa berdad e ta kambia tur e security. ko. Si nos hasié Yegos. krioyo e ta otro sin sin nada di tur e luhonan ei. Juist. Sa. Un voorbeeld, por ta nos a kombersá no aki dos tres hende yega un kuarto un wiri un un hèmber lo mai barí mes den koke ko a bira un ko El a nan ta sera. nan ta mirando nos live Sa. nan ta kore yega e ko ta bira un kos. Sa. Anto esei nos no tin na Kòrsou. Sa. Esei Sa. mi ta haña jammer ku Exactamente. anto ku kaminda kaminda nos tin hopi ritmo ku nos por hasié kuné. Bo tin e seú, bo tin e tambú, Aha. ah bo tin e tumba tambe ku bo por hasié kuné. Sigur. Bo mene? Pero nos kada bes ku ku hasi e típiko kosnan ku nos tin ku bai harma mus Ku zonido. grandi, ku grandi nos Sí, komensa sona bum bum ku Sí, kona anto sí. e ta bira otro kos ku bo tin ku pidi pèrmit anto ya ya e ta bira un kos ku E ta sí. tin gastu. Exactamente. Oh, meneer. No, pero um, great semper di conversa cu bo, mi brother Tico. Sí, sí, sí. Um, mi ta reconoce tambe na momento cu bo tabata cantando e, den e, e fiesta di Kings of Criollo, Ah, ah, cu bo ta un hende cu ainda, y mi ta kere pa proximo temponan, bo tin bo fanaticonan. No pa loke ba, ba, ba crea cu era, Of e hende tico, pero den crioyo nan nan ta pidi bo ke tu bai. Sí, sí, Nan sí, ke sí, tende bo sí, stem sí, ke tu sí, bai sí. den crioyo, Bo sa. nan ta reconoce bo ke tu bai. Sí, wa atrobe esei tambe ta un di e kosnan ku dado momento nos a bin inovashon den e e e tokamen òf e festival mes tambe. Ora bon, ta un festival ku a kuminsá Eigenlijk su principio tabata cu bo tin cu usa un un ritmo y melodianan existente y pone letranan nobo riba dje. Esey tabata su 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 originalidad di el a cuminsa nobo nobo. Ok. Dus cu e intencion y e pensamento cu nan ta tin pa eigenlijk mantene e tradicion. Anto nos, ami entre otro y y otro compositornan, ami sigur a cuminsa cu ey no, hoeft niet, mi por Crea un melodia nobo tambe den e ritmo existente si. Sí. Como de Chandel, Beaumont, Sí, a bini sí. hopi mas, hopi otronan cu a keda Semio compone. tambe. Semio e ultimo añanan. Sí. Semio, ke meni, Moca, tambe Correcto. cu su ideanan Ja. great, ke meni, nos a bin cu e innovacionnan ey, anto ki ta pasa cu ta pesey tambe mi a bisa bo eigenlijk en principio, pero nos lo ta mester bin bek Sí, den un sí. otro entrevista despues. Sí, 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 sí. Cu Entre otro e e e festival cu a cabi tuma lugar, cu por e ta tin su discusionnan pero nos no bay riba eseynan, pero ami semper mi a bisa Dorena no worry cu festival, gana perde no ta importante den dia di Rincon. Dia di Rincon importante ta cu ora bo bay festival ey ta bo momentum cu bo ta presenta bo pieza paso abo tin espacio despues di e festival, ora bo festival ta fe comienzo di april, bo tin entero luna Bo tin diferente actividad cu e gruponan, mayoria nan ta toca regular. Nan ta presenta y nan ta bende nan pieza y bo ta mira cu hopi bia tin piezanan cu ta pega den caya. Sí. Bo mene? Ami, mi por menciona bo piezanan cu por ehempel cu cu mas skibi cu a bira popular den caya cu no ta ni ni finalista por ehempel. Pero Ta ta tin ta cosnan. tin un cu mi ta cora recien cu no a ni clasifica, Bochi cu su awa, Por cero. ehempel. Sí, pasobra Cu a atrobe. canta e prome anochi, Juist. no a clasifica, pero a sali Sí, djaya sí, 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 pananan. sí. E ta bira Bira un go. masha gusta. E ta bira un go. Pa Sí. bira popular ta un cos cu semper por. Sí. Pero e e e e e laga nos yama e secreto, la mi yama un secreto di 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 e festival y Dia di Rincon op zich, ta cu bo pieza, cu loke bo ta canta, cu bo ta trece dilanti mester touch e rinconero. Hende. Cuminsa na e Ja. rinconero, eh. Sí. Lego mai ken cu ta, Sí. cu cu gusta of lage gusta, e rinconero bo tin cu touch. Bo mishi kuné, Bo mishi kuné bo bo ta ta kla. exitoso. Kla bo ta. Bo wene, pa tin pieza nan ku ta simpel, ku bo mester mester di masha vu vu va. Por ehempel, manera awor yama mira kaba, por ehempel, e pieza di di Rashid, por ehempel, ta hañando su Palo dushi. su ta hañando su pasobra e pieza ta un pieza simpel, anto e ta yega lié. Bo wene, típico kosnan asina mi mi ami ta kere den dje. Sí. Dus, purba di ta Pa pa bo touch e rinconero. E koe te prome koe, esei ta e secreto principal. Pa mi ta mi ta mi ta papia pasobra mi ta kere den den duna informacion pa nos yuda. Asina asina e ta, asina e ta general. Ora ku bo mishi ku esun ku ta bini pa bin skucha, bo ta riba e kaminda di éksito. Exacto. E ta e ta Exacto. op komposishon si nos por papia di festival di tumba tambe. Sí. Ku bo kanta un tumba ku a mishi ku e karnavalista, Juist, bo tin bo tin e juist, kaminda di ex- éksito. E ta sintié exactamente. kómodo ku e por bai balié, e por bai kant'é, Exactamente. e ta gos'é, E ke por men laga ta e esei. gana mes. E ku ei tin ku sosodé. Ey, esei einan nos. nos ta. Sea, So laga e atrobe partisipá den bo kantika. Sí, wak tin hopi piesa wak. Mi ta menshona bo un piesa, por ehèmpel, un Edson ku ta último añanan lo kuminsá gana, por ehèmpel. Pero un lenso ta un piesa ku no a gana. Oh, bo. Pero wak lenso dal den Kings of Krioyo, No, re. ruman. Ku bo lenso den bo Oh, man. ruman, Ayo, tu rende, wak, ayo, wak, bro. wak, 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 ne? Un Típico kos asina. serio, ta un Como kos manera, serio. dus, e, sea, mi ta bisa tur hende, wak, e pleitadera ku tabata tin, hoeft niet. Anto, na mi parecer hasta nos nos mester stop di cuenta di gana cu perde mes tambe den tipiconan aki. Asi con aki un festival gewoon, pa Habri. tur hende goza, bin Habri. baila, bin goza, bin disfruta, dicidi abo cua bo ke baila, cua bo ke goza, cua bo ta Sí. gusta. Tur hende ta bin hasi nan best, anto kita yo rei ta kende esun cu ta bay ke premio maximo, Sí, no sí, tin premio, sí, bosan tur ta sí, bin trece piesanan sí, nobo, echt, echt. mantene sin cu tin Gewoon. premiacion pa crea. Exactamente. E, e, e rabiamento, e chispa di Exactamente. rabiamento. Koe mi ta kere. Ja. Ami ta awa, mi tin basta aña kaba ta menshoné, mas ku ta kere kuater sinku aña kaba ta menshoné tantu na tumba na Kòrsou. Seú no no dje tantu eso último tempu mi a kuminsá mas ta un tiki mas bo sa, vòl seú un tiki mas òf kantadó mayó mi bisa Sí. mas dje serka. Pero ora e tipo di diskushonnan ke presentá mi ta mi ta haña mas gana di papi'é. Sí. Paso mi sigur mi nos rasa tin un problema ku gana ku pèrdè. Ja. Anto anto e no mester dei nan. Sí. En todo caso, dus bijvoorbeeld Sí, den caso sí. ki nan dia di Rincon ta duna e sensashon bo ta mira e awor-aki, bo tin piesanan ku ta keda zona, ke meni lot staan ku bo a gana òf pèrdè, tur hende bo ta tende tur piesa ta Sigur, zona. Awe sigur. tur banda dei pasa, tur grupo dei pasa ku nan piesanan ta tokando pasobra tur hende tin espasio fo'i Bisa un tres siman pasá ku ta tin e festival bin kontra awor aki bo ta tin espasio pa bo presentá diferente kaminda. Anto bo piesa lo zona. Anto kos nobo. Anto kos nobo. Nobo. Sí, pasobra. Ku ta bira asina popular den e dia mes tambe. Juist. Den Kings of Krioyo mi a topa un hende ku ta bisa mi omo Benoni, ey bo sa ki ta great e koki so a hit tras di hit ta keda zona. Anto hopi dje hitnan ta hitnan ku no a gana festival Canto Entre Krioyo, otro. eh. Sa, sa, Mind sa, you. sa. Ku a bira hopi grandi, sigur, sigur. Sí, no, sí, no. Pero great. Mañan ku Dios kier den kaya atrobe souiso? Sí, souiso. Ma mi ta pasa un, mi ta pasa un rato mañan ku un grupo den, ke mi kos? Antaño. Mi Ah, ok. Bailando, bailando, Ok. sí, bailando. Baila, no tocando, Sí, sí. ni nada. Awendia mi a para bira ku mi ta kanta mas, mi, mi ke enjoy. E ke Ma enjoy. Mi a yega un edat ku mi ta, mi ke baila, gosa. Ta grandi bo bira, ta un edat ba yega. No, ta un edat ku bo tin un enjoy. Bo tin un enjoy. Muchanan ta kresiendo, bo, bo ke ta huntu ku bo muchanan, Sí. bo sa, nos tur ta bai komo famia tambe. Nos ta bai bisi na, nos ta yena di pariba. Aha. Nos ta bisa na bisi na piskadó ku kòrtadó i sende bibunan ku kiseinan. Aha, ok. Bo, bo sa tòg ku tin pariba tin un Sí. tema, pabou tin un tema, noord E ku zuid tin un famianan. tema, sí. E famianan ta Entre bai otro, entre ta otro. join otro ei. Sí. Ok. Dus esei nos a mi ta ma ma disdi bula den Esei ta ruman. tres or dja tardi. Sí, e ta E trepa, parada di trepa. antaño, Nos a tres bula or den dja dje, tardi. mi ta bai wapa un rato, so esei ta mi tin hopi tempu sin hasi, bo sa. Ok. Mi tin ocho aña ku mi no ta kantando den e marchanan ku tin. Aha. Pero mi tin ocho aña tambe parando ègt na kanto pa mi mira, Kon basila, e ta. gosa, disfruta. Sa, Bo sa, ne? sa. Anto e Pero aña aki bo mañan, ta bai. mañan mi ta bula den esei sigur pa sostené mi ba mi área di pariba. Ku tur esnan ku ta bai tei, dus nos ta bai ta den un ambiente gezellig. Nice. Anto despues mas lat souiso mi ta kere Den tur hende lo union. bula den. Den e union. Nos tur lo ta den. eh, Sigur, eh, no. eh, eh, eh. Great. Danki, danki semper pa ta disponibel pa nos por kombersá. Nos tei, nos tei, nos tei. Semper pa duna tambe e sintimentu di un rinconero, kon pa nos keda rekonosé selebrashon i pa mantené esaki manera ku bo ta bisa orgánikamente, krioyo, outéntiko, Outéntiko, pa asina e por foral, foral, por foral. bai pa No hopi era así, tempu pero mas. outéntiko Rincon. Sí, outéntiko Rincon. Asina nos a kombersá ku mi brother. Pero mi ta bin bek saka bo pa nos bai Tico, tiki mas sigur, deep, sigur. loke nos a papia, eh, Mañan ku Dios ke nos principalmente. te ei, ke men nos Sí. ta dunando e Nos ta wak, transmishon nos ta wak un kompleto. chance pa nos kombersá. So tin konan sí ku, ku, ku Nos en tin ku todo pinpoint. kaso komo músiko mester, mester hala atenshon i, i pone man fuerte pa e futuro tambe sí di e, e, e Pen doble festival. bog. Sí. Pa nos Ok. no perde e konan principal ku de parti musical, detayenan musical. So esei Ok. mi ta riparando ku ta bai un tiki atras, pero nos ta bin komensá riba nan despues. Exactamente. Komensá. No Enjoy, problem. we. Bo tambe, brother. Mañana Dios ke nos Mañana ku Dios Bo ke. tambe lora dal rond si wa No, ku bon. mi na live. On, on, on. Tremendo. Asina nos a kombersá ku mi Yes, brother brother. Tico Valentin serka nos aki na un rinconero sigur na su manera kon e ta kontribuí. Danki na Kareas tambe ku t'ei serka nos a kontribuí na su manera pa ku selebrashon di Dia di Rincon. Nos ta kinan ke Dubai shonan bibi directo gradiciendo tur esnan cu ta siguiendo e transmision, tur esnan cu ta on sende cu nan Breezy FM 96.1 Extra, plataforma di Extra cu tambe ta di link hunto cu nos y tambe nos hendenan di Souiso Energia TV cu ta duna bo e cobertura total aki pa asina yore bo por haya de. todo un poco. Tur un tiki bo ta haña aki den loke ta e transmision bibi directo akinan for di De Rincon. Bo tambe ta welcome tin hende puntra na unda e dome ta. Djis den serkania di loke ta pòmp di gasolin. Bo ta mira e asina grandi, anto riba Facebook i ora bo por hasi bo reservashon, bo por book i paga tambe pa bo por tei aki na e dome i disfrutá di loke nan ku ta un tremendo view, un área ku bo por relax, tin e bañonan tambe disponibel privá ku na momento ku ora e dia ta larga asina ku bo tin ku hasi uso di baño tambe, tin algun gadgets tambe ku ta bai tin Pa esnan ku ta bini pa sinta huntu ku nos akinan join e transmishon ku tur eseinan, bosnan por hasi esaki via di e Facebook. Anto pa asina yora bo por ta huntu ku nos den loke ta e transmishon di awe. Mañan ku Dios ke tambe nos ta bai tei souiso pa henter e ambiente aki. Nos tin tambe nos kolega Naity un bes aki ta join e transmishon. Anto pa huntu yora ku nos koleganan tambe di Energia TV ku nos ta konektá ku nan tambe Pa asina yori nos por duna bo e transmishon kompletu. Un awor aki nos ta den 27 minüt pa sinku, ta nifiká yori ku nos ta drentando den e momentu di preparashon na salida ayanan. Anto pa despues yori seis or e parada ranka sali i kuminsá move aki den Rincon. Bo ta biniendo? Kòrda kore poko a poko trankil. Si bo tira un bista riba loke ta e moveshon den kaya, bo a tira un bista ei, ya bo ta mira ke kaya ta transformando, hendenan ta yegando, pa señorenan por disfruta di loke ta e ambiente di parada di folklor. Curoil ta biba ku Dia di Rincon, un momento sagrado pa reflehá riba nos raisnan i selebrá ku orguyo ken nos ta. Felis Dia di Rincon! Disfrutá e ambiente, e kultura, e alegria ku ta hasi Rincon asina spesial. Felis Dia di Rincon huntu ku Fun Miles! Enia ta deseá tur Boneriano un felis Dia di Rincon. Nos ta honra e spiritu fuerte di tradishon i union di nos pueblo. I grew up on these waters, fishing with my father from the shore. Now I'm running my own boat out here. Every day reminds me where I come from, keeps me connected to this island. Out here, it's more than fishing. It's peace, it's focus, it's freedom. And there's no better feeling than catching your own fish and sharing it with others. This is my Bonaire, where I do what I love and truly feel at home. E fonda worta digital. E fonda worta digital. Fun worta digital. Fun worta digital. Download the app. Ku ne bo ta scan. Our story is a love story of an island, a cactus, and a community. In the heart of Rincon, Bonaire's oldest town, that story became reality. The Kadushi Distillery. Here, tradition meets a dash of rebellion. From the iconic Cadushi of Bonaire liqueur to our award winning Rum Rincon, every spirit is crafted with passion and island charm. Visit our historic distillery, stroll through the lush gardens, and taste the soul of Bonaire. The Kadushi Distillery. Discover, taste, and share the spirit of Bonaire. Nos ta dinámiko, esei ta e manera kon nos ta hasié. Semper nos a sòru pa inovashon i awor nos ta bai transformá bo eksperensha i relashon ku notisia digital. Nos ta pone ku nos tim ta traha mihó ku otro, pasobra huntu nos ta mas efektivo. E informashon ta aki i awor nos ta hasi pa e ta mas serka di bo. Kon nos ta hasié? Nos ta move den tim. Nos ta keda fleksibel, dediká na abo. Ya bo konosé nos manera di traha notisia. Esaki ta djis un paso mas pa tene bo mas informá. Esaki ta un manera mas di trese bo e informashon, paso ta aki tin e bon energia. Bishita energiabonaire punto com. Dia di Ricon ta aki! Bin disfruta y relaha aki na Isidel Beach Park. E lugar perfecto pa pasa bo dia. Bin saborea di nos dushi cumindanan crioyo y tambe nos bibidanan refrescante aki na Seaside Crioyo Fusion. Sambuya, landa y disfruta di e solo aki na Isidel Beach Park. Trece bo grupo, cende e barbecue y relaha hunto. Nos ta desea bosnan un feliz Dia di Rincon! Loke bo tabata mira, awor bo ta bai skuch'é. Loke bo tabata skucha, awor riba bo pantaya. Breezy FM y Energia awor den un aliansa nunca visto pa bo bay sinti a vibra e brisa positivo y bon energia awor hunto cu bo. Prepara pa mas contenido, mas cercania. Y e brisa di energia cu abo y Boneiru merece. Energia TV y Breezy FM awor hunto conectando cu bo. I care for this island the way it cares for me. That's why I give back so it can continue to thrive for our future generations. Every tree I plant is a promise to protect what we love, a reminder of where I come from. My roots are here. It is important to stay grounded in what truly matters. This way, I stay deeply connected to who we are, to who I am. This is my Bonaire. On this land, I find peace, purpose, and a true sense of belonging. Esaki ta mi tera, kaminda mi lombrishi ta derá. Isidel Beach Park, un parke moderno di rekreashon na Boneiru. Bin relahá na laman, dibertí di e área i disfrutá di e dushi kumindanan na Isidel Beach Park. Felis dia di Rincon! E-Zone ta kere den importancia di preserva nos cultura, nos historia y nos identidad. Feliz Dia di Rincon! Come and taste the spirit of Bonaire at the Kadushi Distillery in the heart of Rincon. Open every day from 10 till 5. presente pa bai duna bo otro interesante transmishon durante di e selebrashon di Dia di Rincon i huntu ku nos Telbo, bo kompania di komunikashon ku ta laga bo keda konektá rònt Boneiru. Restorant Posada Paramira ku kumindanan outéntikamente krioyo i ta ofresé bo platonan super delisioso. Nos hendenan di Star Motors ta garantisa bo i keda bisa bo ku e mihó outonan i e mihó markanan ta nan tine. Star Motors, bo agensia di outo ku ta para pa kalidat. Durante di dianan di Rincon nos ta invita bo pa señor bo kome na Chep Sigui i tambe ku su skina krioyo ku ta keda nèt den bòk despues di pa bo yega den direkshon di Busto di Brucho Yanga. Pidi bo kuminda, kome algu bon, kome algu dushi. Fun Miles tambe ta presente pa senior i duna bo e kobertura kompleto di loke ta e transmishon di bo Breezy FM den Rincon i ta invita bo pa Dia di Rincon pasa na e stand di Kooiman i Enia mustra bo app i bo por risibi tambe un wairu di Fun Miles. Tambe ta biba ku Rincon. Exactamente nos ta bek akinan for di De Rincon caminda cu nos ta pendiente pa un dis aki nos ta bay tin e parada di folklore cu ta bay ta ranca sali 6 ora. Un dis aki mi ta papiando akinan yori nos ta casi yegando 5 ora ta aki un ora mas a 10 minuto yori nos ta bay tin e parada cu ta ranca sali y pe yega aki banda nan mi ta makina mi ta mas despues di 6 ora pa mitad di 7 nei. Ah, mi ta kere mas o menos mitad di Shete. Huntu ku mi souiso bo tin mi koleganan di Breezy FM ku ta huntu ku nos. Mas aki ratu tambe bo ta bai tin koleganan di Energia TV tambe. Bo mira Darwin kaba ta moviendo ei pa un disa ki nos por a konektá tambe huntu ku koleganan di Energia. Pero nos brother kinan DJ Nighty ta huntu ku nos akinan on sende. Sigur. Kiti mi brother, bon tardi. Sigur sigur un y tur bon tardi pa tur nos radio oyentenan di Breezy, pa tur nos hendenan di Energia TV. Sigur ta un placer y honor pa ta hunto cu bosnan awe pa trece e cobertura total, e ambiente total, e cosnan cu hende ta paga hopi placa pa bin. Nos tin e honor y placer pa presente pa bo. Ora cu mi ta drentando Rincon, mi ta pasa, bo ta pasa bandje veld. Mi no sa cu e veld. Veld pariba. Awe, e Einan tin tur e trailernan. Sí, awel, ya e trailernan ta armando caba, cos ta sintando caba, Ja, ki, bon, kiko, ki, bon. kiko. Cosnan ta murdando di, mustrando di ta candela. Sí. Sí, mi, sí, e tin, tin cierto trailernan cuminsa cu nan sonido ta wega Sí. limpi mes. Mane bia pasa, mi ta pasa net rondó di Don Andres ni banda kiko, un cinco or seis or ni. Ruman, bo, mi ta ongeveer un kiko, 300 pa 400 meter leu ni sigur. Ke men, Pero dal. Banda di Coralium, no? Aha, aha. Ke men ta un bon pida leu. Mi Sí, mira sí. aki, de koi ta bezig dal masha Rementa. limpi mes. Eh, gallo, saludo. Sigur, sigur, ke men esei ta lokual ke ambiente ku ta bai trese, e kalidat di sonido, e ambiente. Mi rumannan tin falta un ora i piko prome Un ora ke i dies. prome ke parada kuminsá. Awor i mas mas drenta djaya banda mi parker aki tras nan. Lata, lata Sa, di sa, hende sa. kaba. Awor aki esnan ku ta mete kere ta bai ta saliendo playa pa bini. Tráfiko ta bai ta riba e kaminda ku ta konektá Rincon Playa ei ta bai tin tráfiko. Ta bai Sí. tin outonan ku ta moviendo tantu pa bai playa i tambe biniendo Biniendo, Rincon. Pasobra biniendo bo tin Rincon. hende ku kon ku bai bin un por keda, pasobra tin un bai tra. Tin hende tin ku traha normal, pero pa tene kuenta shownan, pa tene kuenta ku Sí, tin sí. outonan ta bai ta sirkulando. Bo sa un aña tabata tin celebracion di Dia di Rincon. Anto si mi no ta era tabata Covid, tabata un cos. Covid si mi no ta era. Pa hendenan no a bin Rincon, nan a cera Rincon. Cera, cera porta di Rincon gewoon. Si. Nan a cera porta di Rincon ta hendenan cu ta registra nan adres di den Rincon por a drenta Rincon. Esu. Pasobra no tabata tin mag di aglomeracion di hende Si, pa correcto. motibo di Covid. Anto e koe a bira ku nan a pone un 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 barikada ku polis ke seinan, anto ku hendenan ku por a demostrá solamente ku nan ta registrá i tin un adrès den Rincon por a drenta. Ke men bo ta hendenan para ei for aglomerashon na kurá. Sí, nan a manda, wak, e kos a bira ku no, e pániko no, pa e kos no a bai bai chòria. Anto mester a krea algu anto pa evitá ke hendenan ta ba bin Rincon pasobra ta tin selebrashon di Dia di Rincon pa motibu di Covid. Anto ora pa tòg hendenan no a bin Rincon pa stroba e multitut di no drenta Rincon, a bai krea algu. pa e hendenan ku no ta registrá òf no tin un adrès den Rincon riba nan ID keseinan a pone ora ku nan mester a pone algu pa esnan ku ta biba so den Rincon por a drenta. Pero asina tòg bo ta tin un par di hende ku a filtra e dia ei pa por a drenta tòg Rincon pero tabata djis pa e tempu ei, e dia ei di selebrashon pa motibu di covid a pone ora ku mester a mester a wanta loke ta e e e hendenan pa drenta den Rincon. Pero awor aki ya nos un par di aña despues, anto e añanan ta pone ora ku awor aki tur hende ta welcome. Sí, sowieso. Everybody. Ey, anto bo sa kiko mi a gosa? Tur aña e entrada, kaminda, e kaminda ku bo ta drenta Rincon prome ku kunuku, e kunukunan einan, e E style e stage ku nan a traha. Un kos si mi tin ku bisa, shownan, paso ami nunka no ta papia malo ni nada. Please hasi e letternan di bon bini mas duidelijk. E, mas grandi. Awor ku e ta mustra mane, mane. Bo tin ku kapt'é. Mane e solo a pasa tiki largo riba dje. Si, si. Mi ta kere wak, bo ta hasi un setup anto semper bai e kalidat por ta. Por ta por ta laga di deseá Sè, cierto pero e ta momentonan, zuiver pa sè. mira si, zuiver pa mira Sè, si. no, nice. Esei tambe ta algu nobo ku a bini. E no tabata te No? di semper, no. E Pero no e ta- e tabata ta- te di e ta semper. par- E tin un par di aña, despues di Covid nei, e koe a presentá. Despues di Covid a bini e E e e ilustrashon na welcome bon Sí, bini ora bo ta aha. drenta den e rincon. E ta, e ta parti Promé di ke no merkadeo, tabata no? den. Sí, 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 e sí, un sí. bon parti di merkadeo. Manera ku bo yega, bo ta drenta manera, manera sta Detalles li, nan. sta li Coachella na Merka nan, ora bo yega Korekto. manera sta li. Curaçao North Sea Jazz. Sí, di leu bo ta bisa, no, awo tin ko. Exactamente, exactamente. Awo Kon tin. abo mes ta mira awe e kambio ku a bini den loke ta e dia, kaminda ku eigenlijk e parada di awe lo mester ta Tradicionalmente dat ta tine Ta hopi suppose tempo de pa mañan, mañan, sí, correcto. pero nan a cambié pa awe con como ta mira esey? Mi no ta gaña bo. Como locutor y presentador, tremendo. Pasobra bo ta menos largo bezig. Como como Pe- comerciante cu ta Com- bende Sí, algo can di tambe, caminda. Perfecto. Ja. Pasobra bo tin mas oportunidad. Pero, segun cu mi a conversa cu diferente hendenan, no entre otro hende di, di playa, pero hende di Rincon, E ta fifty fifty. So tin hende ta bisa, tin hende ta bisa e ta hopi bon pasobra e parada ta haña su chance di shine mas, pero al cambio hende ta bisa, ey pero bo ta cambiando un koku eigenlijk ta tradicional. Den mi mes mi no ta hañ'e malo, cambionan no ta tur ora ta ta algo malo, pero cambio ta cos cu bo tin cu custumbra cu E nel. ta trece resistencia den prome Sí, instante. claro, Tin claro. hende ta gust'é, tin hende no ta gust'é, tin hende ta haña bon, tin hende no ta haña bon. Pero ta singun ku bo purb'é, anteora i nos ta bai wak ta kon e ta resultá. Mi tin Darwin tambe huntu ku nos akinan, mi amigu Darwin ku ta den bullpen el a gabe hasi su ahustenan pa e tambe por sign in huntu ku nos akinan den e transmishon di awe kaminda ku e ta bai tei pa kubri riba Riba kaya einan, riba ruta einan pa wak e ambiente. Ki tin mi brother? Welcome cerca nos. Tin un stoel mas ei banda ei? Tin un No, no, no. No. Tabata tin, tabata tin, tabata tin. Un feliz, feliz atardi radio oyentenan, televidentenan tambe. Danki pa join awe tardi hunto cu nos. Ramsey, danki pa e oportunidad. Caballero, con ta e nomber atrobe? DJ Nighty. DJ Nighty. Sí, e gordito di ambiente, bo sa E ta. gordito di ambiente. Exactamente, exactamente. Con, con, con bo ta mira pa awe, e ambiente di awe? Awe lo ta ta un ambiente dushi, algo nobo, ene nan no acostuma cune. Mi ke pene na wami, bo sa. Nan bin, bin, subi para Sí. kiriba nan. Subi para kiriba nan. Voy pasa ya. Nan ta topa bo den camara mesora. Claro, no, nan mester mira bo. Nos Bo ta por subi sinta para djaki bani asina nos, aki, no? ey, mei mei nos aki nan, Mi ta nan ta den mira shot. bo. Sí, claro. Cameraman ta fix, eh? Awo, awo bo ta bay wak bo mes aki. Wak aki nan bo ta drenta den shot mesora, pero Ok. dal bay di bo sintimento pa ku, pa ku awe. No, pa loke ta trata e dia di awe den kaya, ora nos analisa diferente reaccion nos ta hañando si, ku ta puntra kiko ta bay pasa awe, ta kiko ta tuma luga, ta kua parada, esun ku tur hende ta bula den of ta esun di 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 antaño, ta kia kos ta, Sí, splika mi. exactamente. Esei ta un fa un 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 parti ku hendenan no ta komprondé por ta nèt nèt ainda. Ainda. Esaki ta e parada di folklor, esaki ta e Korekto. parada di grupo ku ta bisti nan paña bunita, ku a Sí. bira asina grandi, Juist. ku ta pone ku mester hasi e kambio pa bin kuné riba un dia spesial. Pa awe. Pa awe, korekto. Ke men awe manera m'a mira yu lista ku mi tin, nos tin seis grupo ta partisipá awe. E kantidat di gruponan aki ta gruponan ku semper ta partisipá, seis grupo, bo tin mbo, SLP tambe ta forma parti awe di e gruponan, TCB and Friends, Duna Pura Sepa de Pura Sepa yama, Amor pa nos kosecha i Famia di Foyan. Exactamente. Esei ta e seisnan ku ta bai ta den E parada di awe, anto e parada ayer esun di mucha dal dos ròntje. Korekto. Mi no sa kuantu ròntje esun di awe ta bai sirkulá. Esun di awe, segun informashon ku mi tin, ta bai tres ròntje. Tres, ok. No, interesante Tres yori. ròntje, si. Interesante, nan por disfrutá den e promé ratu kalentá, di dos ratu ya nan ta kai den e ambiente, pa di tres ròntje Nan ta full sendé Full sendé. pa pa Sí. kaba di disfrutá di e simadan. Anto mañan ku Dios ke, m'a komprondé ta esun kaminda tur hende por bula den. Esei ta esun di klausurá Sí, henter e e clausura, selebrashon. henter e selebrashon. Pasobra yora bo tin tres or dja tardi esun di antaño. Korekto. Esun tradishonal di antaño kaminda Sí. ku e partinan di bario ta bini Mi huntu. no sa ku e parti musikal tambe lo ta bay ta di antaño. Ta antaño, korekto. Sí? Sí. No tin trailer, no tin, No, e no? trailernan ta bini te. Den seco e ora i nan ta Te, dal. no, nan ta bini te atardi, te anochi, ora di clausura. E ora i sí tin E ora i trailer. tin, sí, den e parti di Union, e Ok. parada di Union. Parada di Union, ate. Esei ta bira esun cu tur hende por bay balia hunto, clausurando pa diesdos or caba henter e celebracion di Dia di Rincon. Fantastico, fantastico. Pues, asina aki nos ta gozando y disfrutando, televidente, oyente, no ta on hunto cu nos, bo tambe por sigui e tremendo transmision aki. Nos riba e plataforma nos a comprende tambe di extra. Correcto. Tambe ta sòru pa e parti aki yega na nos comunidad Curasoleño tambe. Rond parti mundo, unda cu bo ta scuchando, unda cu bo ta mirando bo mesa ta esaki de combinacion completo cu ta bay laga bo sinti e dushi ambiente, e vibracion positivo, e brisa, e breezy di e bon energia. Anto cu no, e ta asina aki, e brisa ei. E brisi extra di energia. E brisi extra di energia. Doshi asina. A nos por bolbe tambe. E energia extra di brisi. Pa bo sinti e sabor di ambiente. Exactamente. Doshi oh. Schuin dilanti nos akinan bo ta mira tambe tin algo super great, algun itemsnan ku ta indica di orguyoso. Yes. Par e items ku bo mira super great Un di nan tambe. mes ta riba mi kabes aki, esaki Aha. tambe ta di orguyoso. Ah, Anto ok. esaki tabata di aña pasá. Ok. Kada aña nan ta update un Oh, item. ok, Sí, ok, sí, ok. Ke sí. men nan tin henter un set nobo e aña aki Korekto. ku itemsnan, merchandise-nan super great ku bo por haña. Shownan, Pa na bo update awor aki con abo ta yega mirando e ambiente cu tiki tiki e ta bay ta crece bira grandi aki si. Tiki tiki si. Ora Sí. sol lo baha mas hende ta sali caya. Aha. Awor mi tabata bini riba caminda Rincon tambe bastante auto hopi vehiculo ta moviendo ke men shownan si bo ta na caminda sali Sí. trempan pa bo no hansha riba ruta. Esey. Parkeer na drechi. Parkeer na drechi corda riba bo prohimo. Sí. No yega blok tampoco baño huki inke perde anto de otro bo prohimo no por sali despues. Juist. Sí, Koe ta bai un hoki in ke perdé. In ke perdé. Do kon ku para keda. Kon ku para Sí, no, keda. do si e otro prohimo i tin purá pa bai un posa ke, Un pasobra tin posa ku wara riba bo. Eso bon. Bai un hoki in ke perdé. In ke Pero perdé. ku ariba bo próximo paso E tin ku sa ke. Ai ai ai. No, pero responsabel parker humano, no parker di um, portanan di di kura di niun hende tampoko. No, no, Paso respetá. nan tambe tin ku yega nan kas trankil. Sí. Ah, sin ningun problema paso. Con cu bay binti un bida ta sigui mei mei di loke t'e ambiente cu tin tambe. Sí no, tin un bida ta sigui, pues tin e partinan di emergencia tambe respeta esakinan, cualke prohibon cos por sosode riba ruta, bo mester abri espacio pa autoridadnan por move, ke men ta pesey tin e pionnan bo ta aki, e baricadanan tambe shon a laga nos mantene respet pa e partinan aki. Sigur, Anto no sigur, parker. anto si bo ta biniendo, por favor, niun hende no ta kore bo atras, ambiente no a kuminsá ainda. Trankil. Awor mi ta biniendo, ta pasa dos a pasa no, manera F-16 merikano. Oh. Aki dilanti. Bola, sí, bai biniendo den kore pa e kaminda. Ah, Oh, fafela, man, yo. trankilo, no tin Sí, purá. sí, sí. Skucha brisi, wak energia, no, no wak energia, pasobra bo ta kore tres stuur. Skucha brisi, ora Sí. bo yega kinan bo ta wak energia, anto Bai trankilo. Bon tin purá. Bon ta Bon perde tin purá. Bon ta nada. perde nada. E Tin lugar ambiente parkeer aki, ainda. un volá. Bo no ta di pret'é den eskina. Asina ei. So nan seis grupo ta bai tin mas ki rato. Awor aki nos ta yegando na sinkor ke men ta bai ta e momento ku nan ta line up e trailernan riba kaminda. Esei ta bira loke ku mi a komprendé di e skema ku tin. Anto pa seis ora i ora ei nan ta kuminsá move. Gruponan ku ta partisipá Ta drenta yora na bus halte. Na bus halte na entrada di Rincon y nan e gruponan ta join tras di nan. trailer di muziek, anto pa kuminsá drenta Rincon e ta bai tira su buelta di banda di misa, pasa banda di FKPD. Juist, den trin ei. Den si, sigui bai, botica antes den Rincon, yega na Punta Yanan, lora bini. Pomp di gasolin aki. Korekto, yega na pomp di gasolin i pa yega pan di nos. Mi ta ska den kareda di mitar di, mitar di shete nei, mei ora, mei ora, shete ora, un ora. E ta yega serka nos, mi ta kere e ta yega serka nos. Mi ta kere den. Ke mehor ei, si bo ta konsider'é asina ei, koke di kaba den dies or nei. Sea, mi ta kere, mi ta kere, mi no tin pone ki ora lo e ta kaba. No, ora e kaba e koke no tin. No? Esei no tin? No, Oké. no, no, ambiente Mi ki ta ta kere ambiente di por ta, bario. nan lo ta kab'é diesdos or por ta? Te esei ta e ora ku por ta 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 kab'é, algo asina ei, mi ta mi ta magina mi. Mi tambe ta kere. Ayo dushi amor. Amor mío corazón de otro. Exactamente. Esaki ta hendenan ku ta sirkulá serka nos aki banda nan pa nan por yega na nan sitio kaminda ku nan ta bai ta disfrutá di henter e ambiente i e parada di awe, parada di folklor. Diferente stand ku diferente artíkulo manera nos a menshoná bo di Orguyoso. Bo tin tambe standnan di kuminda, bo Ku ta tin. habrí kaba, no? Sí. Ku ta habrí kaba. Korekto. Tin standnan ta habrí kaba pa duna e servisio di bende algu di kome. Pasobra tin hende por ta no a logra kome nada dor di moveshon, drukte, keseinan. Anto ku awor aki bo ta buska algu di kome. Awor aki pa bo keda kla ku un koi kome prome ku bo kuminsa dal e koi bebe nan tambe responsabel. Responsabel. Un konseho ta awor ki ta bon pa bo dal un sopi no. Un sopi di algu. Bo ta dal un sopi ku e keinta stoma bo start up ya. Kaba bo ta build up por ta ku ku un salada something like that anto. No salada ta pa bo pa mi ta. Si ke bo ta dal? No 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 esei es net esei mi ta puntra. Den temporada di Rincon bo ta hay un variashon kompleto di kuminda lokual ku bo ta pensa. Kiko pa boso ta ora ku bo di no, ora ku mi yega Rincon, esaki ta e ko ku mi ta bai dal, esaki, no no papia, esaki ta e ko ku mi tin gana di dal. Ah, kin bo bisa? Ami tin gana di dal un yorki asá. Isu. Bo sa come, bo sa come? Dushi. Sè? Sabroso. Mi no, mi no. Den trin mi a dal e aña pasá, anto bo no ta ñe fácil, ta kos ku de dia nan aki bo ta haña. Ok. Ami, ami ta ke yama un kabritu, kabritu stobá. Mi ta mi ta come gewoon ge un un cabrito Un stoba. cabrito. Bay Sa. come cabrito asá? Sí, mi yega Dushi, come dushi tambe, tambe. sí. Cu kiba ta dale? Cu aros of cu funchi? Aros, aros Bo blanco. purbe cu funchi. Sa, no? Sabroso. Ja. Purbe cu Awa funchi. Nike, awa ta dal No, un pia ami ta stinky. no, ami ta cabrito of baca Pia stoba. stinky, ruman. Ke mi ta Pia nifica stinky. cu nan ta laga e coi bay fermenta. Sí, e ta bay bay tera cu kico cu cone. Mi ta bay wak, bo sa, sin ta awe of ta mañan. Ta coi come bo ta papia di dje ruman. Sí, mi ta, mi ta, mi no, mi ta bay wak ken por duna mi un splicacion con e preparacion di pia stinky ey ta. Anto mi no sa ke ta wordo come ainda. Nos ta bay Pero, buske. sí, mi Nos ta ta bay bay buske. buska un hende cu por duna nos un splicacion di esey. Pasobra ta tipo di cumindanan, si nos ta papiando di cultura, tin algun di e cumindanan a, a bay. Ke men e. Aha, danki. Feliz dia di Rincon. Danki, danki. Great. Ban Masha waire. danki. Tin tipo, tin tipo di cuminda, tin tipo di cumindanan um, a bai. Mi no Sí. sa con bin, ta tin hendenan cu por a cushina cierto cosnan cu um, no a pasa p'e siguiente generacion, anto cu muy probablemente un ta wordo cushina mas. Of a wordo Nos a cambia e structura di cushiná, a trece den un otro un sistema, pero autenticamente con ta ta cushiné, bon ta en e. Anto, asina mi ta magina mi manera, entre otro, un pia stinky, por ehempel, ta ken lo ta cushiné, ken ken lo ta comé. Pero si mi tende nomber so por ta lenta agradabel pa prepar'é. No, corecto. Pero tin hende ta bisa bo si, nan ta nan ta come tipico nei. Ta kosnan ku ta ta wòrdu prepará di ántes. Claro, Eskisitosnan di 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 Boneiru, no? Sí, eksaktamente. Anto, algun mas, tin algun di e kumindanan aki ku a dispersé e manera kon ta prepar'é sierto ingredientenan ku bo ta ta usa, e tempe a kambia, no bo ta haña nan mas. Por ta tin ora nan ta kambia di nòmber manera bo ta indiká. Sí. Pasobra manera mi ta buska bolo di glas akinan. Ma busk'é pasa su dilanti, pidi nan i nan no sa ku nan tene. Ta kono ta yama e awor ki na Glas Aruba? kibrá. Ah, pues na Aruba e yama bolo di glas tur dia bai. Bolo di glas. Sí. Mi tambe na Boneiru mi ta buska bolo di glas. Sí. Ora mi a yega drenta e lugá mi di ku nan Glas mi kibrá. ke nan di ku mi no, bolo di glas no tin. Yama e otro un kolega pa beba, no, no, ata e glas kibrá. Mi di, kon? Glas kibrá. Kibrá. Sí. Ke mi cosa ta kambia Sí. Sí. di nomber ku tempu. Ta asina, no? E ta, e ta kuminsá. Ai nan ta bai, hendenan ku tin e sekreto ta fayesé. Sí. Nan ta bai kuné. Nan ta bai kuné. Bo ta bai purba hasi e yora na bo manera, e ta sali mesun kos, pero ya, nos ta nos ta sigui kuné asiki. Un tramento por ta di un kroket, un tramento di un pan, un tramento, kushinamentu di un un yambo, un kadushi, sierto kosnan ku nan ta pone ku ta duna bo un un taste asina Asina úniko ku bo ta ñe por ta igual awor aki. Paso, laga nos ser sinsero, hopi di e kumindanan aki a bira kumindanan komersial ku nan ke bende tambe. Anto e dedikashon i tempu ku ta wòrdu pone pa ke kuminda un ta asina tantu. Ta ban prepar'é, ban kuminsá kushin'é meinta pa tardi nos kume. Kaminda nos grandinan tin dos tres dia ta preparando pa e kuminda resultá e kos ke ta final. Pasobra tin kos tin ku para ruman. Tin kos tin ku para pa bo e sabor. Exacto. Bo sa kita dushi den bom dje wei. Djes to bai, anto e siguiente dia ruman. Tin no ta come cuminda e siguiente dia. Mayoria sto ba e siguiente dia ta dal mas mihó man. Hopi mas mihó. Mas mihó ke men un cabrito ku wòrdu kushiná awor aki. E ta come, e ta morde, pero mañan e ta e ta come mas mihó. Pasobra el a bai para e carni a a sinta den e saus ei, anto el a el a duna bo un otro un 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 smaak. El a bira e cos. E cos. El a la cera. Sigur, sigur. E saus a cu e punta. No, pero un un cuminda manera, wanneer ta berdad hopi di e e cumindanan di antaño, manera bijvoorbeeld, un simpel voorbeeld. Mi wela, mi tur dos, mi defuntu welanan tur dos ta koki, kushina ko, traha, mi otro defuntu wela ta traha snacks, traha tur e kone. Ami no sa kon pa traha no. Nunka, bon, granted, un di nan fayesé tempu tabata hopi chikito, e otro, man e ta traha un aros con pollo. No hasi wega Ruth. Ami tambe tin un tanta pariba na ta traha, Ruth Lin, ke de pas en pas descanse. Mira aki ruman, bo sa ora bo bai Riba kamin di banda bou na Kòrsou, tin un lugá ku yama Daniel. Einan tabata bende pastechi ántes. Ta mi tanta ta trae pastechi dai. Ora hende kumpra pastechi dai bo ta kome mansa sin nada den dje, pasobra di sabor ku e mansa tin. Esun pastechi ántes nan ku e rand ta raya asina. Oshi mucha. Nan ta bisa mi ku nan pia stinki, mi sa ke ta bisa pia stinki ta yòrki. Nan ta nan ta bisa mi ta hendenan ku ta online skuchando, mirando loke ta e transmishon, nan ta komentá, nan ta interact. Pia stinki ta yòrki. Ke men por ta nos pon un hende Ta splika. ku por Pero splika si nos si e. si mi analisá i ku mi lógika e e pia no ta yòrki. Yòrki ta e kabritu salgá. Esei ta yòrki. E Antes pia antes no stinki ta tin frishidèl, enton nan No, ta salg'é p'e pa e dura. keda bon. Juist. Korekto. E pia stinki di loke ku mi por kòrda ku nan a yega di splika mi ta kuenti ku asta ta manera putri, Sí, no? sí, sí, haña bichi. Mi sin ke Sí, boite, mi sin ke korekto. boitera. E ta Tin haña un tin bichi un ke tin ta un pipa. koko nan tin ku tin ku un proseso kuné. Pa daña, tin ku daña. Sí, Ta anto p'esei djespe mi. djei nan ta bai kiko nan ta hasi kual nan ta Un coma. Ta p'esei me e yama pia stinky. Pasobra e proceso ta un proceso stinky. Exactamente, un proceso Un koi stinky ta tuma lugar kuné. Correcto, correcto. Nan ta bisa e tin ku fermentá. Exactamente. Sí, sí, sí. No, Ate pero palabra. Exacto. Na mi wak akinan. Awor, bon tardi, kiko ta kiko? Awor, laga Pau drecha un cabrito asá pa bo. Bon, nos por wak esei. Pia stinky. Ta pia di e cabrito, si? Juist. Esey, sowieso. Correcto. No ta e cabrito, pero ta e pia dje cabrito. Prito, pi, si, pia dje cabrito. Ah, na mi wak akinan. Mm, no, ainda mi haña un hende por duna nos. Pero nos ta wak durante de transmision cu nos ta haña un E hende cu por receta. duna nos Sí, sí. explicacion di asunto di pia stinky. Na mi bay algo di musica. Anto ku yori nos ta bini bek, pero prome ku esei. Prome ku nos bai nos kasnan komersial tambe Q-Royal, esnan ku ta hasi e tremendo evento aki posibel. Fern Miles tambe ta huntu ku nos. E transmishon djawe tardi pa kortesia di Enia i Sidel Beach Park. Tambe e lugá spesial pa bo bai sinta wak solo baru. Masha dushi mes, Isidel Beach Park. E-Zone, bo ke pa bo karganan yega Boneiru di un manera fásil i safe? E-Zone t'ei pa duna bo e mihó servisio. Kadushi Distillery. Dalbo Rum, Rincon mi ta bisa bo, bo ta keda papia bo so. Kadoshi Distillery, bo ta disfruta y mira bida di un otro forma. Mas cu claro mi tin pa bo tambe Gobierno di Boneiru cu ta sostene e parti oficial tambe di e Dia di Rincon. Oficina di Turismo Boneiru, treciendo Boneiru den spotlight internacional. Curoil tambe ta hunto cu nos, Orco Bank, Landsloterij, Maduro en Curiels Bank. Wega di number Boneiru, International Airport Boneiru tambe Fresh Supplier tur ei ta sòru pa e tremendo transmision awe tuma lugar atrabes di e radio Breezy y tambe Energia. Con e ta Ramsey? E brisa con? E Breezy Extra di Energia. E Breezy Extra di Energia. Kon bo sinti ke bo no sali den finalista? Boka no sa entende ke un instrument no ta un beku. Boka ta berdat ku e hurado pega soño p'esei nan a fout? Boka no sa tende ku abo mester a gana. E pueblo bisa ke bo a perde. Kon bo sinti ke bo no sali den finalista? Moka no sa entende ke un instrument no ta un beku. Moka, ta berdat ku e e hurado pega soño p'esei nan a fout? Moka no sa tende ku abo mester a gana. E pueblo bisa ke bo a perde. Moka, ta berdat ta shen dòler ta den den envelop? Moka, sigui kana ku atmirashon i rèspèt pa e generashon bo dilanti i asina huntu ku mucha. Hóben i adulto di bo generashon yuda protehá, konservá i promové e kultura boneriano, lokual ku ta e base i e fundeshi di nos identidat boneriano. Danki. Ee! Si Motoni por a biba mira e koki no, ta ken por ku su alegria? E maestro ki mi mester. Isidel Beach Park, un parke moderno di rekreashon na Boneiru. Bin relahá na laman, dibertí di e área i disfrutá di e dushi kumindanan na Isidel Beach Park. Felis Dia di Rincon! E-Zone ta kere den importancia di preserva nos cultura, nos historia y nos identidad. Feliz Dia di Rincon! Come and taste the spirit of Bonaire at the Kadushi Distillery in the heart of Rincon. Open every day from 10 till 5. Awo Energia TV tin un website nobo di notisia pa mantené bo semper informá. Bishitá www.energiabonaire.com pa chèk tur notisia i aktualidat den kuater idioma, Papiamentu, Hulandes, Ingles i Spañó. Keda na altura di último desaroyonan, mira e informashon mas resien i haña un bista kla di nos programanan. Transparensia i komunikashon kla ta nos prioridat. Bishita energiabonaire.com i keda konektá na Bonaire. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, Bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gold i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. Ezone makes it easy. Ezone makes it easy. There's a rhythm to this island. A rhythm that reminds me to slow down, to move with purpose, and to breathe deeply. Out here, surrounded by nature, I feel alive. And beneath the waves, I find stillness, clarity, and calm. This is my Bonaire, my place to move, to breathe, and to be free. Ku hopi orguyo, Entidat Públiko Boneiru ta selebrá e dia importante aki huntu ku e pueblo boneriano. Nos ta para tras di union, Felis dia di Rincon! Ku alegria i gratitut, nos ta selebrá Dia di Rincon huntu ku komunidat boneriano. Boneiru ta bria den kultura i union. Fresh Supplier ta felisitá e pueblo di Rincon ku nan selebrashon Dia di Rincon. Orgo Bank ta selebrá Dia di Rincon mas serka di bo, Boneiru. Our story is a love story of an island, a cactus, and a community. In the heart of Rincon, Bonaire's oldest town, that story became reality. The Kadushi Distillery. Here, tradition meets a dash of rebellion. From the iconic Caducea Bonaire liqueur to our award winning Rum Rincon, every spirit is crafted with passion and island charm. Visit our historic distillery, stroll through the lush gardens, and taste the soul of Bonaire. The Kadushi Distillery. Discover, taste, and share the spirit of Bonaire. Start to speak like a top. No ja, sea. 22 minuut pa nos hasi loke ta e parti di apertura tuma lugar, anto pa e marcha pa cuminsa move. E nan ta den kaya. Sí, e nan ta den kaya. Maar neem het wak via nos monitor di energia tambe ku bo ta riparando mas y mas e e hende nan ta yegando. Sigur un un shout out pa e e guy ku a koe e drone shot awor ei. Gooi ta hopi zuiver. Bo ta wak kon kon nan ta arma e e kosnan ta e trailer nan ta armando na kuminsamentu nan. Suppose ta kasi kla kaba. Ke men sigur e ta bai pinta di ta un ambiente total. Mientras tanto ku hopi hende ta kabi traha rond di sinku or, sinku or i mei, seis or ke men mi ta asumi pa ban di shete or ni algo pa seis shete ki bou lo ta. Anto manera nos a tende ora ata ta tres tres buelta. Si, korekto. E ta bai kaba den su diesdosor, ma haña un informashon ei tambe ku ta indikando ku pa diesdosor e tin ku termina. E tin ku termina. E ultimo grupo mester ta den. No, si, e ta, e ta kaba diesdosor. Ke men, segun ke ta drai, nan ta pone pe yega diesdosor, si ta sinku pasá, pero e ta kore despues di diesdosor. Si, si. Ke men, ora yega ei den bisindario di diesdosor, algu pasá di diesdos, e ta terminá e ora, e ora ku tur, tur pasa yega na e parti final pa klausurá. Si nan por kue e drone shot atrobe ku nos por mira na salida, lo ta hopi bon, i tambe pa esnan ku ta sigui e plataforma di Energia, nan por mira e hendenan di extra tambe, nan por mira e ora ei kiko ta tumando lugar aya na salida. Nos tambe ke tin un bista pa nos por mira kiko ta pasando aya na salida. Anto kòrda share, share ku bo famia, share ku bo amigu i konosínan pa asina e ora ei nan por mira tambe tur loke nan ku ta tumando lugar akinan den Rincon, transmitiendo tres plataforma huntu, tres media huntu, bo tin extra, Breezy I tambe nos hendenan di energia ku ta dunando bo esaki kompletamente pa bo por disfrutá. Esnan ku no por yega, saludo pa nos hendenan na kasnan di grandi, otronan na trabou. Akinan yora bo ta mira e shot. E shot aki ta e shot di drone. Awor ku nos ta bai den direkshon kaminda ku bo ta bai mira na komienso. Akinan ta misa ke men bo mira e kaya ku ta bini stret einan, esei ta e kaya ku bo ta drenta Rincon i einan e yora ei ta bira e Comienso di e parada di awe. Ke men esei ta e kaya ku ta kore nèt patras di misa einan. Esei ta bira e kaya ku ta kona pa drenta den Rincon. Anto einan yora bo tin praktikamente si ta oke tur trailer di line up kaba. Ke men tur trailer lo ta di line up anto pa senior e por kuminsá pa seis or. Pasobra awor aki nos ta 20 minuut pa seis. Djis un ratu pasa ora ku nos a drenta bin paden ei, nos a mira ku tabata tin un de trekkernan tabata laba, wash, djis promé. Bo wak esun di e mucha mei di Kòrsou? Esun ros? Tasha Trucking, si, e ros. Awel te mes tabata labando. Ora ku mi a drenta un ora i algu pasá ni tambe, e ta para ei na e kos ta limpi. Nobo, nobo. No, limpi, limpi. Kon bo laga? Saludo pa nos esnan di Pasabon Pizza tambe ku ta bai zòrg pa nos paña slicenan di pizza pa nos por disfrutá di dje. Akinan ku ta esnan ku ta sintá den tribuna akinan den VIP section disfrutando di loke ta e transmishon i tambe loke ku ta bai bira e parada mas aki ratu. Esaki ta awor aki, si bo mira riba pantaya akinan loke nan ku ta tumando luga i ta loke nan ku ta pasando aktualmente akinan den Rincon. Hendenan ta kanando, solo ta bahando, un tiki kayente. Pero e ta kita un dis, e ta kita un dis, e ta kita bai un dis, anto pa e ambiente bai kaba di hala, sera, bira e kos kompleto. Ora ku lus i kayanan sende, e ora ku ta sinta. Exactamente. No, sigur, sigur. Anto un, un kos mi kier papia tambe un tiki erover ta kon bunita Rincon den su totalidat ta dekorá. Ke men, i foral lokual ku mi ke pone énfasis tambe ku tur vendors, sea ta di kuminda òf merkansia òf whatever ku e por ta, tur ta dekorá krioyamente hopi, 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 Es, esei hopi ta un bunita. énfasis, no? Un énfasis ku e organisadó, e komishon tras di henter e dia ta pone tambe ku no bin krea kosnan muchu moderno. Ban mantené e kultura, ban mantené e, e, e originalidat di antes ku usa loke ta materialnan di, di, di mondi, ku tur eseinan, pa krea algu ku ta keda ilustrá e, E e selebrashon, krioyo. sí. Sí. Ma ne otro aña ta bai ta otro wega. Otro aña sí ta 500 aña di Rincon, di segun ku mi a komprondé. Sí, korekto. I men esei ta bai ta un, un kos level Sí, extra. Ami e ta ta haña bai nan tin ta ku pone grandi. ferry. Sí, Nan tin ku ta pone bai un ta grandi. ferry. Nan tin ku pone un Oh. ferry pa tur e kantidat di hendenan ku ta bai bini. Pasobra un selebrashon. Atrobe, e Rincon ta e bario mas bieu di Caribe. 500 aña. Ta, ta, ta un milestone riba su mes. Korekto. Ke men eigenlijk tur hendenan ku ta presente awor aki nan ta un bendishon ku bo por mak mei 500 aña di un bario. Nos ta na 499. Nuebe aña. Nos ta na 499 aña. Dus imagina aki 500 aña ku nan ta celebra 1000 aña di oh, bo. Para ke. La película ta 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 AI ku drone ku yen. Ta un kos, ta un kos históriko tambe Sí. ku nos lo no ta bai tene momento di 1000, pero nos t'ei ku poder di Dios otro aña ku Dios ke Sí. selebrashon di 500. Sí, Ke selebrashon men di tin kos 500. ku tin diferente kos ku bo ta topa den bo bida. Tin hende lo no no a logra mira esaki tampoco pa ya nan a fayece. Ya, ta asina Pero cu poder di Dios nos por yega yora e 500 aña di celebracion Sí. Dia di Rincon cu ta bira yora e mañan. Ah, cele Dia di Rincon no, di bario, Dia di bario di bario. Rincon. Be. Anto e ta bira yora e otro aña cu Dios ke 2027. Sí, 2027 e ora tin e celebracion monster, monster, monster mes. Anto si lubida 2028 Nos ta celebra 10 aña. Sí, 2028 nos ta celebra yore 10 aña Breezy FM. En de ore pues acaba película. Grande, grande, no, grande, grande. grande mes. Sigur, sigur. Sigur. Bon, Shonan, pa nos por sigui nabo e, e, e cobertura total di e ambiente, mané ku mi ta bisa ki nan tur hende te kaba, mayoria hende te kaba. Um, tur hende ta biniendo, tur hende acaba di trabou, of esuna ku ta a bin bin ki banda. Kòrda un bia mas mi ta pone énfasis ku bo ta biniendo Rincon, bai suave, bai trankilo, pasobra kòrda tin buriku ku kabritu ku ta krusa kaminda biniendo Rincon. Ke men den anochi, foral ora mi bai anochi, homber man, e burikunan, ora ora ku nan yag tras di otro nan tin nan tin lei ku bo. Bai nan ta bai, Ken? men aba ken? Mucha. Nan a bisa mi djis un ratu pasá, Darwin tambe ta pendiente pa nos haña informashon di loke ta e kuminda ku nos ta ta papia di dje. Pero nan a menshoná algun mas. Darwin ta den kaya i bananan, anto ta bon pa nos por haña un info di loke ku nos tabata kòmbersá un ratu pasá, Darwin. Korekto. Ku tabata? Ku tabata? E preparashon di e piastinki, Pia e stinki. yòrki di asuntunan. Juist. Eksaktamente. Sí, sí. La nos haña un indikashon kon esei su proseso ta di loke ta e pia stinki. Nos tin un señora serka nos aki den kaya, nos ta kanti tranke di energia pafó sintá aki. Señora, bon tardi, konta nos, kiko señora por konta mi di preparashon di kuminda yòrki? No, di yòrki sí mi no sabi. Di kiko sí? Pia stinki, no? Bon, a tende di e pia stinki. Aha, interesante. E pia stinki, e proceso, conta nos. Nan a bisa mi cu nan ta ta carne di cabrito, nan ta coge, nan ta prepare, anto nan ta nan ta coba un buraco anto hinke den tera. Anto despues un siman, dos siman ke putri, nan ta sak'el afó, nan ta lab'é ora nan ta stob'é. Ke mi nos ta papia di putrimento, ke mi ora bai den tera i ke putri, e ta koi kome anto? E ta koi kome. Ami n'kome nunka, pero mi a tende asina e ta. Abo e ta haña bichi ku su kosnan tambe no? Klaro. Esei ta e sabor? Lo ta, ami ami no sa, so nunka mi no a komele. Mi a tende di dje si, pero. Señor un purbe nunka? No. Nunca mi no. Ami mesun cos, pero, pero, eh, eh, ya. Ki mi por bisa? Danki señora. Ta cu ken nos a papia señora? Nelly. Nelly, Nelly ken? Nelly cua? Nelly Boekhout di Aruba. Nelly Boekhout di Aruba. Señora Nelly manda un saludo pa buenanan di Aruba, nan ta den sintonia hunto cu Breezy tambe Energia. Splica nos ta ken ta e personanan cu ke saluda ay? Wel, mi ta saluda mi dos yunan yanan, mi nieto y mi famianan ku ta ya abou. Eso. Pa nan pasa un dushi dia. Danki, danki. Tur kos bon pa señora tambe. Nos haña un parti di e preparashon di Pia Stinky Ramsey, pero nos tin ku kabi komplet'é. Sí, No ta yega na dje si. Ainda en konvensé bo pa purbié si. No, esei no. Hamas de los hamases. Sí, nan a menshoná un ratu pasá tambe di entre otro komementu di totolika. Patrushi ku kuak eseinan tambe ta kosnan masha aktual. Nan a nan a bai. Ami a yega kome totolika si mi por kòrda na edatnan hopi chikitu. Pero no ta kosnan ku bo ta haña muchanan djawo, hobennan djawo, ta yuana. Asina mes yuana mes no ta wòrdu kome asina tantu mas. Ta auto ta pasa trapa Yuana. Yuana te den den kurai kas. Yun wena ta mishi ku Yuana. Ke men Yuana tin bida wo. Antes Yuana no ta tin bida. Ta elimina Yuana tra sopi mesora. Ta mane bo tene tin un Yuana a yama e tio ku ta atende ku Yuana yega pa kue Yuana mate pa asina si pa kome mesora ku konei. Awor aki E konan ta kambiando, anto ta tipo di kosnan ku ta tiki tiki nan ta bai. Asina mes. Nan ta nan ta asina fuerte mas. Nan no ta fuerte mas e No. kultura. I nos tin ku mantené nan. Sigur, Nos tin ku sigur, ban kuminsá sigur. mantené nan. Ami no ta tipo di ku ta kome yuana, pero esnan ku ta sié purba di laga bo yunan entre otro sa ku ey esaki tambe ta kuminda. Juist. Sí. E totolika tambe ta kuminda. E. E buladeifi tambe ta kuminda, ala blanka. Come mente ala blanca tambe ta cuminda. Abo yigi come e bladijfi, abo yigi come e patrushi. Ala blanca cu totolica, m'a come nan. Ok. Sea, m'a come nan. Ami si Conenchi. Nunca den mi bida mi no a come conenchi, ni ala blanca, ni totolica. Conenchi, sea, m'a come nan. Ki sabor nan tin? Ki tasting ta? Mane galiña of? Si, asina, asina, sea. Pero e Carne blanco. No, sea, pero tin tin di nan un tiki mas corá, nan un tiki mas carne corá tambe. Ja. Dus e ta ami mes personalmente no yegi probele, pero sigur e ta e ta medio corá. E ta dus e ta smaak, nan ta yama game. Sí. E e nan e nan ta e termino internacional ta game birds nan ta ke men. Nan ta mane galiña ta hopi domestico, nan ta un smaak un tiki mas fuerte, dor ku nan spiritu un tiki mas duro. Sí, sí, Pero sí. no. Pero e ta e ta kosnan ku Pa pa pone nan, no ta kosnan ku ta wòrdu komé No. ku frekuensha, ni ku ta wòrdu prepará mes manera por ta ántes bo ta ta kome. Pasobra bo no tipo ta di haya kos. djeli No, mas. no, no. Tempo na, tempo na haya bo ta para ku bo bo koi bo koi stichi, piu! Yo! Sea, sea ku un Pluma bai chincho. laira! Klaro, klaro. Bo, nos ta pasa pa, nos ta pasa pa Darwin i Bono pa asina ki nan e trese e resto dje ambiente. Kompolaga danki DJ nos ta aki den kaya pa trece e dushi ambiente bou dje dome di nos kanal. E kanalnan ku ta na bo e bon energia, e brisi, e extra brisi di energia. Huntu nos ta si'e pa bo pa laga bo mira, skucha, mi ke mete radio ku ta laga bo mira loke ta tubando luga. Mi tin un siudadano tambe huntu ku mi aki, un felis tardi. Ala seka bo bini, ta ku ken nos tin honor aki? Konta nos. Bon tardi meneer, prome lugar. E camara ta yaná, laga nos bira pa wak e camara. Mi pueblo di Rincon ta mi ta Benji. Si, Benji. Manera mi por por informa por ta djabièrnè siman pasá ei, nos a bai radio di un un di di un programa ku tin dja dia prome pa e muchanan di bario di Rincon, espesialmente lo kai na un parti di komo e grandi ku a organisa e evento ku tin ku nos por probechá di dje awe. I ta bruchi yanga, ta p'esei ta mi ta benchi i a ta mi cosa ku mi ta dibertí riba dje bintikuater shete tin bia p'e mucha kunta ku e muchanan. Anto p'esei mi ke trese dilanti promé ku e marcha lora e bògt di mi direkshon di mi bario. Mi lo bini pa mi duna un presentashon di e baiskel kiko lo bai pasa djabièrnè awor ku e muchanan rònt kaya. Anto despues mi lo bin duna un show komo bruchi yanga tambe a duna mi idea. No baila gana, la seka di mi ki? Sí, ya. Manera Bruchi Yanga i Bruchi Today i Bruchi Yanga ki ta Brother Yanga i Remigio Prijar, Bubuy Scherman, di den kaya aki nan tur a sostene mi ku awor aki mi por pa para por ta para aki nan nan por modo ku mi por splika mi pueblo di Boneiru i mundu en general. Bon riba baiskel ta hopi great pero no ta pa kore hòp so bo por hasi yen kos kuné i bo por biba fe dje tambe. Awor splika mi un poko, nan un tiki detaye ta kiko bo ta besi ke baiskel, ta kita i tuma lugá? Wèl e baiskel papia ta tuma lugá simplemente riba balansá, evenwicht. Anto riba evenwicht bo ta hasi bo trikinan ku bo por riba e baiskel ta mesun kos ta riba dos pia bo ta pará. Anto ta esei mi ke trese mas ki rato ora e marcha ta bin bia abou den kaya principal di Rincon. Anto mi lo duna djis un avis kiko lo pasa mañan Dios ke i djabièrnè lo tin e sobranan mas pegá. Bo no komprende? Ya, mi ta un tiki nervioso pasobra mi ta para radio publico, garoshi ta pasa, auto ta pasa, p'esei mi tin wak rond. No, bo no ku wòri no, bo no ku wòri no. Si nos ta riba bon kaminda bo no ta preokupa ku tantu ku rondó di bo. Tende kinan aki no. Dia di Rincon, Kiko esaki ta nifica pa bo? Bon bo sa no mi amigo, e ta un dushi pregunta pasobra awor aki mi ta kemendi di kuater bia mi ta bai mak mei kuné paso ya despues hopi tempu mi a bolbe bin kas bek mi no tabata ta kinan dia Bruchi yanga cuinsa e evento ki mi tabata na Hulanda. Pero toch asina me cu mi ta na Hulanda tambe mi a representa su cosnan cu la duna mi idea dje na Hulanda unda cu un par di Antiano a organise den un dia anto nan a invita mi bin duna un show. Anto mi duna e show cu mi lo bay duna pa pueblo di Boneiru pa mustra nan cu mi a bay pero mi a bini bek cas. Mi ke trese pa nan tambe plus pa mi muchanan di djawor ku nan por kapt'é pa nan por disfrutá di dje ya e kultura ki tambe ta keda den prioridat. Benchi ki konta nos kiko bo bai yega hasi den representashon di loke ku bo ta konta mi aki. Ya! Bo sa mi tin gana di konta bo pero mi no tin gana di konta bo pa ñuene no bai train pa no bin kontra mi djobièrnè. Ah ta koi train pa konbini. Pero splika mi detaye no duna nos un hint. Na muñapa. Wèl, wak, manera bo ta mira e baiskel ei. E ta mustra bieu pero e ta bal. Pasobra riba e baiskel ei mi ta para mi balansa. Mi ta kita mi pechi saluda bo welkom thuis. Despues dje indanan mi ta bai hasi un par di triki mustra bo ta kon kiko mi por hasi riba e baiskel. Mi ta saka bai abou dilanti e wiel. Bai bebe un kos abou, despues mi ta bin bek ariba, mi dal un respu, despues mi ta saka mi yoyo for den mi saku, mi ta para balia riba e baiskel ei balia ku bo. Benji, Wawano, bo ke bisa mi ta un sirko kompleto bo tin no? Bon, esei ya, tabata bisa, mi no ta bisa nada, so nan di, nan di kaya ta papia, ta pesei mi a bini den kaya, pa mi bisa kaya ta kiko mi tin pa kaya, anto ta kiko kaya tin pa mi. Awor ta ki ora si ne'e nan mester ta pendiente, ta koe ki ora mas o menos? Bon, bo sa, mi ta pensa mas o menos den e oranan actualmente cu mi ta conversa cu bo aki. Ta bon pa mi bo te ya tur hende ta wake up, anto e na daria pia pa nan mira ta kico mi a papia y kico mi por haci y kico mi ta trece pa e muchanan. Ok, Benji, accion. Accion. Ban, ban wak aki. Mi ta duna nada, awor mi ta duna nada, so nan ta bay train e ora ey. Ah, ma kere, no ta nada mi ta bisa Benji, action aki, Renzi. Pero ya, mi tin miedo di ñuene cu nan por bay train ya, mi ta avis paso tin tres premio djabièrnè. Aha. Si? Sigur sigur. Un di laira, un di tera, un di laman. Tur ta eleva riba tera con riba e bicycle. Ah, si? Si. Di berdad bo ta bisa? Mi ta gaña. Accion. Pasé p'esei, mi ta djis un napu djis un pida so riba e bicycle. Camera, wake up. Accion. Camera ta bai aki. Mira ki pizza yega shonnan. Pizza ta yegando aki. Pasa bon pizza yega cerca nos aki. Eat more pizza. Ate, Djis aki wak nos e mira bicycle detaye. shonnan. Wak e bicycle. Ate, Atencion. Show ta bai aki, so laga tur bai bo, no? Sí. Onda e ABU ta. E bicicleta cu ta sali core for dje circulo central di Rincon. Aha, wak aki, wak, wak, ate, slow. Vistazo. Wante, esey ta un. Esey ta uno, ok. Awor ta esaki yoyo. Awor ta esaki, aha, se, se, se. Ta cual yoyo? Mi ta, mi Dios, mi ta ta dushi. Awor, wak, ate, ate, el a tene cu, ate. Hu ta Darwin? Ate! Wo! Ate! Awo! Ate! Ate! No! Ha! Ay, mi ta bisa bo! Aplauso p'e, shon! Un Ay, ay, aplauso, ay, aplauso abo! por loke ta tumando lugar aki. Fantástico! Aplauso, mira aki! Ai, mi ta bisa bo, Benji, oh, mira ki! Pelicula! Benji no hasi wega. Ai, ai, ai! Mi ke mas, mi ke mas. Aha, el a sende, el a sende. Ok, mas sende. Danki, Benji, danki, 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 shownan. Ok, desei ta Benji di den Rincon aki la demostra nos algo di su arte tambe ke tin pa hasi, pa asina ki demostra ta Kiko ta su talento anto Benji ki ta un circo completo den un. E tin, e tin confiansa no? Tin ade, si, si, si. Confiansa den su bicycle. Mira ki bo ta bira solo ta ba. E bahala di solo den momentonan aki ta trece un brillo extra. Si, anto ta contagiando nos ki energia paso awe nos ta presenta bo den combinacion total. E brisi extra di energia pa bo riba bo pantaya na color ruman. Ano? E ta bon, e ta bon, e ta super bon, super, super. E ora nos ta bai trae tranke hunto cu Ramsey anto el DJ con. Gordito de ambiente. El gordito de ambiente. Bo sa ta. So nan cuatro minuut pa nos yega aki nan seis or, ta nifica cu dis aki nos ta bai tin e comienzo di e parada. Sí. Ora ki ta mas y mas, ora ku e solo ta banda aki, esnan ku no por ku solo ta yegando, anteor e pa nan tambe por disfruta di e parada di folklore ku ta bai ta ranka sali un dis, un dis aki. Un dis, un par di ongeveer un minuut mas. sinku Nan ta minuut. sake na ora, eh. Sí? Sí, Eh, nan ta nan ta sake sake na na ora. ora. Ayera tambe e parada hubenil ei a sali na ora, kana su ruta. Step anto op pe- tijd. Sí, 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 Ah, sí. bon, pero técnicamente seis ora di wapa riba caminda ta ta tremendo. Sí. Tres Sí. ora, seis ora ta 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 tremendo. Seis ora kaba dos ora, cinco ora y algo. Pero e e participante no ta suficiente. Pa hende nan ka para na banda tambe e ta suficiente. Sí, sí, sí. Sí, sí, paso Pa kora bo ma- sosega pa Sí, mañana paso atrobe. mañana atrobe, djaluna, eh, dja- djabierna atrobe, sorry. Ah, bo. Sí, ke ben. Maraton di maraton di maratónico. Ke me Sigur, wapa bo, sigur. bo, bo zapatonan ta confortabel, wapa bo bebe suficiente awa, kora hunta Sosega bon sosega tambe. bon. Eh, kora me koe hunta sunblock. No usa suntan, usa sunblock. Sí, usa sunblock pasobra e solo ki rumannan maske ku ta seis di tardi keria mi ke ta kishi ki bo kara pisa. Ke tu bai, Ke tu ke tu bai. bai. Mi Sigur, sigur. kolega me a kore bai skonde nada di solo. Sí, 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 sí. Bon, Johanna, asina ki nan nos ta preparando, e drone ta bulando rond manera ku boso por wak asina ki nan den ambiente. E drone ta bulando pa asina ki nan captura e ambiente di locual cu ta tin sigur mas aya banda nan tin diferente standnan di cuminda cu ami mes mas laat ni nos wak nos bay dal un bocht wak kico nos por topa kico nos por haya pa asina ki nan a bisa mi tin Cuminda lo caba si no? No, no a bisa mi cu tin un hende mi no sa unda nan a splica mi awor tin un meneer cu ta traha un hamburger crioyo hasa riba grill. Ok. Na un di e tentnan sommer aki banda na banda di e busto di Brucha Yanga e banda e banda na nan a bisa mi. Ok. Tent mi si kiko. Pero mi ta bai find out pasobra bo mester hamburger si. Ta bo kos. No Hesus. Dibo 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 Morto dibo dibo. morto. Morto morto kon polaca no hamburger si ta un kos. Anke ku mayan bo ta haya mas diferente manera e cabrito bo ta haya mayan e bak. Aha wo. DJ tin ku dal ori un kabritu burger. Abo tin ku dal un Sí, kabritu tin ku burger. ami di medi djeno. Sí. Ke tin burger skibí riba dje no wòrdu kiko ta pone dilanti. As long ke ta burger, ta gol. Bo tin ku dal e kabritu Kon burger. bulaga. Bo kaba ta keda meso. Sí, kon sí, sí, bo ta bo ta keda herkou. Burger man. Bo ta keda herkou e. Wanneer sta li kabritu Burger. Bon, dus esei ta lokual ku tin sosediendo awor akinan akinan den Rincon ke men manera ku bo por mira, no solamente mira, bo por skucha. Worldwide pasobra nan a bisa mi ku te asta na un kanal na telebishon na Aruba nan a manda mi potret si kanal 55 Di na Aruba. Aruba nan ta bo por wak nos riba cable. Saludo pa nos hendenan na Aruba. Nos hendenan na Aruba sigur sigur entre otro mi mayornan ku ta bezig ta wak awor aki nan kumindamentu pa nan Nan ta, nan ta den jet lag. So nan kabi bai sali fe Bonaire dos dia pasá kabi nan tin jet lag na Aruba Oh. ya. Nan a sali net promé di tur e Sí, aktividatnan sí, aki. Ok, sí, ok. sí, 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 sí. Nan a sali bai net promé. Ya, asina ta. Ma aña pasá nan a yega dia 30, òf mi, mi mama yega dia 30 kabi. Net, el a bisa mi, bin buska mi, bin buska mi. Aha, aha. Djabièrnè den e, e dia 30 den anochi. No, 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 tata bai busca, o sea, den ambiente, no, no. Pero asina ki nan bo por mira ku nos ta ei den tur skina, tur hanchi di skina, ba libremente bo por manda bo saludos, entre otro riba Facebook Sí. di Energia òf via Rem bo number. Sinku djes dos, 59, 59, kompletamente disponibel pa bo Sigur. konektá ku nos akinan for di de Rincon, p'e ambiente total ku nos tin akinan. Òf bo por mand'é pa mi na shete ocho sero dos ocho uno tres libremente. Sí. Mand'é pa nos. Asina ki nan laga sa di unda bo ta reportando pasobra nos ke sa di unda bo ta. Nos solamente ken ta akinan na Rincon. Ku ta on ku nos, pero mi ke Ken ta sa siguiendo e ken ta transmishon. siguiendo e transmishon tambe i di unda. Exacto. Loke loke ku ta bay pasa Darwin i tambe nos brother DJ Nighty, e backdrop akinan, mañan ku Dios ke nos ta bay us'é komo algu di ban registrá entrevistanan ku nos ta hasiendo, esta abo tambe, mi ta magina mi mañan lo bo t'ei Sí, presente. kon palabra. Ok. Tur entrevistanan ku nos ta bay hasi mañan for di ora nos start te na final di transmishon tur hende tin ku bin firma hasi riba e backdrop aki. Anto pone di unda nan ta, ku ta di Boneiru, ku ta di Hulanda, ku ta di Aruba, ku ta di Kòrsou. Nos ta ban purba pa nos por yen'é na final di transmishon, nos por hasi un kont'é i kalkulashon kuantu entrevista a wòrdu hasi. Awe nos a djis tèst wak, pero mañan nos tin ku ta. Bibo. Sea, tur hende t'ei, anto nos ta ban wak ta kuantu entrevista nos ta bai hasi, ken tur ke men. E ratu kòrtiku di entrevista ei, bo ta haña un, sea, bo ta haña un un momento pa bo bin pone bo firma riba e backdrop aki, anto pa despues ora nos bai klausurá transmishon, nos ta bai konta i kalkulá kuantu entrevista wòrdu hasi. Ke men nos tin ku ban logra yen'é. Sigur. Si nos ta yena aki e promé parti òf esaki so? Bo ta kere nos por logr'é? Nos por logr'é? Sí, dikon no? Sè? Dikon no? Ta ba, ta un trabou grandioso. E ta un trabou. Ta un koi peso. E ta un koi peso. E ta un koi peso, pero e no ta imposibel. E no ta imposibel. E no ta imposibel. Abo ta bisa na firma den grandi. Sí. Kòrda bo, nos ta bai hasi kompetensia entre nos. Nos ta bai hasi huntu. Huntu. Ke men, si bo yuda nos, abo manda nan pa mi, mi t'ei, nos ta Challenge otro pa nos por bai hasi tur entrevista, anto pa hendenan ku t'ei tambe haña nan momento pa nan por bisa nos nan sintimentu, kon nan ta disfrutando den ambiente, di kuantu bia nan ta biniendo selebrashon di Dia di Rincon, di unda nan ta bini, anto kon bini nan a bini. Ke men bo sa? Algo asina nos ta bai hasi mañan ku Dios ke. Union ta posibel. Exacto, Union ta exacto. posibel. Bon, e algo otro mi sa si bo sirbi para den background, seis or on the dot muziek a kuminsa zona ei atras nan. Aha. On the dot. Mane ku seis ora bati e speaker na bai on ke men Nan mane ta ku na bo kaminda. bisa nan ta na kaminda Nan ta na ke men kaminda. ambiente a sende abo ku ta na kaminda I na pa ora. Rincon aha na ora vooral na ora pasobra Ma mira anos poko, ma mira aha poko ku bo bene bene ka drenta woi ta ki ta pisa to? Pisa! Sí, Pisa, aha. di pasa bon pisa. Na na bai skonde pa Na traha. bai Nos ta skonde. yama nan of ainda no? Ami ta Ta haña bo puntra tin mi ku ta puntra no no? ami ta haña bo tin ku yama nan si. Sí? Sí, sí, Pasobra sí. nos tin ku No, testa e Nighty kopo lo luego no nan falla, parti. no? Nunca. Nighty lo no falla, no? Nunca. No, no. Ke Biba men riba ku ku Nighty nan. bisa bo yama nan, yama Yama nan. nan. Yama nan. Nighty di, Nighty di ku mi bos la mi. Sí, Bos la yega mi. aki. Hala, bisa nan, halo. Halo. Hala cerca, hala bola aki. Nos nan di pasa bon pizza. E mihó lugar ku ta ofrece, ofrece pizza aki na Boneiru, ku ta keda net den sentro di siudat, nan banda di MCB i nan den playa. Yes. Bo ta topa Pasa Bon Pizza. Úniko kaminda ku tin tra lus di tráfiko pa bo para. Ey, e lus Ey. di tráfiko na Boneiru ta nan tine. Nos e nan di Pasa Bon Pizza. Na nos wak si nos por kombersá ku propietario di Pasa Bon Pizza. Mi ta kere un Sí, sigu bai sí, aban. sí. Sí. Bai Bai, den bai, nos bai den kaya. kaya aki. Pasobra nos por kombersá ku nos e nan di Pasa, Pasa Bon Pizza. Tanten ku nan ta stel op, sigur nan a bisa mi ku nan saludos for di Tera Kòrá, Kòrsou. Ey. Saludos for di Bijlmer, Amsterdam Bijlmer. Aha. Sigur ku tambe ta on ku nos ke men bo tin ku muchis manda riba Facebook, nos ta los e papa sin miedo, mi ta santi ku nos ta ready. Nos ta warda señal di Darwin tambe pa ora ku nos ta ready to rumble. Aha. Sí. Sí, Nos ta no, wardando nos ta wardando un rato asina kinan. Exactamente. Sí, ke men, bo tambe bo pase libremente, manda nos un WhatsApp of manda nos un ko riba Facebook, asina kinan nos sa ku bo Ok. tambe ta on. Bon. Movishon den kaya shonan, Sí. hendenan ta sirkulando pasobra musika kuminsa sona, Yeah. e trailernan ta mi ta kere moviendo lento i poko poko ei pa un disi kinan yega serka nos akinan kaminda ku tin e dome di energia, e energia E brizi, e, e kon ta? E energia extra di brizi. E brizi extra di Di energia. energia, exactamente. E brizi extra di energia, nos ta akinan den kaya pa trese pa bo e dushi ambiente, anto nos tin pasa bon pizza serka nos. Bon tardi, welcome. Bon tardi, bon tardi. Ki bo tin pa konta mi? Pasa bon pizza. Pasa bon pizza. Ma mira, bo sabi ku yenka pizza aki e un treat nos haña? Un treat nos a haña, korekto. Nos a bin para akinan na e stand di Energia TV. Pa nos parti pizza pa tur e personanan ku a bin sinta kinan. Nos a rifa tambe un karchi pa dos persona bin sinta kinan. Anto nos a bin pa kenta dos pizza pa tur hende come dushi. Dos pizza? Pizza di kiko nos a bin cune awe? Pepperoni, ham, keshi, beef, tur cos cu ta dushi nos a bin cune. Bo sa menu completo a sa trece aki? Tur cos, tur cos, tur cos cu tur hende ta haña dushi di Boneiru nos a bin cune. Abo un rato pasa nos a combersa di cabrito, bo sa tin pizza di cabrito tambe? Si, no, nos a haña hopi tip tocante e pizza di cabrito, anto otro aña nos ta bin cune. Nos ta El a bin pone bo sa bay pensa, no? Si, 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 otro aña nos ta Van plan di bin ku un stand na Rincon, anto e ora ei sí nos ta bin ku e pizza di kabritu, korekto. Kaya nos ta buskando hende ku por traha un bon kabritu pa nos puta riba e pizza. Pasa bon pizza na unda bosan ta keda pa esnan ku no sa pa nan por pasa i saboriá. Nos ta keda na e eskina di Kaya LD Gerards na e banko MCB. Banda dje nos ta keda. Ah, ta einan mi tin e lus di tráfiko bo di ku para, E no? úniko lus, e úniko lus di Riba Bonaire tráfiko. aki. Te ku ainda, si, bintisinko aña kaba, ke men bintisinko aña e úniko lus di tráfiko ku tin na Bonaire. Si. Danki pa pasa serka nos, danki pa e treat i ban gosa i ngrandesé. Ora bin dal bo pizza. Mi ta pasa un bei. Ke abo gusta? Pepperoni. Awel, mi ta stèl'e pa bo. Ey, bis'é, bis'é, Danki. ham en cheese ku extra keshi Si, pa mi, kòrda please. pasa mi koleganan tambe pa nan tambe haña, no? Si. Si? Ok. Si, mientras Bon. tanto ku Mi nos ta ta tuma haña. pizza. Ok. Ah, ta pizza pa bo come, sa ke tu un ham and cheese. Un ham and cheese completo completo ta, ke men. Bin pa boso tuma boso pizza, boso slice di pizza. Nos tin suficiente pa si sobra, pasa kinan. Pasa bon pizza aki na Boneiru, yega bo tin ku yega. Unico luz di trafico den playa, aki na Kralendijk Boneiru. Bek pa drei. Yes, yes, yes. Mientras tanto ku nos ta hando mas di e saludosnan tambe di diferente parti di mundu. Nan ta bisa mi ki nan saludos for di Bartel Nassau. Bartel Nassau ta un bario di België den Hulanda. Entonces saludo pa nan i nan tambe. Anto asina ku bo krusa drenta den otro parti bo telefon ta skakel outomatisch na België. Anto ora bo drenta bek den Hulanda e ta bira skakel outomático. Mester ta li tres pita cuatro pita kaya ku ta den otro. Tambe nan ta bisa mi nan saludo for di Sliedrecht. Sliedrecht tambe ta unda ku nos hende ta ayená na Hulanda. Nan ta bisa mi tambe saludos for di Swifterbant. Esei si ta un ñun idea unda ta. Anto saludos obviamente for di Haarlem. Ke men diferente hendenan di Hulanda ku ta on ku nos. Dordrecht tambe ta melde kinan. Sea Dordrecht tambe. Hombo laga ke men ambiente tin total. E celebracion ta total, manera cu musica cuminsa dal, ey mi ta gaba nan a habri e caha di pizza ey, e holo a dal mi te djaki man. Mi nanishi no a sibi eka cune mes. Sí, kapte liye liye. Sí, no, mi ta worde para para así, no, esey ta pepperoni. Saludo pa nos enan di Star Motors tambe cu ta den inter e transmision di awe, entre otro pa bisa bo, corda cu autonan cu nan ta para p'e y calidad cu nan ta ofrece, autonan cu ta duna bo e resistencia cu bo merece, bo ta haña cerca nos enan di Star Motors. Ku semper ta duna bo tambe mihó servisio pa bo por skohe un di e outonan ku ta para i duna bo loke ta e loke ku bo ta deseá pa ku e outo ku bo tin mester. Che, Star Motors, outo limpi. Exactamente, nechi nechi. Nechi nechi. Mientras tanto ku e e musica kuminsá sona awor ke mi ta asumí ku el a pasa e misa forbij kaba. Mi no sa si nos tin e drone den den Sí, shelo nan mi wak ainda. ei. No, no so Nan hasi mi nos wak si por mi haña un team di shot ei. pro, wak si mi por haña Tur hota. kos a sali, sí, e parada a sali, esei ta Sí. loke ku mi a komprendé akinan, e parada a sali, manera ku musika sumi kuminsá zona ei, mi ta maginá mi ku ta e momento ku e parada a sali i ta kuminsá ta sirkulá pa yega den nos direkshon akinan. Ke men Yeah. un ora pa otro e ta bani boi, despues e ta bani nos, despues e ta bolbe ta bani boi, despues e ta E ta bolbe bolbe ta pasa bani bani nos. nos atrobe. Asina e ta bay ta durante di atardi aki promé ku nos yega E parti final ku ta bira diesdos or. Tse, diesdos or e ta kaba ke men. Pa ora ke paso e ta kaba lora bai abou, lora bai sùit kinan, kaba aya banda ke men. Anos tin e ultimo parti di dje tambe nos ta haña ke men. Mi ta kere, ami ta kere e ta kabi pasa nos dilanti kinan kuarto pa diesdos ni binti pa diesdos. Pe bai Esei ta mi finalisá. schatting. Tse. Esei Nos ta tin mi kinan schatting. saludo for di Leon, Spaña. Hendenan ku ta na Spaña tambe. Ku ta den sintonia i ta mirando loke ta e transmishon di awe for di den Rincon. Aha, nos ta wakiendo bosnan aki pa wak e ambiente. Saludos! Claro, nos ta Saludos. duna bo loke ta e cobertura total pa bo por mira tur loke nan ta e moveshonnan di aki den Rincon kaminda ku nos ta transmitiendo Na e stage principal caminda e combinacion di medianan ta hunto. Nos hendenan di Extra, nos hendenan di Breezy, esta nos akinan sigur ta hunto cu henter e crew. Anto nos hendenan di Energia TV cu ta duna bo e plataforma completo pa bo por disfruta di loke ta e transmision di awe un bia mas. Sigur sigur. Star Lemon, saludo pa nos hendenan di Star Lemon tambe cu t'ey akinan. Darwin, kon ta e bani boy? Bani nos aki tremendo, fantastico. Nos tin pa bo seis grupo pa nos duna bo ku ta bai pasa mas aki rato bo ta bai haña seis gruponan. E prome grupo ku lo bai aserka nos e grupo di mbo. Mbo lo aserka nos tambe. Bo tin SLP, Man na Obra. Nan tambe lo aserka nos. Grupo number tres, TCB and Friends tambe lo bay pasa serka nos aki. Esey ta Bureau di Turismo aki na Boneiru. De Pura Cepa, De Pura Cepa tambe lo bay yega aki despues di TCB. E di sinku grupo nos tin Amor pa Nos Cosecha lo ta e di sinku grupo. E famia di Foyan tambe lo pasa nos dilanti aki bou di e dome, e dome di ambiente, e brisa energetako aki na Boneiru. Den Rincon bo ta haña awe e brisi extra di energia. Curoil, Fun Miles, Enia, Isidel Beach Park, E-Zone, Kadushi Distillery, Gobierno di Boneiru, Oficina di Turismo Boneiru, Orco Bank, Landsloterij, Maduro en Curiels Bank, Fundashon Wega di Number, Wega di Number Boneiru, International Airport tambe ta huntu ku nos i Fresh Supplier Ramsley. Yes, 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 yes. Ey, mane ku tin diferente hende ku ta pasando rond aki nan. Anto ta bunito pa mira ku tur tipo di hende, moa pa di Rubiano pasa kaba. Hendenan di Kòrsou rèm abo tambe rekonosé un par di Sí, sí, hende sí, sí. ke men ambiente kuminsá chòri wak aki rato boso por wak no solamente skuch'é pero boso por wak tambe kon e ambiente ta bai sende kon e ambiente ta bai chòria kon e bon vibra pasobra wak e selebrashon di Rincon ta un kos úniko pa mira kon un bario humilde manera Rincon ta wòrdu selebrá en grandi En grandi en grandi mes ku e e e e tur su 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 bueno ta bisa nan quirks nan ku tur su su pashonnan ku su hendenan ku ta trese e ambiente por kompleto pa bo. Anto di di nos parti ta un honor i un plaser pa tei i presenta esaki pa bo di komienso komo prome no. Korekto si. Komo Prome prome medio ta ranka sali. prome medio ku ta ranka sali anto obviamente te ku te ultimo ku ta ei pa bo ta trese delaster centimeter di ambiente Ku ta posibel. Sigur pa nos sigui riba e eseinan tambe manera ku nos a lesa den diferente saludosnan ku ta drenta. Nan ta bisa mi saludos for di Taki Taki tin bon energia. Nan ta bisa mi ki nan saludos pa mi yunan Kreisha i Lisha i nan tata Peppel ei na Bonaire. Sigur sigur mas di hendenan ku ta raportando nan sintonia. Exacto, great. Nos ta bai pasa un rato riba e Algo di música. Algo di música, Nos ta anto nos ta e bek un djis pa. Sigur, sigur. Bo ta bai sigui disfruta sigur. Algo di música, anto pa asina e ora, e ora ku nos ta bek mi ta kere nos ta bai tin ya e ora e promé buelta kaba di e gruponan ku ta partisipando den e marcha di folklor aki. Anto pa asina e ora bo por disfruta di esaki atraves di bo kombinashon di media huntu awe. On the Sigur, island of sigur. Bonaire. Esaki ta E dushi vibe, e dushi ambiente ku nos tin pa ofresé pa bo. Rosea bo mester tin pa bo porta na bida Rosea bo mester tin pa bo canta igual cu bon sin maldad Awe mi te canta un cancion dedica na Anato Day Un baluarte di Rincon, un heroe den Simadan eh. Awe mi te canta un cancion fo'i mi curason Un baluarte di Rincon, un heroe den Simadan Awe mi te canta un cancion fo'i mi curason, un baluarte di Rincon, un heroe den Simadan. Na prome luga mi ke gradici nos Creador, pa e rose i tur dia, pa intora mi lanta. Den deporte, rose acompaña bo pa bo subi seri blantares, wak pa bo tin rosea. Mi ta dal mi kosnan di forsa, Sopi bestia chiki, un wawa sterki di barba, Pa mi por wapa encima dan. Mi ta gradisido na mi rosea. Exploring the unbeaten paths connects me deeply to the island, its vibrant nature, its silence, its mysteries. They make me feel truly present. Sharing these moments with others makes this experience even more meaningful. As a community, we learn to experience, protect, and respect the beauty that surrounds us. This is My Bonaire, where nature connects us and together we care for the place we call home. Exactamente, nos ta bek akinan for di den a drei, manera ku nos brother a bisa, kolega akinan a bisa, nos ta den a drei. Den un a drei akinan pa nos por mira e ambiente ku tin akinan for di den Rincon. Anto awor aki mas tantu ta e movishon di hendenan shonan. Ke men tur esnan ku ta sigui nos share, share pa mas tantu hende por mira loke ta e aktividat di awe, e parada di folklore. Ke men share pa mas tantu pa asina e ora ei hendenan por mira ku un dis aki e ta bai yega serka nos anto ku ta tres buelta bo, tres buelta e ta bai tin. Grupo riba caminda caba. Ke men tin tin un cos. Nos ta bay seca Darwin. Darwin, bo ta ready? Den kaya aki nos ta, danki nos koleganan tambe di Breezy, awe kombinashon kompleto i esaki t'e ambiente aki den Rincon ku nos ta presenta bo pa bo ku a drenta den sintonia awor aki. Mi ke desea bo un dushi sintonia. Awor e kos ta bay ranka sali, e brisa extra di energia t'e kombinashon total demostrando ku union ta posibel. Mi tin huntu ku mi un dje managernan tambe di seguridat. Manager, bon tardi, kon ta e nomber? Bon tardi, mi nomber ta Flor Rombley. Flor Rombley, konta nos kon tur kos ta bayendo den kaya. Boso tin e parti kontrol, ki ta e trabou djawe? Bon, e trabou djawe ta pa nos mantené e seguridat, pa kontrolá na e barikadanan foral, pa tene outomobilistanan. Scooter, fatbike, tur loke ku ta voertuig no por drenta. Dus esei ta loke nos trabou ta pa evitá ku nan ta drenta paden i stroba e marcha. Na e momentunan aki bo tin un kobertura total, tantu radio, televishon, mundu kompleto ta skuchando hendenan ku ta akinan. Kiko ta e konseho? Kiko bosan ke pidi komunidat pa tene kuenta kuné? Oke, loke nos ke pidi komunidat ta koperá. Nos tur a bini pa enjoy. Anto mi ta kere ku tur hende meresé esei tambe. Nos no ta ei pa nos hasi ferfelu, pero sí nos no ta ei pa mantené òrdu. Anto bra, si nos wèrk samen, e trabou ta bai mas fásil. Anto nos tur por por gosa di un dia di Rincon safe, sin nada straño. E desfile di awe, ki ora e ta sali? El a sali? Kon e status ta? Aktualmente e desfile a sali kaba. E ta riba EB. Alberto si mi no ta ekiboká, einan e kabes ta awor aki. E kabes ta nèt einana ke mel a sali on time. Korekto. Kuantu ròntje nos ta verwagt awe? Esei mi ta keda debe bo. Esei mi ta keda debe bo pasobra mi no mi no por bisa bo. Por ta e ta dos, por ta e ta mas, nos no sa. Mi ta kere ta tres òf mas. Korekto, mi por bisa bo. Danki pa informashon, Rombley. Na òrdu. Esei ta señorita Rombley cu a duna nos tambe e parti di siguridad. Y bo ta mira, nos ta bay mustra bo tras di nos lomba aki den caya. Nos ta situa aki n'e Dome di Energia hunto cu Breezy FM treciendo pa bo e brisa extra di energia den cayanan di Rincon. Laga nos bay pa nos pasa pa den Adrey, nos coleganan tambe cu t'ey dunando bo e otro un banda. Exactamente, nos ta den Adria Egenan sintando confortablemente, manera cu nos colega Darwin a indica, bastante hende den caya rumannan. Esaki, corda bon, corda bon oyentenan y televidentenan, esaki ta algo nobo den loke ta e dia di celebracion Dia di Rincon. E loke cu ta bay pasa awe normalmente ta tuma lugar dia 30, Juist, cu ta correcto. mañan cu Dios ke. Pero, si mi por cue mi experiencia di loke cu a pasa Aña pasá, aña pasá e kayanan tabata asina yen, anto ku asina tantu grupo, anto ku tur loke nan ku tabata tuma lugá, kasi bo no por a disfrutá e bunitesa di e parada, e e marcha di folklor. I e ta wòrdu purá. El a wòrdu purá Eksaktamente, tambe. paso e tin ku bai topa esun di Union, anto te mesun grupo Tin ku toka pa e otro ke men tabata un maraton muy probablemente asina largu un preshon riba e musikonan anto e ta bira un kos ku bo por kontrol'é un bia pero ta kuantu bia lo bo por kontrolá un situashon asina aki anto e kambio aki ta duna yora espasio laga nan desfilá laga nan disfrutá laga nan gosa laga nan show nan paña awe anto mañan ku Dios ke bo tin espasio ku nan ta prepará Pa ranka sali ku e parada di union ku e músika ku ta bai tin mas trankil i duna tambe un bon presentashon. Paso esei ta loke ku kada grupo ke tambe. Grupo sigur di di músika nan ke duna un bon presentashon. Nan ke ta mas mihó di loke ku nan a hasi aña pasá, mas mihó ku e aña promé. Ke men nan ke bini mas mihó prepará. Ta p'esei bo tin entre otro trailernan ta bini, nan ta buska algun Kantantenan èkstra, algun músikonan èkstra pa fortifiká nan presentashon hasié mas sólido. Anto esei ta buta e ora ku si bo bai pone tur kos manera ku e tabata ta, bo ta bai yega un kaminda ku e resistensia, e kurpa ta kansá, mi ta toka ku e mesun ánimo mas, m'a dal dos tres koi bebe èkstra, anto e e. E zonido a kuminsá kambia, mi tono di stem a di. E offbeat. Sí, e ta bira un preshon, e ta bira un preshon. Figo, figo. E offbeat. Pa pa amplia riba esei no, pa bo pa pa e televidente i radioyentenan tin un idea. A bin dos truck, ke men dos trailer for di Aruba. Un di nan a bin for di Elite, esei ta di Jaitu, anto esun di FMK a bin for di Thunder and Lightning ku ta un otro kompania super grandi. Trekker a bin for di Kòrsou. E Anto resto no ta kos nobo, ta kos ku sa sosodé Sí. kaba den pasado. Kaminda Ah. ku trailernan ta bini for di Kòrsou, trekkernan ta bini a bin for di Aruba, Sí. Pero tin Aruba. kompetensia onderling tambe di di zonido, mihó zonido, Ga- dekorashon Bo sa- di trailer, segun mi tin un tin un kos, tin un mama miti gai Pa boy na Aruba, otro. pa Aruba, Sí. mi por bisa bo Garantisa. Ok, ok. Wa, e ta, e ta, e ta um, eigenlijk un competencia, bo por consider'é, pero nan organisashon no ke pa e ta un competencia. Sí. Nan no ke esei. Pero den e musiconan con cu bo wak e ta keda. Mi mes a feel, mi mes cu no ta deco, mi ta tende, e ta biba. Corecto. E ta Paso biba. aña pasa bo tabata tin trailernan di den Union. Nan a organisa un actividad na veld pariba mes caminda inter e parada sali. Esey tabata pa no sinti cu ta bay tin un competencia entre nan cu nan. Pa toca fria, ey nos ta toca hunto, tur hende cu nan muziek, tur hende ta abri nan muziek manera cu nan ke. Anto pa dia di e parada tur hende por duna loke cu e pueblo ke, cu ta musica pa e pueblo gosa. Pero e ta kita si cu ke tu bay bo tin cu cada grupo ke bini bon. Si no bo no bay busca un trailer for di Corsou, si no bo no bay busca un sonido for di Aruba, si no bo no bay busca un tra ke men tin e competencia te. Si, e competencia te. Freeway Pero e tei. E tei. E tanto na luz tambe, pasobra nan tin e parti anochi tambe masha luz, ke me trusnan ta masha kek tin ta tumando lugar. Den esun di Foyan, di loke ku mi a komprondé, e trailer aki ta un trailer ku ta pertenesé na e grupo di karnaval Alegria, ku ta Kelly Jansen. E zonido tambe a bini for di Kòrsou. Prime Audio algo ku mi por a komprondé. Anto e trekker tambe a bini for di Kòrsou. Bo tabata tin tambe Grupo Visa Versa tambe a yega i manda su trailer si mi no ta era aña pasá pa por a duna un sosten pa ku trailernan. Paso e low boynan, e trailer yama low boy. No tin asina tantu low boy aki na Boneiru. Awor pa bo bai krea un low boy manera JC tin su low boy e ta kosta bo. Anto si bo por hasi un, na nan mi hür, hopi bia nan no ta ni ta por nada nan ta yenta solamente transporting ku wòrdu di cover keseinan. Anto yo rei, ey mi ta mi ta fie. Un ta un kos ku mi ta bay usa henter aña. Mi ta us'é e dia di Rincon aki, anto that's it te otro aña Dios ke atrobe mi ta bolbe us'é. Anto esei ta pone Bo ta ku bay invertí no, den un den un low low boy. Paso e trailernan ku nos tin akinan mes ta trailernan haltu di antes ku tabata wòrdu usá den karnaval. Anto e hende ta keda muchu mas haltu, anto e lowboy a bin duna un dinamismo ku bo ta mas serka i kontakto ku e pueblo. Ta mas abou, kaya kaya, plat plat. Plat plat. Sí, anto esei a bini e inovashon den loke ta den karnaval. Anto e a bira tambe awor ku e ta den den paradanan di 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 Boneiru akinan pa loke ta selebrashon. Sea, Sea. Anto pa bai bek riba e dekorashon di e trailernan no ta un, vooral mi ta piando awor ki Solamente di e na Aruba. Nan ta pone laser, smoke machine, bo sa e beam ku ta bai haltu ne ke bai wak kada un truck riba su mes ta un podium di concierto. Sí, t'esei t'esei mi ta trese dilanti pasobra segun mi ta mira analisando tin algu ta bibando di ke siendo yo trailer, e decoracion, e parti di luz, e sonido. E ta pone e ta pone ku kada un ta bai prepara na nan manera. Tin secretonan ku nos no sa ku awe nos ta bai sa. Ku entre otro bo ta ña bo ku tin algun invitashon di kantantenan por ta for di Kòrsou, otronan for di Aruba. Manera mi mi ta makiná mi huntu ku Jaitu bo tin un Tishon ku ta pa bin bin kanta. M'a komprondé Urvi si si Urviñano tambe m'a komprondé tei pero mi no sa si e ta bai ta partisipando den un un di e gruponan. Ke men Tin e e e cherry bomnan, e cherry bomnan ku ta bai ta eksplotando di ambiente huntu ku kada un di e gruponan aki. Manera bo tin Rincon Boys tabata tin Tico Libiey aña pasá. Bo tin e cherry bomnan. E cherry bomnan ta sea interesante. Di alegria. Sigur, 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 sigur. Exactamente. No, anto esei ta bai, esei ta sia, bo sa onderling E, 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 ban pone asina, e guera ta amplia e experiencia di esunnan cu ta bin akinan. E sonido, e trailer, e, e ambiente. Boso trobe mas limpi, mas dushi bo ta sona, mas hopi e hendenan ta goza, mas gana cu nan ta bisa, oh, bo no, e koki, ban pa Kòrda bo, bai. no tin, no tin, te kaminda mi sa, no tin un limitashon di e volumen. No tin un limitashon di volumen. Mi no mi no sa ainda. Pero si nan ta keda hacié muchu extreme, nan mes lo ta bai ta solicitando e limitashon di volumen. Manera e sosodé un par di aña na Kòrsou den karnaval, ta midi e decibel. Na Aruba Anto e tambe. decibel mester ta entre tantu. Pero akinan no tin te kaminda mi sa. Si tin un hende por ta por bisa mi no, Ramsley. Nan ta midi volumen, segun mi no. Ah, anterior e botin ku. Nan ta midi. Nan ta midi. Nan ta Aki midi. nan. Si, nos tin Ok. informashon ku nan ta midi Ah, ele, ok, nan no ok. tin muchu spotlight riba dje, pero Ok. e ta tuma luga. E ta tuma luga. E ta tuma luga. Pero no asina fuerte. No asina fuerte. Ok, No asina ok. fuerte. Paso, e parada di Union e nan ta habri ta haber fu. Si. E esun di mañan djos ke ku ta bay kaba 12 or pa sera. Henter e selebrashon e nan hopi bia e zonido ta wòrdu habrí kompletamente pa por pa por disfrutá di e zonido. Último informashon ku nos tin pa informá bo tambe televidente radio oyente ta trata di e kabes. E kabes ku ta na e botika nos a kaba di komprondé ku e kabes di e desfile ta na botika anto nan ta desfilando pa Na yega botika. mas serka di nos. Ok, interesante. Es na botika ta nifiká yo ora ku e último den trin ku tabata tin, Eso es. ku ta 24 di aprel ei, ke men den e área einan yo ora ei. Den e área einan ta. E kabes ta. E kabes. Tur hende ku ke sa unda e kabes ta, e kabes ta Dilanti. net overkant di nos den e siguiente kaya Absolutamente. Djayabanda. Yes. E kabes ta, mi ta kere Ayabanda ta unda ta Ayabanda? Noord? Den, den, Sí, den Noord. Den Noord. Eh. E kabes ta na Noord, yegando aki banda serka nos, pa nos bai duna bo tambe E dushi brisa di energia aki bou dje dome nos ta bay gosa y celebra e Dia di Rincon. Ta bastante hende for di Aruba, for di Corsou tambe ta cerca nos, hende for di Sint Maarten. Saludo pa boso cada un cu ta mirando y Hulanda. scuchando. Hulanda. Hulanda A tambe mi tin ta un on. lista aki. Sí, bo tin un lista? Mandame, mandame. Dale. Sigur, pa bo tin, nan a bisa mi nan saludos for di Roma, Italia. Ku ta on ku nos. Nan bisa for di Mexico Boneiru ku tambe ta on ku nos. Esei ta Mexico weg. Sí, Mexico weg. Nan bisa mi kumindamentu pa Naka i Dina di Aruba. Saludos for di Scotland ku ta on ku nos. Saludos pa Jos Clarinda ku a kaba pasa ei riba pantaya. Saludos p'ele. Nan bisa mi saludos for di Tilburg ku ta on on sende. Saludo pa Laurens Lauchi tambe di grupo di carnaval Vice Versa ku tambe t'ei e tambe tin un dome harma banda di On The Block si mi no ta era e tambe tin su ambiente einan ku a pone diferente actividad di diferente gruponan a toka tambe pa ku henter e parti di contribui na henter e celebracion di celebracion dia di Rincon. Dia di Rincon, otro aña ku Dios ke, bario di mas bieu di Boneiru ta bai selebrá 500 aña di bario di Rincon. Lo ta bai ta un ambiente tur afó, mi ta imaginá mi, i ta un, komo ta bisa, un honor pa forma parti di algu históriko asina aki ku nos t'ei awe na bida pa gosa i disfrutá di 500 aña di e bario di Rincon, e bario di mas bieu sigur mi den Karibe aki. Korekto. Sí, korekto. Eksaktamente. Sí. Nos ta na kuater shei nobenta i nuebe, ku mes ta interesante. Sí. E aña aki kuater shei nobenta i nuebe. Hopi interesante. Sí. Esnan ku ta ei presente ta formando parti di un selebrashon di bario di kuater shenti nobenta i nuebe aña. Wow! No, e ta algu historico ku nos ta formando parti di dje. Mi ta contento di por tei pa trece pa bo na bo cas, den bo auto, unda cu bo ta moviendo rond mundo, nos ta trece pa bo na colo. E radio cu ta laga bo mira, e television cu ta laga bo scucha na colo loke ta tumando luga. E combinacion fantasticamente fabuloso, ruman. Pues, nos manager tambe ta bezig riba ruta, e ta dunando nos informacion manera bo a caba di haña informacion awor ei, e cabes ta na altura di botica. Yegando tambe den e area aki mas y mas cerca di nos. We zijn er bijna, maar toch niet helemaal. Pero e ta na caminda. E ta na caminda, e ta na caminda. Mi ta pendiente yora y laga nos ban djis un rato mirando cu ta bay dura un rato mi ta kere pa awor aki nos ta na mitar di shete. Nos a papia di mitar di shete. Cu lo ta yega cerca nos, pero nos a yega mitar di shete, pero e no te. A bisa shetor. E no a yega ainda, rumannan. Nos ta pendiente. Ta bay dura, mi ta kere, manera bo ta bisa, un binti minuut, mei ora mas, prome cu e por yega cerca nos akinan. Anto, pa nos por mira con e gruponan a prepara, e colornan cu ta bay ta resaltando, y tambe e ambiente di musica ku ta bay wòrdu presentá di kada un di e gruponan ku ta den e parada di folklor. Promé ku nos bai pa un break musikal, nos ta pasa tambe pa e sponsornan tur ku ta Q-Royal, Fern Miles, Enia tambe ta hasi e atardi anochi aki posibel, Isidel Beach Park tambe ta òndu ku nos, E-Zone pa bo karganan bai i bin bèk bo mesa safe, E-Zone bo tin ku skohe, Kadushi Distillery aki den Rincon, e fábrika di ròm aki den Rincon na Boneiru. Bo tin ku teste purb'é. Esei ta Kadushi Distillery. Mi tin tambe gobièrnu di Boneiru ku ta sostené Ofisina di Turismo Boneiru i Orco Bank. Orco Bank tambe ta hasi e transmishon aki posibel. Nos tin tambe Landsloterij, Maduro en Curiels Bank, Wega di Number Boneiru, International Airport, Bonaire i tambe Fresh Supplier. I awor sí, nos ta ban p'e break. Ora ku nos ta bèk nos tin mas detaye pa bo pa kompartí aki for di Kralendijk, Boneiru, den kurason di Rincon. E brisa extra di energia. Brinda bo tesoro bai bo propio manera. No laga nan ranka flambeu for di bo rancho. Brasa bo kultura i no laga bai. Nos ta dinámiko, esei ta e manera kon nos ta hasié. Semper nos a sòru pa inovashon i awor nos ta bai transformá bo eksperensha i relashon ku notisia digital. Nos ta pone ku nos tim ta traha mihó ku otro, pasobra huntu nos ta mas efektivo. E informashon ta aki i awor Nos ta hasi pa e ta mas serka di bo. Kon nos ta hasié? Nos ta move den tim. Nos ta keda fleksibel, dediká na abo. Ya bo konosé nos manera di traha notisia. Esaki ta djis un paso mas pa tene bo mas informá. Esaki ta un manera mas di trese bo e informashon, paso ta aki tin e bon energia. Bishita energiabonaire punto com. Hey there, Bonaire food businesses. Ready for a game changer? Fresh Supplier Bonaire's web shop is now live. Say hello to a world of fresh, high quality ingredients at your fingertips. Signing up is easy. Just visit shop.freshsupplierbonaire.com and click on Become a Customer and fill in your business details. Start exploring a treasure trove of fresh produce, meats, and more today at Fresh Supplier Bonaire. Welcome to Fresh Supplier Bonaire, your trusted source for quality and freshness. Behind the scenes, your fruit and vegetables are picked with care and packed with love. We select premium meat, expertly cut and freshly packed, handled with care from start to finish. Hmm, fresh bread? baked here daily. Once your order is prepared, our drivers ensure every delivery arrives on time, in perfect condition. Fresh Supplier Bonaire. Fresh, reliable, and always delivered with a smile. Welcome to Fresh Supplier Bonaire, your trusted source for quality and freshness. Behind the scenes, your fruit and vegetables are picked with care and packed with love. We select premium meat, expertly cut and freshly packed, handled with care from start to finish. Hmm, fresh bread, baked here daily. Once your order is prepared, our drivers ensure every delivery arrives on time, in perfect condition. Fresh Supplier Bonaire. Fresh, reliable, and always delivered with a smile. Dia di Ricon ta aki! Bin disfruta y relaha aki na Isidel Beach Park. E lugar perfecto pa pasa bo dia. Bin saborea di nos dushi cumindanan crioyo y tambe nos bibidanan refrescante aki na Seaside Crioyo Fusion. Sambuya, landa y disfruta di e solo aki na Isidel Beach Park. Trece bo grupo, cende e barbecue y relaha hunto. Nos ta desea bosnan un feliz Dia di Rincon! Prepara bo pasobra e aña aki Energia TV y Breezy FM ta wampa huntu pa trece bo e celebracion cultural di mas grandi di Caribe, Dia di Rincon. Nos cobertura ta cuminsa 28 di april cu e transmision di Parada di Mucha, 29 di april Parada di Folklor, 30 di april e dia mes. Nos ta biba e gran selebrashon di Dia di Rincon i promé di mei nos ta sera ku e tradishonal Simadan di Playa na honor di Chana Kudui, un ekipo profeshonal tras di kamara pa bo no pèrdè un sekònde. Energia TV i Breezy FM ta wapa huntu! Loke bo tabata mira, awor bo ta bai skuch'é. Loke bo tabata skucha, awor riba bo pantaya. Breezy FM y Energia awor den un aliansa nunca visto pa bo bay sinti a vibra e brisa positivo y bon energia awor hunto cu bo. Prepara pa mas contenido, mas cercania. Y e brisa di energia cu abo y Boneiru merece. Energia TV i Breezy FM awor huntu konektando ku bo! When I'm windsurfing on the water, I feel so much adrenaline. And I love the speed. This island is the best place to practice and improve our skills. I feel so free and full of energy out here. Now we're pushing ourselves to grow, to get better, and to follow our dreams. This is my Bonaire, the place where I'm growing up to become a professional. And where my foundation is built. Awo Energia TV tin un website nobo di notisia pa mantené bo semper informá. Bishitá www.energiabonaire.com pa chèk tur notisia i aktualidat den kuater idioma, Papiamentu, Hulandes, Ingles i Spañó. Keda na altura di último desaroyonan, mira e informashon mas resien i haña un bista kla di nos programanan. Transparensia i komunikashon kla ta nos prioridat. Bishita energiabonaire.com i keda konektá na Boneiru. Awo Energia TV tin un website nobo di notisia pa mantené bo semper informá. Bishitá www.energiabonaire.com pa chèk tur notisia i aktualidat den kuater idioma, Papiamentu, Hulandes, Ingles i Spañó. Keda na altura di último desaroyonan, mira e informashon mas resien i haña un bista kla di nos programanan. Transparencia y comunicacion cla ta nos prioridad. Bishita energiabonaire.com y keda conecta na Bonaire. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Danki. Martin Blanca yu, den kan Simbo, Simbo Simboza, den kan Simbo, Simbo Simboza. No laga nan ranka flambeu for di bo rancho. Mi no ta fumi bebe, fuma di kurason. Boso marra nos kultura paso morto ta duna te. Loke mi mama mira, mi tambe biba i sinti. Kon plantado ta trai sai simia de Rincon. Plantado. Ta nomber ke tu pushi. Plantado. Ta sine bieunan ta yam'é. Plantado. Ta sai simia de Rincon. Plantado. Plantado di un ta banda pa sali. Plantado ta pa vese. Si. Saku di kokoropi. Waya bai seri karpata hisa. Pasa waya den stofa ya tanki ventura baila hasta nacera. Ora awa yobe, roi buro ta trece nan den pueblo. Esey t'e trabou di plantador. Ay! Waya! Yo! Sacudi e palu, dame semilla, trae mi tesoro, dia di Rincon, awe hopi legria, drecha mi cosecha y mi herencia, custumbernan di antes, sin plantador no tin cuminda, sin plantador no tin remedi, carishuri cu canalu, pe cu patatú, cu luangu, malintapu malimpampum, ay Rincon rasa bo yunan plantador ta na camin, Rincon rasa bo yunan plantador ta na camin, wak e seri soy, wak e yerbo den laira. Rincon, pa bo bini cu bo auto hopi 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 cerca di loke ta e ambiente ta casi imposibel. Ke men awor ki bo tin un parkeer un tiki leu anto bo ta cana un pida anto pa bo por yega caminda cu e ambiente ta caminda bo ke bay staciona bo mes tambe pa bo por disfruta di e parada di awe. Anto sigur den e momento yega un tiki lat asina aki e ta pone masha dificultad Pa bo por bay haña un bon parkeerplaats tambe. Korekto. Esei ta sigur. Esei ta E ta sigur. bira hopi vervelu. Den kuminsamentu nos a indiká ku ora parkeer bon, no parkeer dilanti portanan di kas di kurá di hende, no parkeer den barikadanan paso e moveshon di emergensia mester keda liber. Anto pa asina nos tin un ambiente di awe super great. Kantidat di hende, hendenan teishonan, hendenan ta den kaya akinan, e simadan tambe folklor aki ta sirkulando. Sí, sí, el a sali kaba, el a sali Ke kaba. men si mi wak awor aki, na mi wak riba Google Maps, segun mi ta e kaya Purjey ei ta einan e simadan ta, paso awor aki nos ta na. Ah, Commerce, Kaya Commerce. Kaya Commerce. Einan e ora mi ta kere ke ta ora ti tabata Kaya Santiago, um, AB Santiago, pero awor aki e ta, si mi no ta era na Kaya ah, Commerce. Commerce awor aki, pelora bini drenta Kaya Rincon. Caminda cu nos ta, ta Kaya Rincon. Sigur, sigur, Einan e sigur, ora bo sigur. ta bin topa nos, pero awor aki mi ta makina mi tendiendo e sonido e mester ta den Kaya komersinan pa bin direkshon di pòmp di gasolina. Sigur, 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 sigur ku si. Awor e papiando eigenlijk di e parti parkeerplaats tambe mi por a bisa eigenlijk. M'a mira hendenan ku a parkeer pasi na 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 komienso, komienso di Rincon eigenlijk. E. E prome veld. Ok. E prome veld. Veld pa riba, caminda cos a cuminsa. Correcto. Tiene, tiene parkeren nan, move gewoon segun cu e, e solo ta baha, nan ta bini abao. Anto, ya, e tempo, e tempo mes a cuminsa bira un tiki fresco. Correcto. Anto pa Señor nos por duna bo e ambiente cu ta circula akinan for di den Rincon. Gradiciendo tur e sponsornan di parti di Energia TV y tambe di nos parti di Breezy FM. Gradiciendo entre otro Telbo, gradiciendo entre otro tambe nos hendenan di Star Motors, gradiciendo tambe nos hendenan di Posada Paramira y gradiciendo tambe nos hendenan di Chip Sigui cu nan skina Crioyo cu ta net ora cu bo drenta Rincon pasa Dilanti di misa ku kari, ora ku bo ta bai ku e promé bògt ei, einan bo ta bèña chip sigui, anto ku e tin e grill i tambe tur e dianan un kuminda krioyo spesial pa tur esnan ku ke kome algu krioyo tambe. Danki pa bosan sosten, danki tambe na nos hendenan di Fun Miles ku ta invitá bo si bo tin bo app di download, bo ta bai na entre otro Enia of Kooiman ku tambe tin nan espasio pa nan por disfruta di henter e ambiente di selebrashon di Dia di Rincon. Anto ku mientrastantu tin bo ta un wayo, un koi waya. Un bunita wayo por sierto tambe. Si, bo a mira e? Esun, Esun aki? No, esaki no, no esaki. Mi no a mira esun di Finn Miles ainda. Mi no a mira esun di Finn Miles, pero esnan ku tin nan app di download bo ta bai kuné ku bo telefòn. Anterior bo ta mustra na Fun Miles y nan Enia y tambe Kooiman. Anterior bo ta haña un wairu. Si, korekto. Nan tambe ta parti di inter e transmishon. Huntu ku esei mi ke gradisí tambe nos hendenan ku ta hasiendo e transmishon posibel pa via di e planta di televishon ku ta nos hendenan di Energia TV. Laga mi duna bo tambe loke ta e sponsornan pa esaki. Ya yori bo ta haña un indikashon ku tur granito chikitito ta duna un sosten pa ku loke ta e transmishonnan ku nos por ta hasiendo pa bo bibi direkto aki for di den Rincon. Laga mi djis busk'é un rato asina aki. Mientras tanto mi ke manda un par di saludo ki nan a mi ta mira saludonan ta biniendo desde distancia hopi leu mi mira saludo ta drenta for di Scotland. Sí, nos a mira For di asina. Scotland, sí, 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 hopi bon. Danki, danki na nos hendenan di Curoil, di parti di Energia TV, danki na nos hendenan di Fun Miles, nos hendenan di Enya, Isidel Beach Park, E-Zone, Kadushi Distillery, Gobierno di Boneiru, Oficina di Turismo di Boneiru, Oracle Bank, Landsloterij, Maduro en Cruels Bank, Wega di Number Boneiru, International Airport Boneiru y tambe Fresh Supplier nan e tur ta haci posibel pa awe nos tin un transmision hunto cu nos hendenan di energia pa duna tur esnan cu no por yega por disfruta di loke cu ta tumando lugar akinan den cayanan di Rincon. Sigur sigur, anto limpi limpi manera nos ta nos ta duna e di conoce locual cu nos a tende tambe como comentario. Nos ta drentando limpi limpi via di radio y television. Di tremendo, tremendo trabou. Yes. Na nos wak aki. Ok, nan ta bisa mi Puro Cepa, e grupo ku ta partisipa den e parada di awe, grupo Puro Cepa, su truck, e truck su clutch kima. Esei ta bai bira yori nan tin ku eliminé, mi ta magina mi. Sí, korekto. Pura sepa ta ku FMK. FMK tin e zonido yori di puro sepa ta FMK yori tin ku bai bandoná. E den un kaso asina e tin ku bandoné, no? E tin ku bandoná e parada. Sea e tin ku bandoné òf nan tin ku buska un remplaso eigenlijk. Ok, nada no por sosodé awor aki ku e truck ei. No, no, no. Si truck a kima, ta dos Clutch, cos. Clutch. E truck kima, e truck, clutch. E clutch kima. Si e clutch kima, e ta bira un tiki dificil pa nan por sigui dal rondje. Si, no? Si, e ta bira fervelo. E ta bira, den e caso ta bira hopi fervelo. E informacion di momento awor aki cu nos por informa bo di dje, pa tur esnan cu ta pendiente pa cu e detayesnan aki, kisas por ta nos tin un shot Riba di drone riba e e truck aki cu ta moviendo hunto cu FMK e ta bira yori na mi wak di cuanto grupo na mi wak un rato e ta bira yori prome cu de laster FMK ta di cuater ke men e di cuater trailer di muziek ta bira yori FMK cu ta esun cu añe cu problema cu clutch. E ta un parti vervelend pero no ta un cos cu bo por premira no. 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 Abo No ta fa- no driver fa- di no truck asina. fácilmente, no fácilmente. E tin, e tin su momentonan si ku bo ta sintié. Paso, lógicamente, te kere tur e drivernan ku sa un clutch gasta, mas ariba e ta bini, ta yega un camino ku bo no por stèl'e mas. Ah, sa, sa, Anto, sa. asina ei e ta bin, e ta bin kima. E ta bin kima, kima, ta pone ku e truck, manera nan ta yama den boka di pueblo, e truck ta bira kabai. Sí, anto pa un, pa, pa un, un, un ambiente asina aki, Asina e no ta bai. Pa riba un trabou ainda bo bo forse un tiki. Korekto. Bo Ta bo yega un forse. kaminda así ku e no ta bai mes mas. Sí. Pasobra e clutch ta slip. Sí, sí. I ke men di e ta, e ta hasi trabou optimal manera tin ku hasi. Ok, ok. Pero den tipo di, di, nan mi bisa trabou asina aki pasobra kon ku bai bin e ta un parti di ambiente pero pa shofeurnan e ta un trabou. Ja. Anto e no ta bira dushi. Sí. E no ta bira Awor dushi. aki mi tin ma, mi tin gana di sa mirando ku apenas e e esaki a kuminsá kore, e parada a kuminsá sirkulá, e no a ni dal su promé Su promé ròntchi. buelta, korekto. Mi no sa si ta posibel pa saka un trùk awor aki for di playa òf den Rincon aki mes lo tin algu disponibel. No, no, no. Segun ami, segun ami ku mi sa, No no, tin. no tin. Ok, tin ku Te bai sali un algu trekker. for di For di playa den playa pa bini. pa bini, Korekto. anto pa yega tambe ta bai Ta dura un un bira. ratu, Korekto, pasobra pasobra tur e e tráfiko ku lo tráfiko ku tin tin. ei, Korekto. e ta bai bira algu, pero e intento ta konta si. Ja, E wak, intento ta manera konta. nos brother a bisa nos poko dia, nunka no pèrdè speransa. Sí, e fe, e fe, e fe mester tin. Bo tin fe, anto yo rekos nan ta kara. Sí, ke men Pa tòg tòg duna e grupo aki pura sepa e músika, mester sali un trùk. Mester sali un trùk. Paso tin Un ora, trekker mester tin ora presentá. nan ta, nan ta, nan ta join, ke meni grupo ku grupo ta join pa tòg wèl bo sa e e ambiente keda, pero pa tokadónan E riba ta feel, e ta e feel un no ta tiki feel si. dushi. Paso bo ta, esaki ta eigenlijk un di e paradanan importante. Importante. Un di e paradanan importante ta esaki pa asina ora bo por tin bo presentashon ku bo tin asina tanto deseo p'e di warda henter un aña anto pa bo por presenta Dia di Rincon hunto ku un grupo di folklor ke men e ta e ta interesante. Riba bo pantaya awor aki nos ta mirando shot di drone hendenan para kanto di kaminda nos ta bezig ta wak si dado kaso por kapta loke ta e truck ku lo tin ku bai sali. Pasobra si clutch kima ta nifica e ora e parada ta stop, sigur e di sinku grupo y di seis grupo ta wanta completamente. Mi no sa si ta e truck hel, e truck hel ta trek FMK. Mi no tin, mi no tin un idea. Paso Mi no tin den un idea. cura di Don Andres m'a mira cu ta e truck international hel ta esun cu ta trek FMK, y FMK. tambe ayera E tabata tei huntu ku FMK e Trekker Hill. Esun ku a trek Cariño na mo di papia? E Si, e tei, esei. Esei ta esun ku probablemente ta esun ku ta trek FMK. Mi ta magina mi, pasobra el a hasi ayera, anto mi ta magina mi e tabata tei tambe den kura di Don Andres i ta e ta esun ku lo ta hasiende awe tambe e e trabou di Move ku FMK. FMK. Sea, mi ta E ta, e magina. ta un parti vervelu. Pero atrobe ta kosnan ku bo pasa, shownan, kosnan ku bo pasa. Un kos si, e, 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 e koki semper mi a bin kuné komo tip, semper pone un, un trekker disponibel Sí, pa amo. reserva. Sea, un kopo so Lo ta, so. si, lo ta hopi ideal, paso si algu mester pasa, Bo pa por kambia, den si. mesora. Sea. Si kisas produccion por indica na nos drone pilot aki, djis busca pa nos e truck hill, e trekker hill den e parada riba caya Commerce, mi ta magina mi lo e ta. Anterior e pa nos por wak si ta esey ta e truck cu lo ta esun cu ta trek FMK y si ta e ta esun cu a ricibi e situacion di Aha, nan ta bisa mi ke FMK su trailer a bin for di Kòrsou. E promé rònt nan ta for e trùk ta na busto di Abraham. Oké. E trekker lo bi e trekker lo a bini fo'i playa. Un trekker lo bini for di playa pa kambi'é. Oké, Oké, ba mira ja. ei. Manera ku nos a pens'é, Ja, mesora korekto. nos haña akinan di loke ta e informashon. E prome rond nan ta fo, FMK su trailer a bini for di Kòrsou, ok si, anto e truck ta na busto di Abraham, ke men nan ta bai hasi kambio e ora ei pa e por sigui move. Korekto. Sea, e ta hopi great, net e hobennan. Mi ta spera, mi ta spera si ku nan lo por a tòg wèl halia un na banda pa e pa e marcha por por sigui. tòg wèl sigui, anto sperando ku esun reemplaso lo yega kinan pa tòg wèl Si, di loke di loke ta e informashon ku mi por lesa kinan, e Trekker lo bin for di playa p'e cambio. E prome rond nan lo ta fo. Ke mende Ok. yori e ta bay tira su buelta, activa, Cambia anto p'e drenta. E di dos ronda drenta. Puro sepa ta sigui ora y mi ta magina mi con riba loke ta musicanan cu nan por tende, nan lo no ta bay stop mi ta kere, anto warda ora e trekker ta ready pa nan sigui cu nan Ja, correcto. Mi ta ambiente. kere sey lo no Bon. ta e idea tampoco, pasobra un hende a bin na na Mori Papia ba bin pa hype. Ja, Ba si, bin sigur, pa sigur. Bo ke correcto, baila, bo bo ke ke goza. baila. Si, Si, correcto. si, si, si. Anto den e caso aki mi ta kere no matter what mi ta mi ta pega apesar cu ta un tiki muziek mi ta tende djaleu si, Pero ami, mi ta preferá tòg wèl wapa, mi ta tira esun ròntje, mi no ta pèrdè nada, anto e siguiente ròntje ora ei nos ta bai ku E músika e di músika di nos FMK. mes, korekto. Interesante shonan Kaya ta bastante hende update di loke ta e kantidat di hendenan den Kaya. Nochi ta serando solo a ba praktikamente lus a sende ta signifiká yo rekonoso den e momento di anochi aki ku e ambiente ta bai hala sera bira dushi dushi. Anto pa senior y nos por sigui disfruta di e parada cu ta bay tira manera m'a comprende tres buelta. Correcto. Ah, Tres bon, buelta. no bi Sa. bon, no bi bon. Da- Manera m'a comprende di nos colega 90, nan ta dicen bocht gebouwnan, probablemente nan lo mester ta yegando ey. Ke ben di cos ta bay bira hot, cos ta bay Sa. pinta di bay pira dushi, nan mi bisa asina, den e ambiente Di crioyo aki nan na Rincon. Bon, nos a yega na otro update mesora. Feliz nochi FMK su trailer a daña e ta na e ta para na salida wardando un otro un trekker. Ok, So, no, great. Ami ta gosa e movecionnan di solucion. Ke men e movecionnan di solucion ku tin ku tuma luga anto pa asina tog e kos move. Pa e Correcto. kos sosode, e ambiente sosode anto pa e kos por sigui Padilanti. P'e kos por sigui padilanti loke ta e ambiente di awe kaminda ku nos ta Sí, net, net. Exactamente. Korekto. Korekto. Nos ta bibi direkto kinan for di Rincon. E dushi ambiente, e dushi vibe, e dushi Dia di celebracion di Dia di Rincon cu ta mañan cu Dios kier awe bo tin e ora e parada di folklor cu ta tumando lugar caminda cu tur hende ta pendiente pa loke nan cu ta bay ta presentando. Tiene mira caba nos mes no a mira nada ainda. Nada nada. Nos no a mira nada ainda. Saludos. Saludos Nos no mira nada ainda. Dale un bastechi. Oke mas e. Sí, mas un bayo ko. Esaki ta nos hendenan ku ta on sende ku e transmishon. Saludo pa Shefi tambe ku ta on e bananan skuchando transmishon. Tur esnan ku ta siguiendo e transmishon por laga sa libremente riba 582 59 59 ku bo ta disfrutando bo por konektá ku nos i laga sa ku bo ta skuchando e transmishon. Unda ku bo por ta nos ta gradisí bo semper bai pa Ku esaki, un gradisimentu pa, entre otro, sponsornan ku ta hasi e transmishon di nos hendenan di energia ku ta Curoil, Fun Miles, Enea, Isidel Beach Park, E-Zone, Kadushi Distillery, Gobièrnu di Boneiru, Ofisina di Turismo Boneiru, Orco Bank, Landsloterij, Maduro en Curiels Bank, Wega di Number Boneiru, International Airport Bonaire i tambe Fresh Supplier ta esnan ku ta hasi e transmishon di bo pantaya Energia TV dunando bo e cobertura total y nos tambe ta gradici entre otro nos hendenan di Telbo, nos hendenan di Star Motors, Fun Miles, Posada Para Mira y tambe nos hendenan di Chip Sigui cu ta dunando bo esaki a traves di bo radio pa bo por scucha tur loke nan cu ta tuma lugar. Tur esnan cu ta moviendo den auto e parada ta moviendo e no a para Pa motibu di loke ku nos a informá bo di dje, e ta moviendo e trailer di FMK ta na salida wardando e kambio tuma lugá pa e ora nan por drenta bèk e men no a para e parada aki. Darwin! Darwin tambe ta ei. Saludo pa Darwin ei banda ei. Kon nos ta ei? No, wak ku mi ta haña kontakto ku mi brother Darwin. Bo a pag'é? Sí. Ah, ah, ah. Bo tin ku send'é. Sí, sí. Ta triba un pagation. No sa si e sendation. Eh, ta bon. E ta bon. Danki tambe na Kenny ku ta ei presente hunto ku Ramsley Cripps e Breezy. Bo mes sa e Breezy Extra pa loke ta energia. Hunto nos ta trese pa bo e tremendo desfile demostrando bo ku union ta posibel aki den kayanan di Rincon ta masha hende mes ta yegando serka nos. Bo ta tumando nota tambe, mi ta kere nos tin ku haña yudansa di bateria extra serka nos aki produkshon atenshon. Mientras tanto ku e desfile ta tras di nos lombo bo ta tumando nota kaba dje parti outoridat ku ta sòru pa inter e marcha, e desfile kana manera mester ta. Esei ta nifiká tambe ku e kabes ta yegando serka di nos aki na nos Dome di Energia huntu ku Breezy presentando pa bo pa loke ta e dushi ambiente. Casimiri tambe ta huntu ku nos, Casimiri for di Kòrsou, Casimiri a la biña sega tene trai bo lomba bo bin papia kinan. E man trabai trai lomba anto si e ora ei e ta bin kòmbersá ku nos aki na Energia huntu ku Breezy presentando bo. Casimiri kon ta ku a bai bo ta na Boneiru konta nos kon tur kos a kana. Bon ta ainda aki a un felis anochi pa bo y tambe pa tur bo siguidornan. Ta ainda cos grande bon, tremendo. Pa mi bisa bo, eh, hermano mio, pa mi bisa bo cu esaki ta mi ta mi dos bia. Anto awor aki mi ta pasando mucho mas dushi. Bo ta pasando mucho mas dushi cu nunca. Hopi dushi y mas. Bo ta gozando y disfrutando di bo vida. Tremendisimo, brother. Importante cos y ta have fun y enjoy loke bo ta haciendo. Danki brother, sigui bon trabou, Éxito. tanto abo como Renzo tambe. Danki. Love yoli. Love you too. Asina aki esey ta for di Kòrsou Casimiri, directamente for di Willemstad Kòrsou aki na Kralendijk Boneiru. E desfile ta yegando serka nos pa loke ta trata e desfile di antaño. Aki den Rincon bo ta bay disfrutando y gozando. E automobilistanan tambe cu ta moviendo cual ta polis dirigiendo inter e desfile aki ta na orde. Tur cos ta ganando bon manera pa tende Ramsey Cripps y tambe Kenny Hoy a duna indicacion pa loke ta un di e trailernan cu a hañe cu un percance caminda e clutch a kima cu e tin cu sali. Y nos ta bay mustra bo e prome trailer ta yegando cerca nos y bo ta bay disfrutando di mas bon ambiente caminda e dome di energia ta akinan pa contagia bo cu e bon energia. Nos t'ey Compado! Ay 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 nos nan gozando y disfrutando y ta masha hopi hende mes t'ey. Nos a caba di combersa cu algun di nan for di Aruba, Corsou tur ta aki den Rincon. Masha dushi ta e ambiente. Prome grupo ta yegando cerca nos aki. Nos ta bay duna bo tambe e descripcion di e grupo cu ta yega aki na e Dome di Energia. Produccion, nos tin cu check e mic por favor. Atencion. Mientras tanto, e prome grupo ta yegando cerca. E prome grupo ta yegando cerca di nos den colornan masha bunita mes, un color lila combina cu ros y tambe canchinan blanco. E Lensu tambe mará riba e kabes di un forma kreativo. Benji, saludo pa bo. Ta masha hende mes ta pasando serka nos. Abo ta den sintonia, nos ke deseá bo un dushi sintonia. Danki pa skohe Brisi i tambe Energia pa bo por ta na informashon di loke ta tumando lugar aki na Kralendijk, Boneiru, pa ta mas esakto den kurason di Rincon. E dom di energia ta aki. Bo mes sa, ta aki tiene ku tipo, ta aki di energia, ruman. Mola. Anto den kombinashon di e brisi extra di energia. Bon, MBO ta yegando serka nos i ya bo por kuminsá tuma nota di e tononan musikal i algun di e shotnan riba bo pantaya. Showtime ta tumando lugá manera mi ta mirando aki e trailer a wanta un ratu. Mi no sa si e kompado aki por hala dilanti pa nos por mira e grupo. Un dado momento e ta sigui su ordunan tambe. Mi ta sinti ke Mike ta perde señal. Na mi keda para aki. Mi ta ankra aki. No bai niun kaminda. No bai niun kaminda. Mi ta ankra aki. Mantené ei. Sí, mi ta chiste. Mi ta tende e ta chispe. E ta chispe. Ma choro ta mel di nan, pero sí. Por poco. Por poco. Por poco. Por poco. Casi, casi. Casi, casi. Ai, ai. Sí, ta asina ei. Nos ta tumando nota y pa cortesia di nos sponsornan tambe cu ta haci henter e transmision aki posibel. Nos ta yama un danki na Curoil. Con por laga no, Curoil tambe ta join e tremendo transmision aki. Vern Miles caminda bo ta compila pa loke ta trata tur bo puntonan pa asina bo por disfruta di nan despues. Enia y Sidel Beach Park, E-Zone, Katushi Distillery, Gobierno di Boneiru. Nos tin Oficina di Turismo como un di nos sponsornan tambe, Orco Bank, Landsloterij, Maduro en Curiels Bank, Wega di Number Boneiru, International Airport Boneiru y tambe Fresh Supplier. Tur ei ta koperá pa trese e dushi ambiente. Mi no sa si Kenny of Ramsey tambe ke duna un splikashon di algu ei. Bon, nos ta mirando entre otro ex parlamentario tambe ku a pasa ku ta meneer di Nacional. Ok. Mi ta kòrda su Seintje, Seintje, Seintje. Seintje tambe ta ei presente. Mi ta magina mi ku entre otro. Van Heijndoorn tambe ta un di esnan ku sa bini selebrashon p'e mener presidente, minister president Pek Pisas tambe. Mi no a mira nan ainda, mi no sa, pero. Nan ta hasta den grupo. Si, mi ta pendiente pa wak pasobra nan sa bini, nan sa tei. Nan ta tipo di hende ku ta yega integrá. Eksaktamente, den e ambiente, sigur sigur. Bueno, mas e dushi ambiente den kaya. Na mi check wak e meneer aki. No, e laga e pasa bai. Si ta bai nos ta ban pa e siguiente. E meneer na berde aki. E meneer na berde, kon ta? Kon ta ku bo? Bon, zuiver, zuiver. Kita, di kon bo ta bisti na berde ku e sombré? Tin algu spesial ku bo ta hasiendo? Si, si, si. Mi ta, mi ta hasiendo e bar pa TCB. Bo ta hasiendo e bar pa TCB? Si, si, si. Un di nos sponsornan tambe. Jawel. Dushi ambiente. Shout out pa nan, shout out pa nan. Ke mi bo ta riba kaya, riba ruta bo ta. Si, yudando nan. Mi ta mira bo ta bai pa riba biba bo manera Randy Porter mi di no esaki mester ta bezig un poco. Trabou tin, trabou tin. Awel bon, exito, tur cos bon. Bon, trankilo. Esey ta un dje DJ nan di Boneiru tambe, DJ Marv. Awe su tarea ta otro. E ta bai pa riba biba bo manera Ferry Porter. Bey, wowie, wowie. Cos a cuminsa move den caya aki, Ramsey cu Kenny. Nos ta on, nos ta ey. Ambiente shonan, awor si e cabes a yega. Awor si e cabes a yega aki na e dome. E tumba, unda e cabes ta. Si, awor si e ta ey definitivamente. Corecto. Caminda cu nos ta transmiti pa bo. Darwin ta continua. Corecto, nos tine aki pa bo. Esaki ta e grupo di MBO Boneiru ta yegando cerca aki. Bo ta mirando e grupo bunita desfilando bou. Dome. Y bo ta bay mirando riba bo camara, bo pantaya. Nan ta bay mustra bo na colo. MBO. Esaki ta un de gruponan ku tin DJ. Esaki ta un de gruponan ku tin DJ. Nan ta presentando ku DJ den e ambiente di parada di folklor. Describiendo loke ta e koló ku ta dominá ta un koló lila, e pus ku bo por mira ta resaltá mas tantu. Kombinashon ku tekstura di tela ku ta bloki bloki, e blanku tambe ku t'ei na lensu i tambe partinan di loke ta e e trahe tradishonal di antes di kultura ke saya ku tin e diferente deksnan, rufflesnan ku ta asentuá i hasié super bunita. Anto tur tin e diferensha. Bloki bloki un tiki mas grandi, bloki bloki un tiki mas chikitu. Esei ta pone ora ku e ta super bunita. Darwin. Ok, nos ta den calle aki hunto cu MBO. Conta nos pa loke ta trata boso den Hopi, pero cultura ta hopi importante pa MBO. Y p'esey nos ta duna. Danki, anto sigui enjoy. Exito! Esey ta e dushi ambiente cu nos a trece pa bo aki den calle. Nan ta gozando y disfrutando. Baila bay! Ay ay ay! Goza juffrouw. Juffrouw ta baila ke Spaya así dey. Aha. Ewa. Dushi así dey. Baila ta. Juffrouw ewa. Ey. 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 Mira nan ta baila ke. Esta bon. Otro mas ya dushi ambiente. Juffrouw konta konta nos. Juffrouw ta gozando. Kiko esaki ta nifica pa juffrouw? Tremendo, un dia dushi, un dia cultural, un dia den bo pueblo gozando dia di Rincon. Hopi dushi mes, hopi dushi. Exito. Danki. Esey ta un di juffrouwnan tambe cu ta disfrutando. MBO ta pasando nos dilanti aki. Y nan ta bay prepara? Prepara pa showtime? Se awo cu nan pasa no bay nan ta haci goy. Awo cu nan pasa no. Bo ta dinara. Ay ay ay. Awo. ku nan paso no bai nan ke bai showtime. Bueno, eh, nos ta duna un show dje bar aki. E bar ta basha great mes. Nos ta tuma nota di un bar di un forma úniko i diferente. Eh, kabayero, komo por konta mi eh, dje e bar aki? Ki bo por splika mi? Ki bo splika bo dje bar? Si, ta di kiko ta traha aki? Ki ta traha di dje? Si. E ta palu to? Si, si, di palu. Ta koe mes no. Abo ta bartender, splika mi ki tin di bebe awe? Ki nos ta bebe we? Ki nos ta bebe we? Tur kos. Tur kos nos ta bebe. Tur kos, kompleto nos ta. Éxito, tur kos bon. Danki. Sí. Ey, no sa. Ay, ay, ay. Na, no sta. Todo mas ta bebe. Bo ta tumando nota di e siguiente trailer ku ta acercando nos. Tambe ku ta acompaña pa un DJ. Mire kende nan kos ta dale ambiente nan aki. Nan ta goza. E siguiente grupo. Mi ta bai duna be. Ah, sí, ta nos otro colega tambe ta llegando cerca aquí. E siguiente grupo ta SLP. Nan tópico ta Man na Obra. Nan tambe ta acompañá pa DJ. Ah, ta nos DJ aki. Ahora sí, el que comprende, comprende, no? Showtime ta bai tuma lugar y bo ta bai mira riba pantaya di Energia y scuche a través di Breezy FM. Cu nos hendenan di Extra. Extra tambe ta wando tu cu nos aki. Extra, danki Crepes. Pa mundo completo. SLP de grupo Magna Obra de tema y bo ta mirando e desfile folklorico ta tumando lugar. Rey Cultura tambe ta acercando nos y Reina Cultura. Showtime. Showtime ta tumando lugar. SLP. Na mi acerca juffrouw aki. Juffrouw, con ta bay? Con ta? Bon nochi. Kico por conta nos di e grupo y e tema Man na Obra? Kico por conta nos? Man na Obra ta nos grupo di scol practico na SLP y nos tema ta La Man sin el Cayó. Nos pescadornan, pescadornan cu ta bay laman pa gana nan pan di cada dia pa asina por cuida nan famia. Danki juffrouw, exito, tur cos bon. Danki. Asina, manera bo mes a scucha, t'esey ta e descripcion cu juffrouw a duna nos di SLP. Nan ta gozando, nan ta disfrutando. Ban goza hunto cu nan y disfruta di mas aki a traves di Energia y tambe Breezy FM. Mesora laga nos duna loke ta e update, e di dos e tracker cu ta bini pa yuda loke ta FMK ta yegando. Ta yegando ke men e di dos buelta FMK lo tei cu pura sepa pa seniorenan por continua gozando di loke ta e parada di awe cu ta completamente di nan. Pa nan show, pa nan disfruta, pa nan goza, esaki ta e dia completamente pa nan. Ami tin ku manda un un pabien mesora pa lokual ku esunnan ku a duna man pa asina eigenlijk hasi e tramite aki den asina korto tempu. Rapido, Sí, rapido, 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 rapido. rapido. Hopi, hopi bon. Hopi, hopi E bon. grupo di hobennan aki ta hopi sende Pietren Pan, ke men prome ku nos sigui. Esaki ta bira yora e di dos grupo, e di dos grupo ku ta nos dilanti kinan bou di e dome di energia. E di dos grupo, el a caba duna su showtime hunto cu e tremendo DJ Toad cu a pasa. DJ Toad a pasa nos dilanti aki, e ta animando. Show ta bay tuma lugar aki. Bo ta bay mira riba bo pantaya na colo pa mundo completo. Nos tene nan di. Extra tambe ta on. Extra na Kòrsou, Korant Extra Boneriano, tresiendo pa bo konhuntamente ku Breezy i tambe Energia. Ayoyo, ayoyo! Nan ta den nan ambiente di showtime gosando aki. Kòmai brother, tu gosa nechi? Sende, sende! Bo ta sende, sende! La basta bisa nos ke ta sende, sende. Kòmai dushi? Nos ta sende, sende! Saludo! Nan di Kòrsou! Eso! El a manda un saludo pa su nan di Kòrsou. Nan ta rekonosé e presensia di energia esei den Masha Great mes. I bo ta skuchando e dushi ambiente di e parada folklóriko pasando nos dilanti aki bou di e dome. Sigur sigur gosando i disfrutando. Nan ta bisti na un saya oraño i tambe kombinashon di strepi kòrá i tambe blou. Un streki mará bunita. Bo ta ña ku strekinan grandi òf tambe strekinan chikitu ta nan kreatividat ta pasando nos dilanti aki. Man na obra nan tin anto nan ta pasando ku e konfó. Konfó tambe nos dilanti aki. Masha masha great mes bo ta mirando riba bo pantaya nan bestuario bunita di un forma úniko i diferente nan ta presentando awe den kaya. Jufrou kua bai? Ki jufrou por konta mi? Hopi dushi, hopi ambiente, nos ta e grupo di SLP, e unidat di SGB, speciale lesplaatsen y awe nos a bin dorna y engrandece nos cultura. Awel juffrouw sigui dorna bai. Ay ay ay! Ay dushi asina. Ay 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 nan ta gozando y disfrutando aki. E juffrouw ta den su chilea ta bai ey. E ta den su gozo. Mi ta kere, Darwin, nos por papia di e kambio eksitoso pa ku e parada di folklor. Mi no ta bai warda pa e di dos buelta ni di tres buelta. Mi ta kere nos por papia na direkshon di komishon organisadó di e selebrashon di Dia di Rincon, un kambio eksitoso. Awor aki nos ta warda pa gruponan ku no a partisipá pa sinior e otro aña ku Dios ke, nan drenta, nan drenta i bin paden. Sigur, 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 sigur. Asina engrandece loke ta tumando luga awe den e palada di folklor. Mañan cu Dios ke tambe parti oficial y sobra te ambiente cu ta sigui henter dia aki den Rincon. Awe e cambio y nos ta mirando exito di e cambio cu ta tumando lugar awe den curason di Rincon. E otro ta e grupo cu ta acercando nos. Ta mira huma awor ke men mi ke men hopi smoke ta bay laira cu colo cu hasta vuurwerk mi a mira ey. Un dado momento awor mi no sa cu ta parti dje show of tin un cos paso dey pero laga nos spera cu ta parti dje show paso e ta bay yega cerca nochi anto mi ta kere ke gracia aki bou bou dje toma lo ta algo ideal pero ban mira. Ban mira cu e ta bole bay Sprite atrobe un bia mas. SLP a caba pasa nos, bo por a tuma nota di dje riba bo pantaya. Nos ta sperando e siguiente grupo, e siguiente grupo cu ta bay bini cerca nos aki ta TCB. Riba nos lista TCB. Asina. Si. Danki juffrouw, bo a comprende. Asina y bo ta nan ta pasa den e shot, e dia no ta comprende arte di e trabou. Pero nan ta pasa gewoon. Bisa mi. Awor ate bo bisa un cosa Sprite. Ki ta Sprite? Tin un cosa Sprite. E vuurwerk no? Ah, vuurwerk. Aha, e ta Sprite. Saludo, saludo tur esnan ku ta siguiendo e transmishon. Laga sa nos ta mira tur bosnan komentarionan. Kòrda share pa mas i mas esnan ku por disfruta di esaki. Na Hulanda lo ta nochi grandi ta bai kaba. Anto lanta bo hendenan fai soño, hendenan na Aruba ku ta pendiente. Esaki ta e parada di folklor. E folklor ku tabata tin un kambio di fecha 30 i bin ku ne 29 ku te na e momentunan aki shonan mi ta manda pabien p'e organisashon i e inisiativa di e kambio aki. Ke men e ta sumamente na lugá pa tur grupo por disfrutá tres buelta e ta bai dal e tres buelta ta nifiká ku pa 12 or nos ta klausurá. Sa, si, ta sigur, sigur. Ami tambe mesora mi tin ku duna un pabien. Mirando con e cosnan ta bay paso ami mes personalmente mi a pen mi ta tin mi pensamiento cu le la bay stanca cierto momento pero mirando toch wel e horario y con e cos a cuminsa y ta canando e ta duna su espacio pa tur hende por goza manera nan ke. Exactamente, ya nos tin e prome dos gruponan cu a bay cu ta gruponan DJ, awor aki ta grupo number tres ta bini no Darwin? Sigur, grupo number tres ta bini, grupo number tres ta TCB and Friends compaña. Con banda, awor cu si nos ta bini banda JC and Friends ta bay acerca nos de JC and Friends cu. su low boy, no? Ta low boy e cosa? Ja, low boy. Low boy. Low boy, low boy. JC and Friends ta bini ku su low boy aki di un forma úniko i diferente manera semper nan ta presentá. Tur na screen, koló, lus. Ta nan tin e koko ta Sprite? Ta nan tin e koko ta Sprite. Ah. Nan tin e koko ta saka koló, ta Sprite koló. Ah, Sprite koló. Sprite tur na koló. Hopi koló ku hume ta Sprite. Ah. E nan ta yegando serka nos aki TCB. Ya bo ta mirando e casita tambe. E casita di TCB. E casita ki normalmente bo ta haya den playa na Wilhelmina Park. E nan nan ta duna informacion turistico na tur e turistanan cu yega aki na Boneiru cu baha for di barco ta haya na e casita di informacion di TCB. TCB tambe ta un di nos sponsornan cu ta engrandece e transmision aki di e Brisa Extra, Breezy FM hunto cu Energia presentando awe pa bo e tremendo transmision aki. E desfile ta yegando cerca nos, e desfile folklorico ta yegando y bo ta disfrutando riba bo pantaya. Extra tambe ta hunto cu nos, Extra Boneriano directamente for di Corsou nan ta treciendo transmision pa e comunidad Curasoleño na Aruba. Tambe nan ta siguiendo nos manera mas comprende riba canal 55 na Aruba. Nan tambe ta join pa asina ki trece dia di Rincon pa boso tur por goza caminda bo ta. Si bo ta na cas, bo ta sufri kebrante di salud, p'esey nos t'ey pa trece pa bo e dushi ambiente te den bo cas. Mas cerca di bo ta aki tin energia. Hunto cu Breezy FM ta nabe na coló, e radio cu ta laga bo mira na coló loke ta tumando luga. E di tres grupo ta preparando e cos a wanta un tiki aki. E cos a cue un break aki, el a wanta. Ramsey. Dado momento yo relaga mi duna bo informacion boso nos tin nos corresponsalnan cu ta circula all over den Rincon akinan indicando cu FMK ta aden bek. FMK shonan ta aden bek, el a drenta prome cu e cabes yega e comienso ke men ta nifica cu practicamente e grupo no a perde nada. E no a perde nada paso e e trekker a yega pa Seniori por pega mesora riba e trailer anto pa move. Mi ta kere no e grupo so no a perde nada. Mi ta kere e ambiente den su totalidad mes no a sinti falta cu ta tin un buraco. No. Y lo no bay sinti un falta di un buraco tampoco. Tampoco. Bon pa parti di organisacion mantene e cosnan skerpi pa e cosnan por cana. Kinan mi tin otro update ruman. Caya pa bay Rincon ta brutalmente druk. Di autonan bayendo Rincon. Rincon ta exploracion awenochi. Explosashon awenochi. Oh, explosashon. Sí, esaki ta updatesnan ku ta drentando riba sinku djes dos, sinkuenta i nuebe, sinkuenta i nuebe. Aki banda nan ta bisa mesora. Tremendo transmishon, clear clear, ku loke ta e informashonnan ku nos a duna bo di Sprite awe den kayanan di Rincon. Ando di Sprite ku koló. Di koló. Dushi asina y nos ta duna bo e transmision aki den caya. Nos ta bek den caya despues cu den Adreya duna bo e update di loke ta tumando luga riba caminda pa Rincon. Manera nan a duna bo informacion ey, Ramsey a duna bo e informacion riba sinku djes dos, sinkuenta i nuebe, sinkuenta i nuebe. Eynan ta caminda e punto central cu informacionnan ta drenta via di e canal di comunica ey pa abo. Tambe por sa kiko tur ta tumando lugar nos ta trece pa bo. Nos ta den curason di Rincon Bataña bay informacion di loke cu a tuma lugar tambe di e trailer ya tur cos ta back on track pa nos sigui gosa y disfruta. Nada no a pasa nan ta bisa tur cos a sigui normal pa bo cu ta na caminda bo ta scuchando Breezy bin trankil bin rustig pia pia ta awor ta e prome ronchi bo tin bo oportunidad no tin problema bin trankil shonan pa bo por yega safe aki na Rincon. Nos tin ambiente ta trece pa bo men radio bo ta scuche, television bo ta mire, ta hunto nos ta hacié paso grandi chikito guste. Ay ata brisi, ata energia ta trece pa bo e dushi ambiente anto JC and Friends ta yegando cerca nos. Ban scucha e dushi ambiente musical di JC and Friends, TCB de grupo Ay. FM, Energia TV, Breezy FM, Energia TV, Bate maramba, si bate maramba, si bate maramba, si bate maramba, Breezy FM, Energia TV, ai Breezy FM, ai Energia TV, Cos grandi pa Rincon, cos grandi pa Rincon, cos grandi pa Rincon, cos grandi pa Rincon, Mi mama dushi, Palito compañame, Palito compañame. E tabata ken esaki? E tabata ken esaki? Esaki bo tabata ken eso? E chuche! Waya! Waya! Ay waya! Palito compañame, palito sonabame, si son de marimba bame, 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 marimba compañame, marimba sonabame, si son de marimba bame, si son de marimba bame, marimba bulate, si son de marimba, si son de marimba, si son de marimba, guitarra bulate, si son de guitarra bame, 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 mi banda bulate, mi banda acompañame, mi banda bulate, mi banda acompañame, si son de guitarra bame, si son de guitarra bame, si son de guitarra bame, si son de guitarra bame. Dame la música. Bo ta gozando y disfrutando dje grupo di TCB ta pasando nos dilanti aki. Ey! Ta mas chévere pe mira grupo aki den cayente aki. Ewa! Ey! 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 Doshio! Ewa! Ata bo por goza aki Miss Universe Boneiru tambe ta hunto cu nos aki. Miss Universe Boneiru, como ta pasando? Como ta gozando? Hopi dushi! Tremendo! Éxito! Danki, danki! Esei ta Miss Universe Boneiru ta pasando nos dilanti bou dje dome di energia pa bo e disfrutando. Otro mas e dushi ambiente ta pasando nos dilanti. Atame aki! Ewa! Dushi asina! Baila Tanchi! Gosa! Ata nan ta win aki TCB na kantidat. Esaki nan sia Sprite berde berde, Remzi. Exactamente. Nan Sprite berde berde aki nan ta pasando nos dilanti e dushi ambiente di TCB agrupashon hunto ku JC and Friends nos dilanti aki. E ambiente ta total y completo nan ta gozando, nan ta disfrutando di mira aki e dome di energia. Cowboy saludos saludos. Otro mas ta bi aki. E ta masha hende Messi den e grupo aki shon. No hasi wega. Ewa! Cuanto pasando? Dushi! Eso! Ey, conta, conta, saludo pa buena nai. Saludos, saludos! Tur cos bon pa bo? Si, danki, danki. Boso tambe gosta di dia. Bo tambe, exito. Ewa! Conta cu bo. Bon, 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 bon. Conta mi, con bo ta pasando? Masha dushi mes. Bo ta disfrutando? Abli? Bo ta disfrutando? Con bo laga, sigur, sigur. Ki ke dia djabi ta nifica pa bo? Hopi, ta mi bario. Ok, ta bo bario. Si, con bo Pabien laga. cu bo dia di bo bario y di sigui disfruta. Danki, danki. Esey ta nos helenan tambe di DCB. Con ta amor? Oh, un saludo pa tur mi primanan allá na Kòrsou. Mi ta wak na otro aña. Nomber dje famianan ta ken nan ta? Na Kòrsou nan ta, tur mi primanan. Tur bo primanan. Kon ta nomber di fam dje famianan? Aña. Otro aña nan tur. Belfort, Dantje. Bo kos bon, Dairo. Kon ta, kon ta ku bo? Tur kos ta nechi? Ay si, great. Gosando y disfrutando. Sigur, sigur. Esaki ta e momento pa e parada aki. Sigur, sigur. Kiko nos por bisa? E ta un éxito? Sigur! Algo nobo y diferente. E ta gosando menos solo espacio. Mi tin cu bisa, a mi parecer e ta mas un éxito. E ta mas un éxito. Esaki ta e prome ronchi so. Esaki ta e prome ronchi. Ainda ta bay cera. Ainda ta bay cera. Éxito. Sigui disfruta. Danki, danki. Mas. Masha ainda mes gozando y disfrutando aki den cayanan di Rincon. Saludos hendenan di TCB ta pasando nos dilanti. Bouche Dome di Breezy FM y tambe Energia Awe. JC and Friends a caba di pasa nos dilanti e agrupacion musical di tres grupo y nos ta ban pa e di cuater grupo cu ta bay acercando nos e di cuater grupo. Nos camarografonan haciendo un tremendo trabou pa bo mira y tuma nota di loke ta pasando. Tremendo produccion di nos serionan. Yega cerca aki, yega cerca no, el haci un coba y laga no bin. Yega cerca tio aki. Yega cerca, ate, aha, bochincha bo. Ey, kon ta pasando? Ey, dushi, bo ta mira aki? Gozando. Kon bo laga? Komo ta eksperensia esaki? Kiko ta nifiká pa bo e parada di folklor? Bo, un tiki straño dor ku ta bintinuebe, pero tremendo. Tremendo. Sigui enjoy, anto buenanan tambe ta disfrutando na kas. Bo tin saludo pa nan? Kon bo laga? Saludos pa tur hende na kas. Sorry, pero bosnan a pèrdè. Next time wak ku bosnan ta aki nan anda ku hopi hotdog! Mira aki, berde me bo ta sine. Ay ay ay! Mi Dios mi tata dushi ta ke poro ki rato ku na esaki ta prome ronchi, anto mas aki rato tin ot segundo ronchi na ora ku ala sera mira ke mi awor ke mi nan ta sine Ramsey Graves ke mi aki rato ta kon. Aki rato e ta Sprite mes mes. Ewa! E ta Sprite. Asina ke nos ta na bo e dushi ambiente aki den kayanan di Rincon dia 29 riba un fecha nobo, algo nobo y diferente ta tumando luga. E ta un exito. Otro trailer cu ta acercando nos djis aki e grupo number 4 de Pura Cepa FMK. Esey ta e grupo cu eigenlijk mester haci cambio di trailer. Pero muy probablemente nos ta bay tin esun despues di FMK aki cu ta bay continua yori paso e ta bira yori esun final paso mester a cambia tractor e problema cu a presenta. Ok, esey ta e informacion cu Ramsey Krebs ta dominando ey riba 5 diesdos 59 59. E informacionnan y detayenan di caya botañanan ya e cambio di e trailer a wordo haci. Nada un pasa, tur cos ta sigui despues cu clutch di e trailer ta tin un desperfecto ey, pero awor aki tur cos ta sigui normal den cayanan aki di Rincon. Anto nos ta bay sigui duna bo e dushi ambiente aki den caya. Ramsey Krebs hunto cu Kenny nan ta den adrey, nan ta tras di tranke, nan ta den adrey, ami ta pafo di tranke aki. Den cunucu. Den cunucu, nan ta den cunucu, anto ami ta canti caya. Treciendo pa bo e ambiente total y completo Breezy, e brisa extra di energia, presentando pa bo awe, demostrando tambe cu union ta posibel. Exactamente. Shonan riba Facebook ban pa bay nos ke reach awe riba shen views ke men ban pa bay share pa tur hende por mira loke ku ta tumando lugar akinan den Rincon. Hendenan ku ta drumi lanta nan for di soño lanta nan pa nan por mira esaki ta e prome buelta anto probablemente lo tin dos mas ta bini pa completa e tres bueltanan. Share share riba bo Facebook share tur kaminda pa tur hende sa ku e energia e brizi ku ta sirkulando akinan den Rincon nos ta duna bo e koluh i detayes huntu ku e team kompletu pa informa bo tur lokenan ku ta pasando tantu di parti di Darwin, Bòrskòt, den Kunuku, den Andrei nos tin Kenny, Kenny Coro ku ta den den Andrei anto nos mes akinan ku ta bezig ta rèk piu rat aki pa nos por disfrutá di loke ku ta tumando lugá den Kaya Ramsey Cribs Street Hacer Control pa nos por duna bo e kobertura total. Danki na tur e sponsornan ku ta hasi esaki posibel di parti di tantu Energia TV, I tambe di parti di Breezy FM, nos tei den Rincon. I nos lo tei te final. Ey! Si. Energia hunto cu Breezy FM presentando bo Dia di Rincon pa cortesia tambe di Curoil, Fern Miles, Enia, Isidel Beach Park, Izone, Kadushi Distillery, Gobierno di Boneiru, Oficina di Turismo Boneiru, Orco Bank, Landsloterij, Maduro en Curiels Bank, Wega di number Boneiro, International Airport, Bonaire. Care y tambe Fresh Supplier. Masha dushi mes. Tambe e productonan di Orguyoso tambe ta canto di nos doma aki. Bo por pasa busca bo lensu tambe Orguyoso te tent caminda nan tin e lensunan y e pechi cu mi tin riba mi cabes tambe ta un producto di Orguyoso. Y celebrando Dia di Rincon awe bou dje dome aki den curason di Rincon nos ta trece pa bo e desfile folklorico awe dia 29. Mañan cu Dios ke tin e parada di Union. Mañan cu Dios ke parti mainta di e parti oficial cual tambe nos ta trece esaki pa bo hunto cu Breezy FM y tambe Energia presentando bo loke ta e parti oficial for di oranan di trempan. Ora e cacho cuminsa zona den cunucu aki na Rincon bo ta bay scuche, bo ta bay goza y disfruta di un transmision completo y nos ke desea bo tambe dushi sintonia gozando di nos transmision. Si bo por yega, yega aki den Rincon. Si no, bo curpa ta sufri kebrante di salu ey nos stay pa trece pa bo bibi directo y duna bo e sabor di e dushi ambiente di Rincon. E siguiente grupo ta yegando cerca nos poco poco. Pa asina ei abo por gosa i disfrutá na bo kas. Unda ku bo ta? Bo ta biniendo riba ruta? Show, drive trankil, drive safe, dal bo fa di siguridat, skucha bo Breezy FM, bo bin abou trankil trankil pasobra ta esaki ta e prome ronchi di masha hopi ambiente, hopi tent di koi komi ku koi bebe pa bo por disfrutá. Saludos, bo nochi, nos hendenan pasando, saludando i gosando mas ku klaro di Rincon. Bon, nos ta bai mira e trailer ku ta yegando serka nos ta bunita. Jeitu. Jeitu ta yegando, danki Remsy. Jeitu ta yegando serka nos aki, esei di agrupashon musikal Jeitu. Jeitu ta un dje gruponan tambe ku a bin ta ku e kaya i e ta kompañá Amor. Nos Cosecha, grupo number 5. Esey ta Amor pa Nos Coseta hunto cu Jeito yegando cerca nos bou di e dome di energia hunto cu Breezy FM. Tur na color, screennan ta bunita. A bisa bo sa e competencia ta fuerte bou dje trailernan. Tin algo ta tumando lugar aki. Si. Tin algo ta tumando lugar. E no ta publico, nan no ke haci'e grandi. Pero e cos ta tota, e ta tota. Sí. Entrenan di un go. Nos un abe Sprite. Awe ta awe. Eso bon. Eso bon. Nos sigo abe Sprite. Bon. E Trust ta haciendo algo diferente, Dushon. E bo ta sinti tambe ku e speakernan e kompetensia di sonido tambe ta on. E kompetensia di sonido ta on. Mira speaker koloká aki riba. Anto no muchu duru. Mi ta kere nan ta wantande no muchu duru. Bo por bo por disfruta trankil. Esa? Pa nan no dos no kontradusí otro. Pa nan dos no kontradusí otro, nan ta pone esun dilanti ku a huela un tiki mas pa e hype e públiko. Anto normalmente eigenlijk mester di hende ta baila dilanti, pero esei no ta e kaso. Pero atrobe manera lo bisa, e kompetensia ta lantando na Boneiru. Un kompetensia sano. Yes. E trailer wanta un rato aki, nos no sa ken ta e situacion paso e tin espacio pa e move, pero ajustenan lo ta bezig ta wordo haci pa e showtime por tuma luga aki bou dje dome di Breezy FM y tambe Energia presentando bo e desfile folklorico awe dia 29. Un exito, un exito mi tin di bisa na haci e cambio. Ta tin basta papiamento cu si, cu no, cu gruponan contento, gruponan rabia, pero loke cu a lugar aki awe bo por tuma nota cu ya, e ta un exito. E cambio semper ta trece resistencia, ta dawak con e ta resulta y awe nochi nos ta comproba di loke ta tumando lugar. Un ambiente cu tur hende ta gusta, grandi y chikito gust'e, tur hende ta pidi p'e tur ai di nobo pa nan tambe disfruta di dje. Ta yega bo tin cu yega aki den Rincon pa bo comprende ta kico nos ta splica bo di dje. Ate ta move aki. E trailer a cuminsa move, anto nos ta bay duna bo e dushi ambiente. Bo ta bay mira riba bo pantaya na colo. Hendenan ta moviendo, ambiente tin aki den curason di Rincon te den oranan lat di marduga. Energia hunto cu Breezy ta presentando bo awe e parada di folklor. Ate ta pasa nos dilanti aki. Jeito ta pasando nos dilanti, agrupacion musical. ambiente kantu di kaminda aki. Jefrouw, kon ta? Bon nochi, meneer. Bon nochi. Jefrouw ta djaki, djaya? No, nos ta di Kòrsou. Di Kòrsou. Nos a bini pa nos join e Simadam di Boneiru na Rincon e aña aki. Kiko esaki ta nifiká pa boso? Promé bia? Sí, ta nos promé bia. Nos ta bezig ta enjoy i nos lo sigui tur aña di nobo ku bida, forsa i salú pa sigui engrandesé e parada di Rincon aki. Kiko ta boso tema di grupo i konta mi bosnan vestuario? Nos vestuario e aña aki nos tabata tin homenahe na e sombré, pasobra e sombré ta bisa hopi, kunukero, kasamentu, semper bo tin bon sombré. Un bon trato semper tin un bon sombré den kas. Danki pa e splikashon, anto mi ta kita mi sombré pa boso. Kita bo sombré pa bo saluda nos ora nos ta pasa. Grupo Amor pa nos kosecha. Amor pa nos kosecha, sigui gosa i disfruta. Tur kos bon, esei ta amor pa nos kosecha, nan ta gosando, disfrutando, bo ta tumando nota di e bon ambiente. Prome bia nan ta tumando parti na e desfile aki riba dia di Rincon. Anto nan lo sigui bin pa engrandece mas musica. Mira ke, kon bai, kon bai, no ta ku bo. Anda anda basa bai. Ata Maita bai ei, Maita gozando di su vida. Maita moviendo aki abo. Maita yen shaitu ta bai ei. Otro grupo ta acercando nos aki. E siguiente grupo cu ta biniendo, nos ta bay cheque pa bo mesora riba nos lista cua ta e siguiente grupo cu ta bay biniendo mirando e cambio cu a tuma lugar. Mi ta kere wor aki ta bini Foyan Boy, famia di Foyan ta biniendo cerca nos y mas ki rato nos ta bay haya tambe de pura cepa FMK mirando cu e trailernan tur a worde discueis den otro tiki anto e ta bin mas despues. E trailer cu ta acercando nos, nos ta mirando un espacio aki. Sí, mientras tanto cu tin espacio, nos ta papia y goza hunto cu bo aki. Den ambiente di cunucu, nos tiene de adrei, anto ami ta pafoi tranqueki. Mi ta den caya. Tin, tin, tin movecion di un trailer mas tin cu bin? Sí, di un trailer mas ta biniendo. Ok, nan a wanta e trailer pa motibo di e zonido di Jaitu. Ok. Nan a wanta e trailer un tiki. Bon informacion. Anterior pa e siguiente por bini cu ta FMK. FMK ta yegando serka nos aki. FMK ta bai trese e ambiente. Danki na Ramsey Graves tambe ku ta update nos e ground information pa asina ki bo por risibi tur loke ku nos tin pa bo den detaye. Ta un team completo ku asina ki ta. Bo tambe tin kualke informashon bo ta riba ruta biniendo bo ta aki. Nos no tin wowo, ta nos wowo pa nos sinku djes dos 59 59. Dal nos un call, bo mesa manda bo WhatsApp mensahe, telefono nos por atende awor aki, mensahe bo ta mand'e nos ta mir'e anto. Nos ta complacé bo tambe cu bo saludo. Mensahe. Ey! Ba comprende si. Ba comprende. Es cu sa sa ta comprende. Eh, si. Tussen de regels nan. Mira que nos ta mirando un Esaki ta bar, por cierto, no? Esaki ta bar. Correcto. Ok. Bar ta bonito, amo nechi. Correcto. Bar ta tin cos de bar si? Algo. Aló. Tiende y den, aló. Bar ta pone pasión. Bar ta pone pasión. Sí, bar ta seco. Por poco. Sí, e no bar tin tabata nada de den. pos ey. Eh, pos, pos sin diawa de no. E pos seco. No, si mas ta viniendo aquí. Foyan. Foyan ta llegando aquí. Correcto. Sí, Foyan ta llegando. Ahora mi ta mirando aki nana eigenlijk e bar aki ta far di bar di Foyan. Foyan. Juist. Bar di Foyan esaki ta. Bar di Foyan. Correcto. Ate ambiente, repito, dje trailer ta llegando aki. Esaki ta e trailer di Alegria di Corsou? Ando, eh, sí, esaki ta e esaki ta. trailer. E Aha. trailer aki ta den cuadro di loke ta concientisacion di cancer na pecho tambe. Wow! Anto esey ta e color cu e ta resalta Wow! riba dje. Wow! E wow effect ta drenta. No así, Vega? E, e. Ta Tasha mes Ta tras di stuur. Tasha mes ta bou di stuur wey, E korekto. doño di e trailer ku ta Tasha, ku ta Tasha Trucking, te mes ta bou di stuur tambe. Tasha, un hende muhé ta drive e kos ke promé bia e ta partisipando aki den Rincon. Korekto, si. Wow! Nan mi papia kuné, ora. Tasha, kon ta ku bo Tasha? Oké. Oké? Si. Tasha, konta nos bo eksperensia na Rincon, kon bo ta disfrutando? Ah, dushi. Master, si. Tasha, bo trailer ta masha bunita mes. Bo tin un trekker aki, mi ke men fantástiko. E koló ta yamativo. Kiko esaki ta nifiká? E adornonan ku bo tin ka den dje aki, bo energia, bo talento, bo ta stima e trabou aki mirando bo dedikashon. Klaro, mi stima mi trùk. Mi ta kuid'é ku hopi amor pa e lusi tur kaminda ku e bai. Danki Tasha pa bo tambe su kontribushon. Danki, danki, danki. Asina aki nos a kombersá ku e truck driver, un dama. No ta kos ku bo ta mira tur ora. Kompleto. Pero e ta aparte, e ta úniko i diferente. Ate ta bai aki, Tasha Truck ta pasando nos dilanti hunto ku e agrupashon musikal Koyan. Oye, asina ki, como ta pasando? Ta disfrutando? Tremendo! Con te nomber, manda un saludo pa buenanan. Brian di Curaçao! Pabien Boneiru! Feliz dia Rincon! Woo! Éxito, tur cos bon ey! Asina nan ta gozando y disfrutando. E grupo pasando nos dilanti bou dje dome di Brisa FM tambe. Energia, e brisa extra di energia. Bo ta sintié, bo ta tumando nota di dje. E ambiente total y completo. Bo ta scuché, grandi, chikito gust'é, ta Brisi FM bo ta disfrutando di dje. Bon, continuando cu e transmision aki den Curason di Rincon, pasa bo nubo compado. Asina me ta bay. Fenan ta ongoing aki. Sí, Aruba, Aruba, señora, como bay? Bon dushi! Sí, laga nos banda e camara. Bin dja aki asina ki cana cu mi, nos ta wapo bin. Ewa! Bin mi muchanan, yama mi muchanan, yama. Muchanan, bo sa bia, ey, ey, ey. Yama e muchanan, no e muchanan, bo sa tur aki. Di Aruba. Aruba, salu. Saludos pa Jan cu Yola, kinan na Boneiro, dushi yu. Jan cu Yola, Yani tambe bin? Jan cu Yola. Jan cu, Yani tambe ta ey? Yani, no se donde, de Jan cu Yola so. Jan cu Yola so ta ey. Bon. Aruba y na Aruba tur nos conoci y tur nos dushi One Happy Island. Nos ta representa boso. Ok, nan me grita di alegria bo. Eso! Ewa, esei ta energia positivo. Taki di bon energia y nos ta contagia bo cu e dushi energia hunto cu e Breezy, Breezy FM. Nos ta transmitiendo pa bo e ambiente folklorico den cayanan di Rincon. Algo nobo riba dia 29 y e ta un exito. Bastante hendenan cu ta Bishitando Boneiru for di Aruba, manera bo a mira awor ei nos hendenan di Sint Maarten tambe huntu ku nos, nos tin hendenan tambe di Kòrsou, nos kurasoleonan, diferente hende den Karibe ta bini den sintonia, nos tin hende na Italia ta skuchando, nos tin hende na Amsterdam, na Hulanda ya na Europa tambe ta siguiendo e tremendo transmishon aki. Un saludo pa boso tur, danki pa e tremendo sintonia, mi ke desea bo tambe un dushi sintonia awor aki ba drenta. Den nos cobertura total y completo cu nos ta treciendo pa bo mañan cu Dios ke, mi ke invita bo tambe pasobra mañan tin e desfile caminda tur rende ta bula, baila, goza con por laga. Mañan cu Dios ke bo aki na Rincon pasobra e desfile di mañan ta sigui, e ta on. Awe ta algo diferente, un parada di folklor, pero mañan cu Dios ke tin e desfile cu tur rende ta bula, baila y goza. Awe ta simplemente e parada di folklore. Ke mi wapa bo ta ei mayan ku Dios kere sintonia for di oranan di trempan ku e parti ofisial i despues mas den traimerdia e dushi ambiente aki den kayanan di Rincon. Tin koi kome, tin koi bebe, simplemente ta bo tin ku binshon. Ke mi bon preokupa ku net net nada. Anto tanten bo ta bisti drecha kurva, prepara bo ta skucha Breezy FM i tambe live energia bibu nos ta trese pa bo aki, aki den kurason di Rincon. E siguiente trailer. Yendo FMK, bo si na yega? FMK dushi sua ta naki pa bo gosa. Nan ta yegando serka nos eki. E ambiente total y completo. Bo ta mira na alegria e ambiente ta sigui. Bo ta disfrutando di dje. Ewa! Esta dushi. Ewa! Ewa! Ata bin. Dushi asina ei. Aha, kon ta? Kaba bon bon. Saludos a Teta Mai. E ta gozando su vida ei. Hopi glitter nan ta pasando bai nos dilanti. Tur na Colobo ta tumando nota di dje. Den ambiente total y completo nos ta trece pa bo. Kon ta? Kon ta ei? Si, si, si. E ultimo grupo pasa nos dilanti FMK. A pasa. Nos dilanti aki pa bo gosa y esey ta prome ronchi. E prome ronchi a pasa e dushi ambiente aki ta unico di un forma diferente. FMK el a logra e trailer a yega nan a pasa nos dilanti aki. Awor ke nos ta spera e di dos rondu di e desfile di folklor awe riba dia 29 shon. Ke men ta asina aki ta celebracion cu un ambiente extra a bin acerca Ramsey ke men. Esaki t'e ambiente ku nos ta gosando di dje i nos ta trese pa bo bibu i direkto. Bridge FM, un energia bou dje don di ambiente aki den kurason di Rincon. Nan mi wak ku nan den kunuku kon ta ke plantashi. Sí. Kompleto. Nos tei, nos tei, nos tei, nos tei. Tremendo trabou Darwin, sigur pa kubri tur loke nan ku ta tumando lugá. Pa asina yora i tantu nos hendenan na kas por ta parti di e ambiente di parada di folklor. Manera ku na kuminsamentu nos a indiká e kambio ku a presentá, hopi resistensia, hopi inkietut rondó di esaki, pero ta resultando di ta un éksito total ku ta pone ora ku muy probablemente nos por mantené bintinuebe. Nos por mantené bintinuebe pasobra tin espasio pa e bintinuebe aki tambe bira sumamente interesante. Day before e selebrashon dia 30. Esei ta sigur. Mi tin algun informashon aki nan aki pa esunnan ku a disidí ku awor aki bo ta sali kas pa bo bin pa bou. Pa esunnan ku konosé e via di Brucha Yanga nan a skafe einan bo por pasa trankilamente bin pa bo por bin den Rincon. Esei ta dado kaso bo no a laba bo outo, bo sa bo por move ainda pa bo yega aki nan haña e E parada ainda. Sí, ah, korekto. Ke beni bo bo por yega. Sí, awo sí, bo te, bo te, bo te. Sí, mi di esne ke si bo lab'é mes ta nada, bo ta lab'é pa shusha limpi. Korekto. Nan ta bisa bo tin ku kita bieu pa no bo pega. E asina mes. Korekto. Ke Ama beni. pincha nana den dies minuut ma Den yega. dies minuut, E korekto. kaya bèrdat, e ta limpiá, e ta bon. Ke Sí, beni, bon si di bo ke skaf, pasa. ke beni bo Juist. por bo por lora einan. Ke beni esun ku konosé Brucha Yanga, bo ta pasa gewoon di e via di Sabadeco. Kore trankil asina pa bo por yega kinan sin falta nada nada. Exactamente Shonan. E transmision aki ta pa cortesia sigur di tur e sponsornan cu ta haci e transmision aki posibel. Anto nos ta duna bo e informacion pa señor y bo ta na altura cu entre otro Kiroil, Fun Miles, Enya, Isidel Beach Park, E-Zone, Kadushi Distillery. Gobièrnu di Boneiru, Ofisina di Turismo, Arco Bank, Landsloterij, Maduro en Curiels Bank, Wega di Number Boneiru i tambe International Airport Bonaire i Fresh Supplier ta hasi e transmishon aki posibel pa bo por mira riba bo pantaya i tambe nos hendenan di Breezy FM nos ta gradisí entre otro nos hendenan di Star Motors, nos hendenan di Telbo i tambe nos hendenan di Fun Miles, Posada Para Mira i tambe Chip Sigui ku ta dunando bo e audio den bo auto, den bo kas, den bo kamber, den bo rea, exactamente bo ta haña e transmishon aki nítido. Haciendo nos máximo. Dalinchi, bo conoce Dalinchi Darwin? Ke Dalinchi? Dalinchi, si, Dalinchi. No. Dalinchi ta un corresponsal aya na Hulanda, anto el a bisa cu e ta drentando limpi limpi. Correcto. E ta famoso eigenlijk. Dalinchi eigenlijk ta e produccion di Sprite NV. El a manda un saludo pa bo tambe. El a haña great con bo ta haci e cobertura total aki. E di saludo pa Darwin Borschoa di parti di Dalinchi. Un saludo pa Dalinchi tambe desiane tambe tur cos bon. Anto nos ta bon momento pa nos por bai pa un break comercial of musical. Exactamente, ban break comercial anto ora cu nos ta bek nos ta pendiente pa e siguiente buelta akinan for di De Rincon e transmision di bo Breezy FM. Loke bo tabata mira, awor bo ta bai skuch'é. Loke bo tabata skucha, awor riba bo pantaya. Breezy FM i Energia awor den un aliansa nunka visto pa bo bai sinti a vibra e brisa positivo i bon energia awor huntu ku bo. Prepará pa mas kontenido, mas serkania. I e brisa di energia ku abo i Boneiru meresé. Energia TV i Breezy FM awor huntu konektando ku bo. When I'm windsurfing on the water, I feel so much adrenaline. And I love the speed. This island is the best place to practice and improve our skills. I feel so free and full of energy out here. Now we're pushing ourselves to grow, to get better and to follow our dreams. This is my Bonaire, the place where I'm growing up to become a professional. And where my foundation is built. Awo Energia TV tin un website nobo di notisia pa mantené bo semper informá. Bishitá www.energiabonaire.com pa chèk tur notisia i aktualidat den kuater idioma, Papiamentu, Hulandes, Ingles i Spañó. Keda na altura di último desaroyonan, mira e informashon mas resien i haña un bista kla di nos programanan. Transparencia y comunicacion cla ta nos prioridad. Bishita energiabonaire.com y keda conecta na Bonaire. Curoil ta biba ku Dia di Rincon, un momento sagrado pa reflehá riba nos raisnan i selebrá ku orguyo. ken nos ta. Felis Dia di Rincon! Disfrutá e ambiente, e kultura, e alegria ku ta hasi Rincon asina spesial. Felis Dia di Rincon huntu ku Fun Miles! Enia ta deseá tur Boneriano un felis Dia di Rincon. Nos ta honra e spiritu fuerte di tradishon i union di nos pueblo. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. To our award winning Rum Rincon, every spirit is crafted with passion and island charm. Visit our historic distillery, stroll through the lush gardens, and taste the soul of Bonaire. The Kadushi Distillery. Discover, taste, and share the spirit of Bonaire. Nos ta dinámiko, esei ta e manera kon nos ta hasié. Semper nos a sòru pa inovashon i awor nos ta bai transformá bo eksperensha i relashon ku notisia digital. Nos ta pone ku nos tim ta traha mihó ku otro. Pasobra huntu nos ta mas efektivo. E informashon ta aki i awor nos ta hasi pa e ta mas serka di bo. Kon nos ta hasié? Nos ta move den tim. Nos ta keda fleksibel, dediká na abo. Ya bo konosé nos manera di traha notisia. Esaki ta djis un paso mas pa tene bo mas informá. Esaki ta un manera mas di trese bo e informashon, paso ta aki tin e bon energia. Bishita energiabonaire.com. Dia di Ricon ta aki! Bin disfruta y relaha aki na Isidel Beach Park. E lugar perfecto pa pasa bo dia. Bin saborea di nos dushi cumindanan crioyo y tambe nos bibidanan refrescante aki na Seaside Crioyo Fusion. Sambuya, landa y disfruta di e solo aki na Isidel Beach Park. Trece bo grupo, cende e barbecue y relaha hunto. Nos ta desea bosnan un feliz dia di Rincon! Loke bo tabata mira, awor bo ta bai scuch'é. Loke bo tabata scucha, awor riba bo pantaya. Breezy FM y Energia awor den un aliansa nunca visto pa bo bay sinti a vibra e brisa positivo y bon energia awor hunto cu bo. Prepará pa mas kontenido, mas serkania. I e brisa di energia ku abo i Boneiru meresé. Energia TV i Breezy FM, awor huntu konektando ku bo! I care for this island the way it cares for me. That's why I give back so it can continue to thrive for our future generations. Every tree I plant is a promise to protect what we love, a reminder of where I come from. My roots are here. It is important to stay grounded in what truly matters. This way, I stay deeply connected to who we are, to who I am. This is my Bonaire. On this land, I find peace, purpose, and a true sense of belonging. Esaki ta mi tera, kaminda mi lombrishi ta derá. Isidel Beach Park, un parke moderno di rekreashon na Boneiru. Bin relahá na laman, dibertí di e área i disfrutá di e dushi kumindanan na Isidel Beach Park. Felis dia di Rincon! E-Zone ta kere den importancia di preserva nos cultura, nos historia y nos identidad. Feliz Dia di Rincon! Come and taste the spirit of Bonaire at the Kadushi Distillery in the heart of Rincon. Open every day from 10 till 5. Awo Energia TV tin un website nobo di notisia pa mantené bo semper informá. Bishitá www.energiabonaire.com pa chèk tur notisia i aktualidat den kuater idioma, Papiamentu, Hulandes, Ingles i Spañó. Keda na altura di último desaroyonan, mira e informashon mas resien i haña un bista kla di nos programanan. Transparensia i komunikashon kla ta nos prioridat. Bishita energiabonaire punto com i keda konektá na Bonaire. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, Bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gold i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. Ezone makes it easy. Ezone makes it easy. There's a rhythm to this island. A rhythm that reminds me to slow down, to move with purpose, and to breathe deeply. Out here, surrounded by nature, I feel alive. And beneath the waves, I find stillness, clarity, and calm. This is my Bonaire, my place to move, to breathe, and to be free. orguyo, Entidat Públiko Boneiru ta selebrá e dia importante aki huntu ku e pueblo boneriano. Nos ta para tras di union. Felis Dia di Rincon! Ku alegria i gratitut, nos ta selebrá Dia di Rincon huntu ku komunidat boneriano. Boneiru ta bria den kultura i union. Fresh Supplier ta felisitá e pueblo di Rincon ku nan selebrashon Dia di Rincon. Orgo Bank ta selebrá Dia di Rincon mas serka di bo, Boneiru. E fonda worta digital. E fonda worta digital. Fonda worta digital. Fonda worta digital. Download de app. Ku bo ta scan. Digital, digital, digital. Download de app, pura. Ta bon pa bo sa. Hopi premio tin ku bo por gana. IBDA. Forma digital. Our story is a love story of an island, a cactus, and a community. In the heart of Rincon, Bonaire's oldest town, that story became reality. The Cadushy Distillery. Here, tradition meets a dash of rebellion. From the iconic Cadushi of Bonaire liqueur to our award winning Rum Rincon, every spirit is crafted with passion and island charm. Visit our historic distillery, stroll through the lush gardens, and taste the soul of Bonaire. The Cadushi Distillery. Discover, taste, and share the spirit of Bonaire. Exploring the unbeaten paths connects me deeply to the island. Its vibrant nature, its silence, its mysteries, they make me feel truly present. Sharing these moments with others makes this experience even more meaningful. As a community, we learn to experience, protect, and respect the beauty that surrounds us. This is My Bonaire, where nature connects us, and together we care for the place we call home. Nos ta dinámiko, esei ta e manera kon nos ta hasié. Semper nos a sòru pa inovashon i awor nos ta bai transformá bo eksperensha i relashon ku notisia digital. Nos ta pone ku nos tim ta traha mihó ku otro, pasobra huntu nos ta mas efektivo. E informashon ta aki i awor nos ta hasi pa e ta mas serka di bo. Kon nos ta hasié? Nos ta move den tim. Nos ta keda fleksibel, dediká na abo. Ya bo konosé nos manera di traha notisia. Esaki ta djis un paso mas pa tene bo mas informá. Esaki ta un manera mas di trese bo e informashon, paso ta aki tin e bon energia. Bishita energiabonaire punto com. there, Bonaire food businesses. Ready for a game changer? Fresh Supplier Bonaire's web shop is now life. Say hello to a world of fresh, high quality ingredients at your fingertips. Signing up is easy. Just visit shop.freshsupplierbonaire.com and click on Become a Customer and fill in your business details. Start exploring a treasure trove of fresh produce, meats, and more today at Fresh Supplier Bonaire. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Welcome to Fresh Supplier Bonaire, your trusted source for quality and freshness. Behind the scenes, your fruit and vegetables are picked with care and packed with love. We select premium meat, expertly cut and freshly packed, handled with care from start to finish. Fresh bread, baked here daily. Once your order is prepared, our drivers ensure every delivery arrives on time, in perfect condition. Fresh Supplier Bonaire. Fresh, reliable, and always delivered with a smile. Welcome to Fresh Supplier Bonaire, your trusted source for quality and freshness. Behind the scenes, your fruit and vegetables are picked with care and packed with love. We select premium meat, expertly cut and freshly packed, handled with care from start to finish. Fresh bread, baked here daily. Once your order is prepared, our drivers ensure every delivery arrives on time, in perfect condition. Fresh Supplier Bonaire. Fresh, reliable, and always delivered with a smile. mester a bah'e pasobra e volume ta ta hopi mas abou akinan di locual cu ora cu el a ranca sali. Dus sigur sigur JC and Friends sonando bon, For Young Boys sonando bon, Jaitu sonando bon, tur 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 e DJ dilanti e prome grupo, prome of ta di dos grupo tambe sonando bon. Dus un tremendo trabou pa e productornan tambe, anto sigur sigur e pañanan cu e participantenan tin bisti, den mi opinion ta Hopi, hopi, Hopi bunita. hopi Ta tin bunita. dedikashon, ta tin trabounan, esfuersonan ku a wòrdu hasi pa nan por bin lusi asina bunita. Anto, manera ku den transmishon ora ku Kenny tabata huntu ku mi akinan na mesa ku nos ta kompartí. Shannon! Saludo pa mi brother, kolega Shannon Isabella ku tambe t'ei den e ambiente di selebrashon aki. Nos a komentá den kuadro di loke ta mas bien e dedikashon, e paña. Sí. Anto, Mi tata bay bisa bo algo net na cuminda mi. Net na cuminda. El a kita bay. Bo ta mira cu tin trabou a wordo haci. Sí. Hendenan a hacié. Anto, esaki mi kier a bisa, cu con cu bo wak e, hendenan ta gozando. Sí, E cambio sí. cu a presenta pa Sí. bini bintinuebe, mi ta kere e ta resultando di loke Sí. cu exitosamente la cay den bon tera. Sí. E simia cu mester a wordo planta, A wòrdu plantá awe 29 i mi ta kere nos ta bai tin bunita fruta pa otro aña Dios ke 29 e ta bira mas grandi i tambe mas grupo lo bini bèk i partisipá den esaki. I un dje benefisionan ta tambe entre otro den mi opinion ta Ku e ta un parada di anochi e ora. E ta bira un parada di anochi anto e ora parada di anochi no ta kansa bo mesun hopi ku un parada ku a kuminsá bijvoorbeeld dos ora di merdia, tres ora di tardi ku ta den higri solo. Pa e tur esnan ku ta wak nos na Hulanda òf otro partinan e solo den e ora ei ruman ami nunka di bo bida bo no ta haña mi ta kana den e ora ni pafó pasobra e solo ei ta hasiel e hopi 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 kayente hopi kayente hopi kalor. Hendenan ku ta tuma algu di bebe ku tin un kontenido di alkohòl e ta dal bo mas duru. Dus e tin i e tin ami ta wak e tin hopi benefisio pasobra awor aki nan bo ta duna e hendenan e oportunidat pa estrená nan kòstüm ku no probablemente no a kosta djes plaka. No, tin un preis ku bo ta paga. Si, bo tin e dus bo ta duna nan un chèns di show off sin ku nan tin ku ay mi tin ku pura mi tin ku pura mi tin ku pura. Wak, E loke e loke ku mas ta nesesario pa ku awe, por ehèmpel, komparando ku mañan ku Dios ke, mañan ku Dios ke kaya ta bai ta mas yen komparando ku awe. Anto ora ku bo pone e parada aki bai sirkulá, bo ta bai tin hendenan riba kaminda. Mi ta maginá mi sierto partinan lo ta hopi drùk, pero e ta pone ku e preshon ta bini mas i mas ku hendenan no por disfrutá, nan no por gosa di nan parada. Paso E multitud, e preshon ku tin di hendenan kanta e kaminda ta pone ku nan no por balia e goso manera ku nan ke. Ke men, tur eseinan ta e kambionan ku tin. Anto manera nos ta papia di preshon riba e banda ku tin bai toka djespes mas anochi atrobe ta un alá di for di atardi bai kue te mardugá djes dos or. E ta bira henter un E ta bira henter preshon. un otro preshon. Caminda cu awor ki nan e ta duna nan un chance, nan ta haya un chance di sosega, Sí, mañan ku Dios refresh. ke nan ta bini. Bo sa fresh atrobe duna bon contenido, bon bon presentacion, bon musica atrobe. Mi tin akinan entre otro Bonochi, nan ta bisa e cara ta poco cansa si, nos ta ey for di tres or como e media, e e team di media aki cu a ranca sali for di tres or djatardi rumannan, nos no ta spaar ningun energia. Ami sigur hunto cu mi team y tambe energia hunto cu su team nos a palabra cu awe nos ta ranca sali tres or I en bèrdat algun minüt despues di break komersial di tres or, nos a kuminsá ku e transmishon, anto nos tei ketu bai komo e media nan, esta Extra, Energia TV i bo Breezy FM, nos tei pa duna bo loke ta e kobertura aki. No ta promé bia nos ta hasié, no ta promé bia Energia ta hasié, no ta promé bia Extra ta hasié, pero loke ta promé bia ku nos ta hasiende huntu. Anto esei ta hasi e diferensha asina bunita. Kaminda ku nos ta duna bo esaki pa tur hende ku por disfrutá, tur hende ku no por yega, tur nos bishitantenan ku ta sigui nos via di e plantanan, anto pa asina yorenan por disfrutá di loke ta e selebrashon di Dia di Rincon. Anto ku awor aki mi ta maginá mi nan tin espasio, ey, nan mi bai book mi pasashi pa otro aña. Nos awor aki bo tin tur e tempu, nan mi kuminsá search hotel, nan mi kuminsá search, mi ta bai book Pa otro aña mi Sí, tin. ma den aña pasá, Sí. aña pasá mi sa di hende ku a yega. Yega Kòrsou, yega Aruba, buka e koi mesora, mesora. Mesora. Bo tin kinan, si via Facebook di Extra e ta zona bon asina, ta kita para pa einan mes kon zeta e ta zona. No, no hasi wega mes. No hasi niun tiki wega. Anto mañana nos ta adjust un ko, ke men ko ta bira mas kandela atrobe. Mañan ku Dios ke, no perde mes e transmishon di mañan ku Dios ke. Nos ta bai tin e parti kaminda ku nos ta bai hasi nos best Pa e backdrop di nos akinan, e backdrop pus ku tin tras di nos, lila ku tin akinan, biña ku tin akinan, e tin ku bai bira e momento di tur entrevistanan ku wòrdu hasi, hendenan ta bin firma riba esaki pa nos kalkulá despues di transmishon kuantu firma Kuantu firma nos, tin, kuantu juist. entrevista nos a hasi durante de dia di mañan ku Dios ke. Nos Sigur. di parti Breezy FM lo ta kuminsá ku transmishon diesdos or pa nos bai ser'é 12 or djanochi. Maraton. Pero bo tin energia si ta bai tei. E parti di misa, e parti di oficial apertura di dia di Rincon, energia ta lo ta bai duna bo esaki completamente un cobertura pa senior y bo tin tur esakinan. Nos si ta join e ora ei 12 or di merdia pa nos ranca sali pa nos ban colecta entrevistanan. A Comentarionan, sintimentunan di pueblo, a no di Boneiru so, di tur bishitante, si bo ta biniendo Rincon, bo ta welcome pa bini den e adrei aki. Anto pa nos combersa un ratu, nos ta bay wak cu nos por pone un setup di un mic facil pa nos por combersa un ratu. Liye, no ta tuma mucho tempo, pasobra mi ta imagina bo ke sigui disfruta. Anto kada entrevista, kada persona ta pone nan firma Pone nan riba e firma backdrop tras nan. aki. Anto pa singun ku bo ta wak e transmishon abo na kas einan, bo ta bai ta mirando kuantu firma ta biniendo riba e backdrop. Sí. Anto pa bo bisa, e e, nan ta yegando e e e e total. Ki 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 bosan ke pone? Ki bosan ke? Bosan ke pone un total di kuantu entrevista? Ke bo ta bisa? Ke abo ta Ami bisa? ta bisa. Un total, un máximo ku bo ke, ku bo ke sinti. Ku Ku ami bo ke ke, sinti. ku bo ke realisá, ku bo ta sinti ku nos por realisá. Ami ta sinti ku nos tur buta trabou huntu, nos ta, mi ta 99% nos ta pasa riba shen, Aha. pero, pero, Aha. konfortablemente 70. 70 firma, Sí. 70 entrevista. Entre, sí. Abo, abo ta bisa kiko? Abo ta bisa kiko, Kenny? Ke abo ta bisa? Kuantu, kuantu bo ta kere? Kuantu firma bo ta kere? Is drop en seke boso meme gran aki. Aha. Ami, ami pa ku mi sintimentonan mirando kuantu hende tin, kuantu bishitante tin, kuantu oyente nos tin eigenlijk ku no por a bin awe, Sa. kere mi ku nos lo yega shen i un tiki mas. Shen. Ami si ta kere shen Shen ku un tiki un tiki mas. mas. Paso Bo, nos ta ami- pone shen pa bo. Sa, shen pa Ok. mi. Nan mi bisa rond af shen Aha. dikon, paso kòrda bon, no ta djis bin bin firma, pero Un entrevista un kortiko. Korekto, un hende tin gana di sinti of ekspresá su sintimentu wat betreft su eksperensia nobo. Ok. Anto mi ta kere kada be nos haña algu asina aki ta un firma. Ok, bon. Ke men Shen ba. abo tin shen, Shen ba. Naai tin 70, Darwin abo ta bisa kuantu? Ami tin shen. Shen tambe. Si, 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 si. Nos ta ban pa shen firma, bai pa shen. Mi shen tambe tin. entrevista mañan ku Dios ke. Korekto. Shen entrevista. Shen entrevista. 12 or di merdia pa 12 or djanochi. Sí. Shen entrevista. Sigur, sigur. E ta zona hopi, pero no imposibel. E no ta zona imposibel. No. P'e cobertura y, y, y e cantidad di fanaticonan di nos medianan, nos Sí, por yeg'é. nos por yeg'é. Nos por Ki dami yeg'é. wak ki oyentenan ta bisa, esnan riba 5 diesdos 59 59, cuanto bosan ta calcula nos lo por yega mañan? Riba plataforma di live awor aki di plataforma Energia, esnan ku ta mira visualmente, indiká nos ki abo ta pensa kuantu nos lo por ta yegando di loke ta bira e kantidat di firma i entrevistanan ku nos lo por ta bai tin mañan ku Dios ke. Laga nos wak kon liyenan por. Ami ke ami ke rekonsiderá kreativamente, mi ta bai na e kantidat di 96. Ah, 96. Sí. Anto ora bo ta pone un kuart firma, anto ta bira 96.1. Ekoi. Ei nan no sa. Ei no sa. 96 firma. 96, sí. Anto Kenny ta keda yora ku shen. Kenny ta keda ku shen. Anto abo ta keda ku 70. Sí. Abo di komo ta kere 96? 96? Ey, nan no sa. Eh, ok, 96.1 frekuensia di Breezy. Sí. Ok, ok, ok. Um, Nos a ba puntra di tur hende, kiko abo mes? Ki ami mes Kiko ta? abo mes eigenlijk ta expect? Ke men in sê bo expect? Bo sa, um, Ey, mi sa mi di loke, di loke, di loke ku ami a eksperensiá, mi ta maginá mi, ah, E ta duro, pero nada e po, imposibel. no, nada no ta imposibel. Shen firma, mi ta bai, mi ta bai trape. Mi ta bay trap'é hunto cu bosnan. Mi ta kere nos por nos por logra e ora ey e shen firma. Mi ta kere nos por logra e ora ey Mi ta kere cuater fe, cuater, cuater fe hunto Ban pa ta shen. bira Ban pa shen. un Lo ta shen bunito sigur. cu nos por yega shen. Rond completo. Anto ora cu nos, ora cu nos Sera na finalmente nos ta bay mira e sorpresa si nos a yega shin. Nos a yega te bulero man. Sea no? Nos a yega te bulero. Ey, bo sa si ke ta 25 entrevista pa persona no? Si. Nos ta cuatro. Nos a yega Mester te ta bulero. posibel. Nos a yega te bulero. Enkele bo san ke bay e ora ku nos por bay dos shin anto. Jesus. No, laga No, no, Nos laga a keda shin. realístico. Laga keda Mi ta shin. gusta bo optimismo. Bo optimismo. Laga nos yega shin mini sinku, laga nos yega shin mini sinku, Shin te ora mini nos por sinku. papia di dos shin. Ok. Pero ora ke nos reto ta shin. Ok. Nos reto ta shenko. Ora bo, nos tin un maraton di diesdos pa dos. Ok. Diesdos pa diesdos. Ta Ok. diesdos ora maraton. Wow. Ok. Ke meni e shen ei pa mi, e ta bin. Bon. E ta bin, e ta posibel. Na mi nabo un update aki na nos a cabaña un live location share aki di un di drivernan cu ta moviendo cu e trailer mi kier sa ta di Jaitu. Anto e trailer aki ta bay ta lorando drentando Kaya Commerce. E ta bai ta drentando drentando kaya Commerce e ta kabando e pida ke mester kore ku ta e kaya di EB Santiago pa e lora drenta kaya Commerce ke men Jaitu ta bai drenta kaya Commerce pero e trailernan su dilanti ya ta riba kaya Commerce kaba yora. Ok, ke men nan ta yegando un buelta mas serka Exactamente di nos aki. exactamente esei ta Denter loke di ta algun minuut. Esei ta loke ta e update actualmente. Na mi wak a kico e oyentenan ta bisa di e cantidad di firmanan. Aha, na mi wak kinan Da Linchi ta on ke tu bay. Ay no, bo sa ora solo ke kabe Kenny eh, Ma ken ta lo. wega boso andas ke wen Da Linchi ta di berdad eh? Da Linchi ta existi? Da Linchi a manda cumindamento pa bo, Da Linchi. Ay caray, saludo pa Da Linchi enton. Da Linchi te on. Carabola mata un pieu amo. Da Linchi amo. Carabola mata un pieu. Ey! Dalinchi di manda saludo pa Darwin Borg Ombeschap. Ey, si. El a bisa, el a bisa. Darwin Borg Ombeschap. Si, si bo busk'é bo ta hañ'é. So nan, mientras tanto un movishon di hendenan ku ta sirkulando semper nan tin un cup den man, esei ta indikando ku nan ta pasando bon, òf nan tin un baki kuminda, awor nan ta bai sisti e stoma. Anto pa despues rek e pianan laga hasi bè, anto pa nos por sigui gosa di loke ta e ambiente. Ta un espasio bo ta buska semper pa ora bo por dal un koi kome, anto pa despues yori bo por sigui ku loke ta e ambiente sigur di parada di folklor. Korekto, mi tin mi tin di informá tambe, mirando algun kolega di mi tin algun stand ku nan a bisa for di djawe, eigenlijk for di djayera nan a bisa nan lo bai drai binti kuater ora. Ey, nan ta bai Nan ta sera. bai drai, si. Ke men ta na e Meinta na e kue tent mes nan ta meinta. kushina e ko. Ey Korekto. mes nan ta Te arm'é. mane tantu tantu kushina komo bar komo stand di bar lo bai keda drai henter anochi kue meinta. Ke men di marduga meinta trempan si bo ke sali bin Rincon bin dal algu keremi ku lo bo haña algu habri. Sigur, Esei sigur. ta nan intenshon. Bo, bo sa ku, bo sa ku mi mes, un aña dia ku nos a arma Baracoa ku tabata e promé bia ku nos a hasi transmishon, mi ta kòrda tabata tin un fiesta, e último fiestanan ku a tuma lugá den sentro di bario. Sí. Anto ku mi kier a bai dal e transmishon bai topa meinta, pero mi no a logra esei. Anto awor aki, sí, awor aki mi ta topa un bar ku ta bai keda abrí a pone mi kòrda Sí. e e e bai topa meinta ei. Sí, No, e e bai topa meinta ta fantástiko si bo bo want'é. Bo ta bai ruman, e cuestion ta si bo bo want'é. No, bo ta ke bo ta keda wheel e energy drink ni pasobra hombo. No, Wa, despues kai ta bira ketu, no? Ke men den kare di tres or, kuater or, nan mi pone kuater or, sinku or, mitar di sinku, sinku or i media den kai ta bira ketu, ketu. Anto i nan bo tin ku kai den e. I no ta einan ta e challenge, caminda ora caya yuda ketu, con bo ta keda mantene bo mes bezig? Otro aña, otro aña nos ta bay haci. Otro aña nos ta bay pone un challenge. Mi ta papia cu nos hendenan di energia akinan. Anteori nos ta pone un camara, laga e keda on. Laga e keda on, anto nos ta bente coi binti kuater ora bay topa Dia di Rincon, transmiti Dia di Rincon. kaba seri. Ah, mi por bisa bo ku di antemano e Melaila ta bai, pasobra Melaila ta un lokura total di popia. Sí, no? E ta bai. E ta Un dispuesto. reality, un reality transmishon Sí, for sí. di de Rincon. E ta dispuesto, e ta bai. Sea, no? E ta bai, e ta bai. E no duda, no? E no duda. No, mi ta Conociendo, kosé. e ta, e ta bai. E ta kosé. Sí. Shona, nos ta on akinan. Mientras tanto ya ekipo di polis ta yegando. Borschot, Onderschop, ready steady, luz blauw ta zwaai ey men. Nos ta bay topa e di dos buelta di loke ta e transmision di parada di folklor. Danki na tur e bon reaccionnan rumannan. Danki na tur e bon reaccionnan. Danki na tur esnan cu ta haciendo e transmision aki posibel tambe cu ta pone cu nos por yega te cerca bo Ku un transmishon limpi i bunita komo e media huntu komo Team Extra, Energia TV i Breezy FM, anto ku nos por duna bo esaki te kaminda ku bo ta. Pasobra ora ku nos ta hasi algu nos ta hasié di bèrdat i no solamente bisa bo ku nos ta kubri, pero nos ta kubrié en general kompletamente pa loke ta e ambiente manera mester ta, pasobra e radio mester ta definitivamente pa pueblo i di pueblo, ta besei Breezy FM ta di bo. Nos ta hacié sin ningun duda. No un reportahe despues, pero nos ta duna be bibu aki den Rincon. Danki na Kiroil, danki na Fun Miles, danki na Enia, danki na Isidel Beach Park, danki na E-Zone, danki na Kadushi Distillery, danki na Gobierno di Boneiru, Oficina di Turismo Boneiru, Arco Bank, Landsloterij, Maduro en Creoles Bank, Wega di Number Boneiru y tambe International Airport Bonaire y Fresh Supplier cu ta haci e transmision visual den bo pantaya pa bo por disfruta y gradiciendo tambe y danki na nos hendenan di entre otro Telbo, Star Motors, Fun Miles, Posada, Paramira y tambe nos hendenan di Chip Sigui cu ta duna bo loke t'e audio pa bo por disfruta di dje a traves di bo 96.1. Algo di musica of nos ta laga e lora bini cerca kinan anto yora nos ta bay of algo di musica shona. Bay Mientras pa un tanto bo ta break mira musical. loke ta e ambiente cu ta bay cera bek akinan anto asina nos bin bek nos ta duna bo e di dos buelta di e parada di folklor aki den Rincon. Exactamente nos ta bai duna bo e di dos buelta di loke ta e transmision di Parada di Folklor. E parada di folklor aki Ramsey ta yegando su di dos rondu serka nos aki. Mi no sa si e secuencia drecha entretanto el a keda ben kobi no maginal. Pero en todo caso e desfile ta pasando nos dilanti aki. Mi ta mirando un cabayero tur na preto ta bia ya. E ta pone mi corda riba un hende. Ramsey bo ta corda un hende na Corsou asina ki men bo ta bira e vestuario ey? Unda ta? Unda ta? Si no se te na color full na preto bisti ki men. E e mi capteau. No? No. Ok nos a indicacion aki no se para ke. Bueno bo ta gusta esni? Eso ta nos aki bo treciendo e desfile di folklor a traves di energia hunto cu Brisa y bo ta scucha y mira e transmision di awe. Prome grupo ta acercando nos cu ta MBO. MBO tambe den un forma unico y diferente, colornan lila y paña folklor cu su canchinan blanco ta yegando cerca nos aki bou dje dome di Brisi FM y tambe Energia presentando pa bo e parada di folklor. Algo diferente, algo unico, awe bo ta gozando y disfrutando di dje tambe riba. Bebe. Ate, mañan ku Dios ke tambe, mañan ku Dios ke tambe nos t'ei pa presentá bo e kaminda ku tur hende ta baila i gosa huntu ku nos. E DJ ta aserkando nos aki, bo ta bai tumando nota di MBO su Show Time. Ata pa bo gosa aki. Ban wak. Si. Ewa! Ate ta tumando luga aki. Gosa i disfrutá. Ata nada baila aquí. Ewa! Eso! Aha! Ey, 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 ey! Dosha! Baila juffrouw! Ata nada baila que ta cerrando, maar nami baila sale afuera. Esta baila. Eh, vaya, mi de un coyo. Eh. Se, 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 se. Data den nan showtime aki. Que ta tumando lugar. E prome grupo ta pasando cerca nos cu nan di dos rondo. E prome grupo ta pasando cerca nos cu nan di dos rondo. Epi, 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 nan ta gozando y disfrutando aki. Bo ta mirando a traves di bo pantayanan di energia y e radio Breezy FM. E brisa energetico. Bo ta tumando nota di dje y gozando awe dia 29 anto mañan cu Dios ke e parti oficial ta bay tumando lugar. Esaki ta e grupo di MBO pasando nos dilanti aki. Happy happy nan ta pasa y goza yen di ambiente y alegria disfrutando nan cosecha aki. Boneiru presentando pa bo Kralendijk Boneiru su dia di Rincon, un dia di bario cu a bira asina grandi, el a cuminsa chikitu pero el a internacionalisa su mes di un forma grandioso y turistanan tur ta bini aki pa disfruta. Ata e bar di palu ta bay, e bar di palu ta bayendo aki, kico e ta bebe mi no sa, pero e ta pasando, un bia mas el a pasa. Nos dilanti aki. E siguiente grupo cu ta biniendo, e siguiente grupo tambe ta un DJ acompañando. E ta poco silencioso ey. E mi no sa cu ta fuse por a bula of kico ta tomando lugar. Pero e DJ ta riba un silent move aki. E DJ ta moviendo si pasando nos dilanti aki. Mientras tanto cu e grupo ta sigui goza y disfruta riba e musica di. E trailer mas dilanti aya. Ewa! Ey mane mi ta mira bo ta wak den e screen di e generator e ta sende paga luznan ta paga ken ta mustra of gasolin a caba of of e generator a bisa pua pua pua. Ki bo di pai? Boneiru! E pai ta gozando aki. E ta den su elemento ey. Gozando y disfrutando pa loke ta trata e ambiente cu nos a nabo bou di dome aki. Pai ta bailando, pai ta gozando y disfrutando di su bida. El a pasa nos dilanti aki completo. E trailer ta biniendo pero nos no ta tende nada di musica, nos no sa kico por a pasa. Por ta un situacion waistico cu a tuma lugar ey. E wayanan por a sali of waya por kima. Tur eseinan por ta posibel. Entonces nos ta yam'é un problema, un situacion waistico cu tin ta tumando lugar aki. Se, meneer tin koe bisa? Ken tin koe bisa? No, no, no. Para stret si traha kono. Ken tin koe bisa aki? Meneer tin koe bisa? No, eigenlijk mi tin koe bisa si, pero mi ta haña ku ta bon ambiente we. Kon bo laga? Pero nan mester bisa si spesifiká ki tin mañan ku awe. No. Mi forma bo ku awe ta parada di folklor. Folklor, ok. Folklor e ta dal tres ronchi. Si. Mañan ku Dios ke tin e parada di union. Ba, Einan ku rende ta bula den Esun ku kos. ta bula bula Esun kustumber. ku bo gusta ei. Esun mi gusta ei. Esun ku bo gusta. Te den mi mester ta. Mañan ku Dios ke bo tin ku Esun ta ambiente ku ta bai pèrdè. Esun ku no yega ainda wak pa nan yega awe òf mañan mainta. Korekto, korekto. Laga, hopi bon, hopi bon. Bo ta bin mañan yori? No, mi ta ei. Mainta tin e parti ofisial? Ku poder di Dios mi ta aki. Poder di Dios bo ta ei. Si. Pa nos gosa. Komo laga? Mañan ku Dios ke te parada di union awe ta parti di folklor. Si, Mañan ku Dios ke te union te kon ku bo ta buska kon tur e ta bula baile ei. Tur aña mi ta baila rond, tur aña. Si? Si. Kon ta bo nomber? Jacinto Jose Carlo. Jacinto Jose Carlo. Si. Bo tin un saludo pa manda pa buenanan ku ta wak rond mundu? Awer. Un saludo pa buenanan ku ta wak rond mundu? Ay, mi ke manda saludo pa tur mi famianan na Kòrsou, Aruba, vooral mi yunan na Hulanda. Nos spera pronto boso ta keda na pa celebra di Rincon hunto cu mi. Doshi, doshi, doshi. Danki. Danki, di nada. Bon nochi. Mi t'ey, mi t'ey, yo to bia. Wou a pasa mañan. Exito. Danki. Esey ta Jose tambe hunto cu nos aki bou di Dome. E siguiente grupo pasa nos. Caba bay caballero, bo ta gusta para aki, ma shora bo ta pose dilanti e camera. Nan papia cu bo. Conta cu bo. Bon. Loke bo ta pasando? Dushi, dushi. Bo nomber y bo fam. Con yama bo? Awe Frans. Ok, Frans ta gosa. Abit? Mi tin dieskuater aña. Bo tin dieskuater aña. Ki bo ke konta mi? Bisa mi, ki bo ke, ki bo tin riba bo kurason? Kiko ta bo espektativanan ku e dianan di fiesta aki? Dushi, dushi nos ta pasa ku mi, mi, mi ruman ku mi ruman den KNV tambe aya banda ku, ku Foyan Boys. Dushi, anto ki bo ta gusta di e ambiente aki? Kiko bo a gusta mas? Hopi, hopi bon. Hopi bon, hopi dushi bo ta pasando? Si, si, si. Sigui gosa i disfruta, bon? Éxito! Ta esaki nos hóbennan. Nos tin otro un hóben mas tambe huntu ku nos. Sigui konta bo nòmber. Kita bo fam? Sharzion Josefa. Ok, Sharzion, bo ta gosando i disfrutando. E bo promé bia òf bo tin mas bia ta partisipá? Mas bia, pero den Tina Parade. Den Tina Parade bo a yega i partisipá. E den e ambiente di folklor aki ta bo promé bia? Sí. Sí? Anto kiko a impreshoná bo? Kiko bo a gusta di e ambiente di folklor aki? M'a gusta sí, pero e promé rònt mi gusta, pero awor sí m'a kustumá. Awor sí bo a kustumá. Ke mi e promé rònt di komo no a gust'é? No, mi ta sa no. Aha, bo Paske ta. no tin koso, tur hende ta wak. Ok, anto awor ki sí, bo bo a kustumá ku tur hende ta wak bo. Sí. Anto e ta bai mas fásil abo. Awor, bai gosa disfrutá pasobra bo grupo ta bai laga bo ya. Tur kos bon, éksito. Ta asina ki nan ta gosando i disfrutando. Mira ki den outo ki bai bentana. E kamarógrafo ban ku mi ki bai bentana. Jefrou bisa mi. Ata nos aki ku Ki ambiente ki tin aki? Nos ku nos direktora di SLP ku disfrutando. Nos ta e grupo úniko di SLP. Ku a bini pa bin engradesé nos folklor un bia mas. Dushi, dushi. Juffrouw otro den banda aki pasahero tambe. Juffrouw pasahero konta, komo ta sinti bo? Ami ta hopi bon. Mi ta sinti mi dushi. Ta di kuantu bia ku boso grupo ta partisipá? Pa ami e bia aki ta di promé bia ku ami ta dumei, pero SLP ta di dos bia. Kiko esaki ta nifiká pa bo, Yori? Hopi, hopi, pasobra mi ta ser rekonosí di e kultura di Boneiru. Anto ya ku nos ta biba akinan, nos mester sa kiko e kultura di Boneiru ta enserá. Onder andere e folklor, e kanto krioyonan, e kumindanan. Anto nos ta siña nos muchanan e kultura di Boneiru. Keme ta importante pa un hende integrá su mes? Klaro ku si, zeker. Bo saludo pa bo famianan tur ku ta mira nos rònt mundu. Nos ta yegando awor aki. Ya, mi ta bisa nan pa bin Rincon mañan 30 di aprel, bin gosa, bin disfruta. Hopi ambiente tin den kaya, dushi kumindanan. Bin gosa, bin disfruta. Éxito tur kos bo, sigui enjoy. Danki, nos ke manda special un saludo pa Eidrick, un alumno di nos ku ta kebrando di salu ku tambe ta keda partisipá. Del a pidi nos graag manda bisa ku Eidrick konta nos ta gosando pa bo. Ok, danki juffrouwnan, tur kos bon. Esaki ta e grupo di SLP, nan ta pasando nos dilanti bou dje dome di ambiente aki hunto ku Breezy FM y tambe Energia treciendo pa bo e brisa positivo, e brisa energetico nos a trece pa bo. Juffrouw tambe a explica bo cu tin algun alumno malo na cas cu no por yega aki, ta pesey nos stay pa trece pa bo te den bo cas caminda cu bo ta. Den bo auto bo ta scucha nos bou di palo unda cu bo por ta cualke parti di mundo bo ta sintonisando e Breezy FM y tambe Energia treciendo pa bo E brisa positivo. Y nos ta narando e siguiente grupo ta biniendo, nos ta mirando ya caba e señalnan ta yegando cerca di nos aki. E trabao ta grandi, e trabao ta total y completo den hofi Cunucu, den Cunucu nos tin, si, si, pasobra wak no, wak hofi na Corsou, pero aki na Boneiru Cunucu. Cunucu, corecto. Cunucu, si, si. Awor bo sa ki diferencia si, no? Tin un diferencia di hofi cu Cunucu? Bon, hofi ta pali fruto. Si. Anto kunuku? Ta kriamento di bestia ke kore. Ah, mire. Eh, ma, ma Bo tine? Bon, mare. Bo tine? Pero ta berdad, Darwin? Berdad Si, ta? si, Ok. ta esei ta diferencia. Hofi ta pali frutanan. Eso es. Anto. Hofi ta pali fruta tin, anto kunuku tin di haber ku bestia. Kriamento di bestia ke kore. Si, si, Ah, si. bon, mi tine, mi tine, mi tine. Bo tine bon. Claro, claro. Saludo shonan tur esnan ku ta siguiendo nos transmishon. Nos a ban pa wor aki. Ban yega shen. Ban yega shen views den e rati ora aki. Share. Nos ta challenge bosan share, share Share pe yega. Anto pa senior i mas i mas esnan ku por konektá i mira tur loke nan ku ta pasando awe 29 den kuadro di parada di folklor. E selebrashon di Dia di Rincon. Ke men share, laga nos mira tur esnan ku ta pendiente i disfrutando di loke ta e transmishon aki huntu ku Team Energia Extra i Breezy pa duna be full kobertura for di tres or djatardi. Kòrda bon, mas tantu hende tune in, mas tantu hende ta mira, ta buta nos ku nos ta sende i mantené te na final pa nos por duna be kobertura total i kompleto. JC and Friends ta e siguiente grupo ku ta biniendo i ora ta TCB. Toeristen Bureau Boneiru ta e siguiente grupo ku ta bai ta aserkando. Ya e bar tambe normalmente e kiosko ku ta pasa nos dilanti aki e kasita aki ta para na Wilhelmina Park den playa pa duna informashon turistikamente na nos turistanan. Awe nan pasa kuné komo bar ke men pa bo mira kon kreativamente kosnan ta desaroyando aki na Boneiru. TCB hunto ku JC and Friends ta aserkando nos ya e trailer bo ta Cuando nota di dje ta yegando bou dje dome di Breezy FM y tambe Energia pa no contagia bo te na bo cas caminda cu bo ta aki energia positivo ta aki tin e bon energia Breezy FM hunto cu nos pa asina aki trece pa bo di tur angulo bo ta bay tuma nota di loke ta tumando lugar bou dje dome aki di Energia hunto cu Breezy mira aki e trailernan aki ta unico. Berde ta yegando cerca nos aki, nan ta ta berde bisti. Awor e cos ta spreid. No, awor mi sa cu awor aki tambe cos ta spreid. Ewa! Ate aki. Eso! Nan ta goza y disfrutando aki pasando cu yen sonido y ambiente. JC and Friends pa bo goza. Scucha! E dushi ambiente bo ta tumando nota di TCB pasando bou dje dome di Breezy FM tambe energia aki den curason di Rincon. E trahe berde ay manera lamunchi nan topico bo ta mire den nan paña e lamunchi lemon ta pasando nos dilanti aki. Mira aki ewa Parke Isidel tambe ta hunto cu nos aki ewa den la sombre dushi asina. Gozando y disfrutando dje ambiente total y completo. Ata tanto bien aquí. Ewa! Gozala! Hendenan yen di ambiente, yen di gozo. TCB pasando nos dilanti hunto cu JC and Friends compañando nan tambe. Energia hunto cu Breezy ta treciendo pa bo algo nobo, algo diferente aki den Rincon riba dia 29. E parada di folklor, un inovashon ku a bira un éksito. Nos tin di tuma nota aki den Rincon. E e, ewa, mira ei, bunita! Ta drai rond aki. Ku su lo e e mira aki. Ta henter un karkas i e bou e ta karga. Tanchi ta gosa aki. Tanchi ta sende aki. E ta e ewa! E tanchi bisa mi un ko, bisa mi un ko. Kiko ta pasando? Hopi dushi! No papia mes den Tiki, Sali ta mi kos! Enjoy it, disfruta, have fun! Danki, contento wou! Mi tambe, tur kos bon! Ay ay ay, hendenan ta gozando aki. E tanche inverti den su ambiente, ta gozando, disfrutando loke ta trata e parada di folklor awe aki den Rincon. E dia ta contento y wabo. Como di? El a bisa que ta contento y wabo. Si, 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 si. Ecoy. Asina mes. Ata otro mas también aki. Ewa. Ewa. Waye, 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 waye. Dushi danchi. Mira aki homber. Nos ta admira grandeza di Señor aki. Maravilla di Señor ta den nos bista. Ay, mi ta bisa bo. Mi ta ta dushi. Dios para den. Eso. Ewa. Waya. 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 Ata tanta waya aki. Esta dushi. Ambiente de Rincon awe. Dia 29 parada di folklor. Eso. Mira aki, camarógrafo ta tambe treciendo pa bo e na colo bo ta mire. Bo ta scuchando tambe sonido nitido a traves di Breezy FM, anto bo ta mira riba bo pantaya na colo. Con bay Dio? Amo mira aki tremendo nos a kita e sombrero e Rincon na bisa berdad Rincon ta mas dushi ku Dubai aki tin ambiente esun ku bin no gosa esun ku bin a gosa y nos ta gosando. Exactamente enjoy e. Kiko tremendo TCB en Frans completo ambiente. Grandi. Completo. Gosa. Tremendo danki mira aki kita sombrero pa Rincon. Tur tur. Dusha. Mira ke pai ta gozando aki, pai ta disfrutando. Eva, kon ta kubo? Tu gosa nechi? Completo nos ta. Eva, ta gozando. Biba hopi dushi ta Bonaire aki, bo sa? Hopi dushi. Dushi, dushi, dushi. Awe algo inovativo, parada di folklor. Ke ta nifica pa bo? Ta nifica cultura. Cultura ta bida. Bida ta rosea. Biba dushi. Gloria! Eso, ta esei ta su mensahe. Pe gosa y disfruta tambe. A traves di energia bo ta tumando nota un toco brisi tambe sonido nitido. E otro trailer tambe ta biniendo. TCB a caba di pasa nos dilanti. Nos ta bay pa e siguiente. E siguiente cu ta biniendo nos ta wardando yega Bouge Dome pa cortesia di Curoil tambe hunto cu nos disfrutando. Y Bonaire International Airport tambe ta dunando su contribucion. Mas cu claro nos tin tambe Isidel Beach Park. Isidel Beach Park tambe ta dunando su sosten pa e tremendo transmision aki. MCB, Maduro en Cruijers Bank. Maduro en Cruijers Bank tambe ta presentando bo e tremendo ambiente aki. Enia, Enia, e parada di folklore Enia tambe a yuda nos pa asina ki nos por trece e transmision. Danki. Nos ta yama tambe na tur e sponsornan cu ta gozando y duna su sosten pa e transmision aki tuma luga. Asina ki nos ta mirando e ambiente riba bo pantaya. Un saludo pa nos hendenan di Aruba, un saludo pa nos hendenan tambe di Sint Maarten. Sint Maarten people, greetings for Sint Maarten, enjoying. Masha dushi mes nan ta gozando y disfrutando aya na Europa tambe. Un saludo pa nan tambe. Luisteraars, alles goed? Ja joh, het is te doen, ik zeg het gewoon doen. Gewoon gezellig, masha dushi mes pa bo goza. E disfruta aki na Boneiru. Otro aña bo boso t'ei. Ta aki tin ambiente, ta aki tin e bon energia, e brisa positivo hunto cu Brisi FM nos ta presentando bo. E siguiente grupo e ta acercando nos, hendenan ta gozando, nan ta disfrutando, bo mes por tuma nota, nan ta expresa nan mes tambe cada bes di nobo. Ora nos acerca nan tin di nan tin miedo dje microfono pero otronan no tin miedo pa expresa. Anto mañan cu Dios ke nos ke invita bo aki den Rincon. Bou dje tent aki pa bo bini y pone bo firma. Mañan cu Dios ke nos tin un meta cu nos ke cumpli cune mas cu shen firma aki riba e drop. Nos ta pone drop bo firma. Ke bo tin cu yega drop bo firma. Drop bo firma aki na Radio Brisi FM hunto cu Energia pa nos por yega e shen firmanan nos ta desea. Mañan cu Dios ke. Esaki ta sta aki. Miren nan gosa ke camarógrafo cu e shotting. Hende nan ta gozando y disfrutando mientras tanto ke trailer ta biniendo aki. Wow! Wow! Zjeitu ta yegando. Bòntje Dom, Zjeitu. E dushi ambiente nos ta nabe a traves di Bo Energia hunto cu Breezy. Dilanti nos ta e agrupacion musical Breezy hunto cu Jeitu ta duna bo e sonido nitido. Anto bo ta mira riba bo pantaya di energia. Ewa! Aruba aki! Mira aki! Esaki ta Agrupashon Musikal Jeitu pasando nos dilanti. Bo ta disfrutando y gozando di un transmision tremendo cu ta tumando lugar awe 29, Parada di Folklor, algo nobo cu a inova e celebracion di Dia di Rincon. Anto e nenan ta gozando, el a demostra di ta un exito. Bin numa, bin, bin. Te, pasa numa djaki banda aki. Si, si. Bin djaki, con ta? Bo ta bon? Si, tu cos ta ok? Si. Si, bo ta gozando. Ay, si, ta mi bario. Ta bo bario. Manda un saludo pa buenanan cu ta wak bo. Ay, saludo pa buenanan di Hulanda cu Corsou. Tur cos bon pa bo, enjoy. Yes. Ay, poco a poco. Nan ta gozando, nan ta disfrutando. Esey ta e muchanan di Rincon. Esaki ta e ambiente, parada di folklor, manera mi ta indica bo, algo nobo, innovacion pa engrandece Dia di Rincon. Anto e ta un exito. Mañan cu Dios ke, ta e parada di union caminda tur hende por baila goza. Den e ronchinan ku nan ta bai dal mañan ku Dios ke ta nada pai ta parti tambe di e historia aki. Nan mi kombersá ku un señora ku mi ta mira aki. Bonochi, kon bai? Bonochi, kon ta bai? Mariela, bo ta un bia mas aki den Rincon. Konta nos ke esaki ta nifiká pa bo. Bon, pa mi bisa bo her eerlijk, esaki ta mi promé eksperensia di Dia di Rincon. M'a bin un par di otro aktividat di Rincon, anto Mi ta ègt enjoy e. E pueblo di Rincon ta asina dushi, e ambiente, mi no mi no por bisa nada otro ku dushi. Dushi, dushi. Bel mensahe pa esnan ku ta den sintonia, ku ta gozando a traves di e pantayanan di Energia i tambe skuchando a traves di Breezy FM. Un saludo pa bosnan. Otro aña wak pa bo tei sintonisa Energia, Breezy, Extra paso einan bo ta sinti dia di Rincon. Super dushi. Danki tambe pa ta den nos doma awe y forma parti dje bon ambiente. Sí, danki na bosnan. E ambiente ta hopi dushi, dushi servicio. Anto pa ami cu a bin biba recien Boneiru, e ta algo hopi unico pa experiencia dia di Rincon di e forma aki cu bosnan. Contento cu bo t'ey. Danki. Sigur, danki na bosan. Eso, asina ki nos ta gozando y disfrutando. E siguiente grupo, bo ta tumando nota, ta yegando cerca nos aki na nos dome pa e dome di energia, no? E dome di bon ambiente, ke brisa positivo di Breezy FM. Nan ta yegando cerca nos aki despues di Foyan Boys. Bo ta bay gozando di e siguiente grupo cu ta pasando cerca nos aki. Nos tin cu yama danki tambe na nos sponsornan. Cu ta haciendo henter e anochi aki e transmision aki posibel. Nos tin cu yama un danki, claro nos tin cu yama danki na mi mira aki. Nos ta yama danki na Curoil, nos tin cu yama danki tambe na Kadushi Distillery, Gobierno di Boneiru, Oficina di Turismo, Orco Bank, Landsloterij. Nos ta yama un danki tambe na Wega di Number, Oficina di Wega di Number Boneiru, International Airport Bonaire, Fresh Supplier. Tur ta forma parti hunto cu nos aki di Energia Anto Ramsey tambe. Tin esnan tambe di Breezy FM pa e duna bo pa loke ta trata esnan ku ta sostené e transmishon aki. Ramsey. Exactamente, nos yama danki na Telbo, danki na Star Motors, danki na Fun Miles, danki na Posada y tambe danki na Chef Sigi cu tin su stand aki nan den Rincon ofrece platonan super dushi. Anto mirando cu nos tin n'e momentonan aki 27 minuut pasa di nuebe ke men e di tres buelta ta posibel, Darwin. E di tres buelta ta posibel si ta pone pa Jesus or tur kos kaba. E di tres buelta te di kuater buelta mes por presenta. Mira ke ami sa ku mi por bai di kuater ke step. Mester wara pa mañan. Si, si, mester wara pa mañan. Mester wara pa mañan. Nada di mas no ta bon, pero e di dos buelta ta pasando nos dilanti bou dje dome aki. Ta gozando y disfrutando ketu bai nos ta treciendo e transmision ke sonido nitido di Cheke VCFM. juffrouw, cheke juffrouw aki na na Rosy, esey ta parti di comision, puntr'e con ta pasando, con ta bayendo. Juffrouw, con ta pasando, con ta bayendo, bo ta parti dje comision, ki bo por conta mi? Si bo sa trabou duru, ultimo dianan bo no ta drumi, anto awor ke nos ta disfrutando di un parada basta exitoso, hopi hende den Rincon. Exitoso, mi por bisa otro. Un innovacion exitoso cu a duna algo un engrandece e dia di Rincon. Sigur sigur, algo nobo, anto bo sa nos tin cu sinta evalue. Bo mes a mira cu cuanto trankilidad nos ta pasando den cayanan di Rincon, yu hende no ta drentando den e gruponan, tur hende ta trankil, disfrutando, dus. Danki un bia mas y sigui gosa y disfruta bo tambe. Danki, danki. Enjoy it! Esaki ta nos hendenan tambe di parti dje organisacion ta treciendo pa bo e conocemento, nan ta reconoce cu esaki ta un innovacion, e ta exitoso, tur hende ta gozando y disfrutando. Agrupacion musical Foya Boys ta nos dilanti aki. Ban goza! E artista di momento, artista colega ta pasando nos dilanti aki cu su dushi ambiente. Ewa, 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 e, e, na ke poro. Sammy Martin. Ewa. Ah, ta Sammy aki. Tumba, Sammy. Pidi forsa, na ke kompetí. Pidi forsa, sea. Para dal. Eso boya. Awor kant'é ku mi. Nos ta ban kant'é bou di e dom di Energia TV. Ai nan ke kompetí ku mi anto bisa. Purba bini gosa ku mi anto bisa. Nan ke kompetí ku mi. Purba bini gosa ku mi. Ai nan ta morde supla. Keda papia malu di mi. Nan ta morde supla. Keda papia malu di mi. Ai nan ta morde supla. Keda papia malu di mi. Ai nan ta keda reda. Keda papia malu di mi. Kompetí. Pidi forsa. Kompetí. Pidi forsa. Keda reda. Keda papia. Nan ta keda reda. Keda papia. Boyanta dal. Para dal sua. Boyanta dal. Para dal sua. Keda reda, keda reda, keda reda, keda reda. Reda, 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 reda. Bla, bla, bla. La, la, la. Bla, bla, bla. La, la, la. Kompetí. Pidi forsa. Kompetí. Pidi forsa. Keda gosa. Gosa ritmo. Keda gosa. Gosa ritmo. Kompetí. Pidi forsa. Kompetí. Pidi forsa. Esaki e dushi ambiente ku nos ta trese pa bo. Laga bo na carera ey. Vaya. Aya ba, aya ba ta core bai sin sa cuanto tin. Siempre cu e mic bai cu ne lubida di entregue bek. Ay Dios. Pero nos ta dunando bo e siguiente grupo cu ta pasa nos dilanti ta agrupacion musical, e grupo musical cu ta FMK. Anto e ta dunando bo loke ta musica. Ta esun cu mester ta na number cuater, pero awor aki el a resulta di ta na e ultimo debi cu cambionan cu mester a presenta. Anto awor aki bo tin FMK tei pa bay e siguiente buelta. Ya nos ta mira Jurnek ta acompañando hunto cu FMK tambe. Ate e. Si. Ban disfruta di. Como ta pasando e anochi aki? Como ta e innovacion aki? Dushi, dushi! Un sistema nobo pero mi ta kere mas mihó ku esaki no por. Disfruta tur cos bon. Aki como ta pasando? Masha dushi mes. Risi ku energia sende! Eso! Sende! E grupo ta pasando nos dilanti aki pa bo goza y disfruta dje dushi ambiente. Ewa! Como ta pasando ey? Dushi, dushi lobo! Ok! Ata nan ta bay aki. Ewa, baye, baye! Eso! Ewa, dushi! Ey, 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 ey! Dushi asina aki, nos ta gozando y disfrutando. Como Cosa bon, como sta pasando? Hopi dushi, cos aki ta tremendo, tremendo. E aña aki mi ta kere hopi bon. Ewa, nos ta comunica. Ewa no, nos ta comunica. Bon, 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 eso, bon. Ay, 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 mensahenan ta cay den transmision aki. Dushi, amo. E ta bon. E ta bon. Ramsey, nos tin sopi kaba aki. Sopi. Nos tin sopi. Ewa, completo. Sopi, sopi, sopi galiña. Mi no sa, sopi di ambiente. Esei ta tanta di Gilvian Doran a pasa serka nos ei. E tanta di Gilvian Doran di pasa pa sopi ke be. Di sopi. Kos bon e ta sigur. Si. So nan ancora tin un buelta mas. Tin un buelta mas. Ke men no duda tin un buelta mas. Esaki ta di dos. Falta di tres. Serio ta? Serio. Serio. Ba bebe awa we. Tin un buelta mas. Tin un buelta mas. Falta un mas. Si! Si! Un rondu mas! Un rondu mas! Vamos! Un rondu mas nos ta bai pendo. Esaki ta e di dos, falta un mas, rumannan. Esaki ta e parada di folklor awe den kurason di Rincon. Anto bo ta bo ta mira e flow, no? Tur hende ta sali pa dje sitio ke bai para ward'é no otro un banda ya. Caba nan ta bolbe bin bek. Ke wete senti ambiente den Rincon aki. Bo ta tope aki Changueya, tope na nort, bira tope na zuid. Así bo ta gosa y disfruta dje ambiente total y completo cu nos ta trece pa bo aki. Mi ta bay den cunucu cerca Ramsey anto cu DJ Nighty pa nos wak koe come yega ey. Masha dushi hom. Ok. Nos ta bai parando den e Dome di Energia hunto cu Brisi presentando bo tambe e dushi ambiente cu nos nabo. Ok, nos ta bai papia cu. Ok, no, bon, nos ta bai cana ori. Si, m'a comprende. Nos ta bai cana pa nos wak e dushi ambiente. Nos ta basa ku jefrou aki. Na mi wak e jefrou Nael aki. Jefrou Nael, kon ta? Bonochi. Kon ta ku bo? Tur kos ta nechi? Kos ta bon? Bon, kon ta ku bo? Nos ta bon. Ba bini for di unda? For di Kòrsou. For di Kòrsou. I kuantu bia bo ta aki na Boneiru? Mi promé bia ku mi ta bezig. Enjoy e simadan aki ta prome bia ku mi a bini anto mi ta yena leuk. Nos ta huntu ku Juffrouw Kooijman pa asina ki e duna Koeiers, si, Koeiers huntu ku nos aki pa duna bo tambe su eksperensia. Ta prome bia el a bini, e ta indiká, e ta gosando. Kiko esaki ta nifiká pa bo? Normalmente nos tin e parada mañan ku Dios ke, parada di union. Awe nos tin e parada di folklor. Bo sa Experienciá algu nobo awe? Sí, mi a experienciá algu nobo. Mi a puntra si promé ku mi bini. Debí di tantu komentario positivo, mi a bisa ta bon pa bo mes mak mei, bo mes experienciá. Anto mi promé dia, so ta awe nos a yega, mi tin ku bisa great ainda. Anto expectativanan ta altu pa mañan ku Dios ke pa wak kiko ta bai tin. Danki pa te junto ku nos. Breezy FM hunto ku Energia. Breezy FM hunto ku Energia ta presentando awe pa promé bia demostrando ku union ku hasi forsa un radio y television ta uni pa trese transmision aki pa nos funciona hunto den futuro. Kiko ta bo mensahe? Bon, pa cuminsa mi ta haña great cu boso a haci e transmision aki posibel, ta algo sumamente great. Anto mi mensahe ta pa tur hende cuida, enjoy di e fiesta cultural aki, sigui mantene, anto pa e tin hopi aña mas, su mi a repara cu ta grandi y chikito disfrutando di dje, tanto hende homber, hende muhe, mucha chikito ke mende e tin derecho di existencia. Danki Koeiers. Semper na ordu. Esei ta nos kolega tambe den mundu di telekomunikashon. Koeiers huntu ku nos aki na Rincon den e dushi ambiente. I nos ta sigui move. Nos ta bai na bo mas dje kosnan dushi, e kosnan bon. Anto Ramsey Cripps ta take it over. Exactamente, nos ta tuma bek akinan for di den Adrey caminda cu nos ta pendiente pa wak, pasobra muy probablemente di tres rondje tin cu bay, e di tres buelta tin cu bay circula, pero nos ta nos ta wak con cu esaki ta berdad of ta con e ta bay ta, cu dado momento yori nos tin e di tres buelta yori pa cu e simadan cu ta bay ta circulando. Kimen nos ta pendiente pa wak esey. Se, shona mane ku boso skucha tin e diferente ambiente. E ronda number tres ta bayendo aden, ta bai pasa awor ki nan ke bay. Awor ki anochi ta yong ainda. Exactamente. E anochi ta yong ainda. Ta awor pas tin kuarto pa dies ke bay. Awor ki ko ta bai sinta, awor ki ko ta bai choria. Ey, wak mi headphone pa mi. Aha. Si, wak mi headphone pa mi. Un, dos, Mi ta, pasobra mi ta tende awo. abo, pero mi no ta tende mi mes. Awo, bo ta ey? Si, si. Awo si? Si, ora, ora, ora. Aha, awo si. Ah, awo. Ya, awo mi ta skucha mi Ok, ok, mes. ok, nice. Bon, Shonan, mane ku nos a kabi bisa e e ronda number dos a kabi pasa. Esei ke men awor di kinan nos ta bai prepara pa ronda number tres. Ami ta 99 por ciento sigur ku ronda number tres ta bai pasa, aangezien ku e tempo, unless ku nan stagna e kaminda ku kos para, mi ta. práktikamente sigur ku rònda number tres ta bira un feit. Ke men nos tin un rònchi mas pa disfrutá di e dushi ambiente, un ambiente fenomenal shonan. Un ambiente ku mi ta bisa bo manera e shòt ku bo ta wak awor akinan, un ambiente por kompleto ku diferente variashon di músika, sigur sigur un ambiente total, hendenan gosando, hendenan pasando bani kaminda. Ke men e no a ni bira ni ménos hende, ke men pa mi, na mi gevoel, el a bira mas hende atrobe. Anto esei ta tremendo pa mira, anto sigur pa mira kon e komplimentonan ku ta ku ta tende no, ke men no solamente di organisashon so, pero si bo mira e hendenan ku Darwin mes a entrevistá e aki bou papiando rònt bo ta mira ku hendenan ta pasando un tempo masha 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 dushi mes. Anto esei ta sigur un danki na e organisashon ku a hinka e kos den otro i e pueblo ku ta komportando su mes Manera debe ser. Hopi bon, un super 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 bon trabou. Si e shot ei mes ta un pa bo mira esun ku ta tin prome, esun ku bo ta wak patras. Mi no sa si nos por hia bek di e e e trailer di FMK ku bo ta mira e multitud di hende ku tin einan. Anto pa bo mira ku e ta e ultimo grupo ke men den e patras dje konan. Patras di konan tin hende ta keda baila tambe ku eigenlijk ofishalmente no tin mag. Bo no tin mag di join den e grupo. Ya, bon bo bar'é. Bon bo Anto, bar'é, e ta pero. bai bira ora ku e parada di Union riba bintinuebe tambe. Pasobra e buelta di trese ki bai sirkulá bini yega bèk aki banda bo ta bai mira ku ta tur hende te hala pega Tur hende tras di. bolaga. FMK ku por sierto ta un di e gruponan tambe bastante popular kresiendo ku stapnan bastante grandi pa loke ta nan popularidat den loke ta e musika krioyo. Ke men awor aki ora nan tira e buelta e bini mi ta magina mi bo ta bay topa bo probablemente un Edson Frans ku a kanta ku nan lo ta bini huntu ku nan manera bo por a mira Jurnek a baha for di su trailer di su grupo y bin canta su pieza ganador di Canto Criollo ke men e cos ta bay bira interesante den e ultimo buelta aki cu mi ta kere lo ta bini bek mirando cu apenas nos tin cuarto pa dies. Cuarto pa dies. Di cual cu mi ta ba mi a bisa bo e ta canando bon e tempo ta bon y ami ta kere por no e di cuatro ronchi of e ultimo ronchi kinan nan ta bay cane mas poco poco nan ta bay cane awora. Saludos! Mester Candela den P-Bomb. Sí, ke men e ultimo ronde of nan ta bai kane pa e yega djadusor Ja, slow of un tiki. slow un tiki. Esei mi ta kere ta bai pasa pasobra si nan sigui riba e speed kinan probablemente pa banda i kuarto pasai djasune e kabes lo ta yega paden kaba. Sa, sa, sa. Kiko ta? Kiko ta? Ken a bisa? Mi ta skuchando loke ku el a indiká. El a indiká pa tur hende sali for di e grupo. Bo ke enjoy, para na banda. Esei ta instrukshon di e agrupashon musikal ku ta e último aki. FMK. FMK ta indikando na e komunidat, para na banda, sali for di e grupo ku awor aki awe no tin mag. Awe no tin dia. Sí, awe no tin dia. Mañan, esei ta ku anto e ta moeilijk, e ta hopi moeilijk pa bo handhaven esei unless ku bo tin security. Ami tin miedo ku e next ronde ta bira mas hopi hende atrobe. Pasobra ku ora e hendenan e ku e bebe nan friu a kuminsá dal. E ambiente ta dal binti biaha mas duro atrobe ke men ta siguimentu tin. Nos ta pasa un rato mira tin un par di saludos. Mi kier a manda un saludo special pa mi amigo Antonio tambe ku ta on ku nos. Antonio, Antonio bisa mi ku ta shen 26 firma nos ta bai haña mañan. E, shen 26. Shen 26 firma. Bon, ban wak. Si, si, si. E tin e time, shen 26. Shen 26 firma mañan ku Dios ke nos ta esperando ta masha hopi hende mes ta akinan. Mi ta kere nos ta pasa e sifra ei bai. Nos ta pasa e bai mañan ku Dios ke mirando e kobertura. Ku nos dos media ta hasiendo awor aki nos ta bay pas'é. Wak tin mas ku 126 sent ta pasando aki bo. Bou dje toma aki no. Sigur sigur. Saludo pa nos hendenan den Kòrsou. Saludo pa Juni Krebs ku ta den sintonia ei. Tio Juni ku ta on Tio Potmoni. Saludo e ta on skuchando skuchando su Breezy huntu ku Energia i tambe Korant Extra. Tres media huntu. Kubri pa bo tur loke ta e dia di awe i mañan ku Dios ke. I tambe tur sobrá saludo pa Tonchito seis nuebe, saludo tambe pa. Mama tambe ku ta on akinan ku ta laga sa ke ta skuchando i mirando loke ta e transmishon. Ke mas? Tur hende ku ta on, tur hende ku ta skuchando, nos ta bai wak paso mi ta papiando di tres buelta i mi ta papiando di diesdosor. Mi ta kere lo por ta bai tin kambio. Mi ta mi ta duda masha ku lo por ta bai tin un kambio mirando e tempu i ora lo no por ta bai ta presentando un kambio aktual awor aki. Ke men nos ta nos ta check wak. Anterior ku nos a bai aña e di tres buelta pa loke ta e parada aki den Rincon ku ta sumamente interesante e nan ta gosta algun hende si dunando nan idea i sintimentu pa ke parada ku nan ta bisa e parada mester tin su solo nan ke mira e parada ku solo anto p'e gruponan por lusi un tiki mas otro ta bisa anochi no ke men nos ta Nos ta pendiente pa nos mira kon e esaki ta bay bira mañan ku Dios ke pa loke ta e komentarionan ku lo ta sirkulá pa ku e dia di awe. Pero abo ta kere, abo ta kere ku e solo ta hasi verschil na e lusimentu? No, no. Bo sa, mi ta, mi, mi por komprondé sierto inkietutnan i pensamentunan. Kòrda bon, si ta un kos ku a wòrdu kustumbrá di tal manera, bo a mir'é hopi tempu di tal manera, e kambio ku ta presentá bo ta bai buska algu tòg pa bo bai wak kiko por ta e e motibu pa bai bèk. Sí, korekto. Anteor e un di e motibunan pa bai bèk, úniko kos awor e kita e solo. Sí. E parada dai anochi, pero e úniko diferensha ta e solo ku normal nan sa kana den solo, anto e e solo ta duna un otro un dinamismo di henter e totalidat di e selebrashon, anto mi ta kere ta gewoon kuestion di kustumbrá. Esaki mirando con e gruponan por a balia trankil, e multitud t'ey si, pero cu un comportacion diferente compara cu mañan cu Dios ke por ta den atardi cuator ora cu e simadan aki lo mester a circula, bo ta haña bo kendenan den un otro den un otro stemming, den un otro ambiente cu nan si lo no tin cu nes pa balia den e grupo paso Nan ke kuminsá baila fe di ori. Awor e ke ainda bo ta guia nan, bo ta nobo strukturá, strukturá, manera esun FMK ta indikando ku hey, ku ora sali patras no ta e dia pa balia awe. Ke men, ami ta duna espasio di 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 espasio di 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 ban mira. Mi ta mi ta kontentu pa nos por a mira e bintinuebe. Anto ban wak no. Bo ta tene reakshon di esnan di den e gruponan mes ta bisa tambe Darwin a komentá ku bo bisando bo ku nan ta haña ku nan ta pasando bon. Nan ta pasando dushi anto nan ta gusta ke kambio ke men mi ta kere ora nan yega kas anto ku mañan Dios ke nan ta lanta asina fresh ku no e sol un bati nan twist nan ta pone ora ku nan ta mane hey e ta bon laga e keda asina. Ey na e kota. E after effect. Exacto. E after E effect ta masha resultado despues ei. importante Ja. pa nos analis'é pa wak kiko nan ta bai experiencia. Pero mi Ja. ta imagina mi hendenan aki ta hendenan parandero, hendenan ku ta gosa i disfruta aki den Rincon ta hendenan sigur sigur ku ta gusta bon ambiente. Mira kon e opkomst awe dia 29 algu nobo, inovashon. Mi ta kontento ku nos por forma parti di dje, ku nos ta ei presente dje inovashon aki a inicio di dia 29. Ya nos ta tumando nota caba cu e di tres buelta ta cerca toch. Nami bay wak paso mi tin un ah no el a termina nami bolbe puntra. Si. Manda pa mi e live location. Ami ta wak einan. Uno pa bisa mi si ta ice cream? Einan ta entrada pa lora FKPD bin. Aha. Bani misa. Juist. Anto Kaya es Commerce no? Aha. No. Kaya Commerce aki nan. Mas Esey ta ok. A B Santiago. Ok. Sí. AB Santiago, ok. Eh. Nan lo mester ta banda di kaya AB Santiago, bo live Awor ki mi ta manda location ta bai pidi. wak. Awor nan ta bai mand'é pa mi, pa mi por vigil'é Bo. mas trankil, pa mi por mira kon e e ta moviendo pa yega bek akinan e di tres buelta. Esei ta JC and Friends anto Jaitu, toch? Sí, muy E probablemente. dos lusnan tras di otro? Sí. Sí, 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 ta JC and Friends anto ku ku. Ke men nan ta biniendo bek. Bia awor ei ku nan tabata einan, esei ke men ku nan e kabes no ta nota muchu muchu leu djaki. No, no, no. E ta bai kaba promé ku Jesus ori ori. Sí, ami ta kere. E di tres buelta aki si e kore manera ku e ta bai ei, e ta bai kaba promé ku Jesus or, mi ta kere, manera ku e ta moviendo aki. Interesante rumannan, interesante oyentenan i televidentenan. Kòrda bon e transmishon aki a ranka sali awe for di tres or djatardi. Kaminda ku nos a kuminsá ora ku e solo tabata kayente, anto ku awor aki nos ta kontinuá ku loke ta e transmishon pa nos bai kue e parti final i gradisiendo na tur e sponsornan ku sigur ta kontribuyendo pa loke ta e transmishon aki por ta posibel awe den e bario di Rincon. Na nos wak, Kenny. Sí, nos ta ei, nos ta ei aki nan aki. Bo mester sa, nos ta pusha pèrta koncha pa nos tur tres por sali visualmente i pa bo por tende nos tambe nítido, nítido, manera bo tin kustumber di tende nos for di atardi ku nos ta ei. Bo mester sa, Breezy FM, Energia TV, ke meni bo ta skuch'é na radio, por poko bo por mir'é na radio mes tambe, anto bo ta skuchando, visualisando nos eigenlijk riba televishon. Saludo pa nos barba tambe. Saludo pa barba tambe. Si, si, si. E ta, e ta midi, e ta midi forsa, e ta midi forsa di kaya den Rincon akinan tambe. A manera mi ta tende di mi, ami no tin au, kon ta bisa? Audífono? E headphone. Si, ami no tin headphone. Mi ta tendiendo eigenlijk e, mi ta kere ku lo ta e prome trailer ta pasando no masha leu fo'i FKPD. Einan ke mende mi ta kere algun minuut mi ta kere lo e ta aki banda bek. Anto manera bo menshoná Rem, mi ta kere mi tambe tin un sospecho ku lo e ta bai kaba prome ku prome ku dies oso. Tin un par di hende bandoná si e área shon. Si bo mira e kantidat di hende ku tabata te akinan serka nos Sea mes hopi akinan, nan a bai. tin algun hende ku mi ta kere ta bai prome ke trafiko ku ta bai pega despues tambe. Correcto. Esei ta unu, esei ta unu, anto e di dos mi ta kere hopi hende no ta konsiente ku ta tres buelta e ta bai dal pasobra di Tambe. kustumber e tin ku ta dos Dos buelta buelta. e ta dal. Sa. Puntra Kenny konta ke kos di dos wiel. Nan a manda puntra kinan. Nan manda puntra Kenny konta ke kos di dos wiel. Sa, kos di dos wiel te. Si, no, e ta bon, e ta bon, e ta bon. Si, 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 si. Hendenan di Kòrsou ku ta on skuchando. Saludo pa nan, saludo pa nan di parti nos. Sigur, ai koi dos wiel ta lombra zòru man. Sin laba. Sin laba, Sin laba, sin laba, hombo. No, sigur, nos ta tin tempu pa hasi esei. Ta tuma dos ora pa nos por labra lombra, polish, asina. No, pero ta bon asina aki. Sí. Awe transmishon ta bibu y direkto Rincon pa bo akinanan ke men di nos ta duna be nitido nitido Breezy FM Energia TV Extra. akinan. Extra tambe Extra den tou. tambe, sí por cierto Bon extra bolaga. tambe sigur sigur ta Breezy hunto FM con es. Energia TV Extra. Anto bo dale un bon atarde. Of e ta- Extra Breezy. No, Bo e dale ta extra Breezy Breezy Extra Energia. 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 Breezy Extra Energia. Energia Extra Breezy. Extra Breezy. Oh, e ta prenda, e ta fe. Yo E ta pega na otro. E E ta pega na E ta otro. Sprite. E ta pega na otro, E ta sigur, Sprite. sigur. Ban pa algo di músika, mirando ku mi ta kere ta un disi ora i nos por bini bek i relatá tambe parti final di transmishon. Mañan ku Dios ke nos ta bai tei rumannan, mañan ku Dios ke mantené sintonia di bo Energia TV ku for di trempan di meinta ta bai tin e parti di misa ku ta bai tuma lugá despues e parti di ofisial apertura di selebrashon Dia di Rincon. Nos mes lo tei ku transmishon kuminsando diesdos or bai topa diesdos or djanochi na momento ku ta indiká ku tur kos lo kaba. Esei ta bira yora ei mañan ku Dios ke 30 di aprel. Anto dia promé tambe nos ta bèk. Dia promé tambe di mei nos lo ta den playa. Pa loke ta transmishon tambe ku ta bai tuma lugá Unda nos ta bai ta den playa? Bo sa mi ta bai check ku hendenan di hendenan di energia paso nan ta para yori na TCB anto nos ta para net ne e parkeerplaats nobo. Net tegenover di Nature Discount eigenlijk. Tegenover di Nature Discount i dan den ku rai nos ta para pero nos ta wak Kon nos por hinka den otro yori pa mañana nos por uni of si djaluna nos por djaluna dia prome nos por nos por uni si djabièrnè nos por uni bek pa ku e set up ei tambe pa nos por duna be kompleto manera ku nos a primintí tur e fechanan di transmishon tur e fechanan bo ta ñe manera ku nos a primintí te den bo kas unda ku bo por ta fuera di Boneiru pa bo por disfrutá di esaki tambe sin duda algu di músika anto nos ta bek. Un dis, bon bai bon skit, warda nos, nos ta lora bek un dis, anteore pa nos por kontinuá ku e transmishon awe di Parada di Folklor. Prepará bo pasobra e aña aki Energia TV i Breezy FM ta wampa huntu pa trese bo e selebrashon kultural di mas grandi di Karibe. Dia di Rincon, nos kobertura ta kuminsá. kuminsá 28 di april. Nos ta dinámiko, esei ta e manera kon nos ta hasié. Semper nos a sòru pa inovashon i awor nos ta bai transformá bo eksperensha i relashon ku notisia digital. Nos ta pone ku nos tim ta traha mihó ku otro, pasobra huntu nos ta mas efektivo. E informashon ta aki i awor nos ta hasi pa e ta mas serka di bo. Kon nos ta hasié? Nos ta move den tim. Nos ta keda fleksibel, dediká na abo. Ya bo konosé nos manera di traha notisia. Esaki ta djis un paso mas pa tene bo mas informá. Esaki ta un manera mas di trese bo e informashon, paso ta aki tin e bon energia. Bishita energiabonaire punto com. Prepara bo pasobra e aña aki Energia TV i Breezy FM ta wak pa huntu pa trese bo e selebrashon kultural di mas grandi di Karibe. Dia di Rincon, nos kobertura ta kuminsá 28 di aprel ku e transmishon di Parada di Mucha, 29 di aprel Parada di Folklor, 30 di aprel e dia mes nos ta biba e gran selebrashon di Dia di Rincon i promé di mei nos ta sera ku e tradishonal Simadan di Playa na honor di Chana Godui, un ekipo profeshonal tras di kamara pa bo no pèrdè un sekònde. Energia TV i Breezy FM ta wak pa huntu! Landsloterij y su brièchi miyonario ta deseá e bario di Rincon un dushi dia. Maduro and Curiels Bank Bonaire ta deseá tur su clientenan na Rincon un felis dia di Rincon. Wega di Number Boneiru ta desea un i tur felis Dia di Rincon. Nos ta selebrá nos kultura, nos pueblo i nos herensia ku orguyo. Ya ta deseá tur rinkonero ku ta serka òf leu un felis Dia di Rincon. Energia TV ta desea pueblo di Boneiru un felis Dia di Rincon. Danki pa e sosten ku boso a duna nos pa trese e dia aki te den bo kas. Pabien Boneiru, pabien Rincon. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Our story is a love story of an island, a cactus, and a community. In the heart of Rincon, Bonaire's oldest town, that story became reality. The Kadushi Distillery. Here, tradition meets a dash of rebellion. From the iconic Caducea Bonaire liqueur to our award winning Rum Rincon, every spirit is crafted with passion and island charm. Visit our historic distillery, stroll through the lush gardens, and taste the soul of Bonaire. The Kadushi Distillery. Discover, taste, and share the spirit of Bonaire. Nos ta dinámiko, esei ta e manera kon nos ta hasié. Semper nos a sòru pa inovashon i awor nos ta bai transformá bo eksperensha i relashon ku notisia digital. Nos ta pone ku nos tim ta traha mihó ku otro, pasobra huntu nos ta mas efektivo. E informashon ta aki i awor Nos ta hasi pa e ta mas serka di bo. Kon nos ta hasié? Nos ta move den tim. Nos ta keda fleksibel, dediká na abo. Ya bo konosé nos manera di traha notisia. Esaki ta djis un paso mas pa tene bo mas informá. Esaki ta un manera mas di trese bo e informashon, paso ta aki tin e bon energia. Bishita energiabonaire punto com. ta basha, bai come bebe. Asina! Paso tur hende a dal dos tres kos di bebe, sigur esnan den grupo. Anto tin algun kant di kaminda tambe ku a dal dos tres kos di bebe. Ke men awor aki bo ta bini e krèm de la krèm sigur pa loke ta e di tres wèlta aki. Anto atraves di bo plataformanan Extra Energia hunto ku Breezy ta bai duna bo e I kompleto. hunto ku Extra. Sí, awel Extra. Extra Energia hunto ku Breezy Awel e kos nos ta bai awor duna ei. Pasobra bo mester a pone un kòma den dje, Sí, no? no? Ah, wel. Extra Energia ku Hunto Breezy. ku Breezy. Extra, extra energia ku Breezy nos tine pa bo pa duna bo sigur e di tres vuelta di loke ta parada di folklor. Gradisiendo tur e bon reakshonnan ku nos ta risibí. Shonnan, kurpa ta un tiki kansá, bo mes sa, nos tin un par di dia kaba hasiendo tur e preparashonnan aki tantu di parti di e plataforma di energia i nos tambe di parti di Breezy FM. Kòrda maña meinta nos tin ku sigui normal ku e programashon. Nos tim ta relativamente chikitu, ta pone ora ku bo no por kai afó. Bo tin ku keda on the ball numa. Nos ta nos ta hasié extra mile aki mirando ku e temporada ta bai ta yegando su final. Ke men falta dos dia mas. Nos tin awor aki loke ta e transmishon aki sigur i tambe Mañan ku Dios ke nos ta kontinuá ku e transmishon di Dia di Rincon, anto pa djaluna e transmishon di Parada di Simadan, anto pa Siniori nos por klausurá e periodo aki ku ta un di e periodonan ku bo no por bo no por kai afó. E media ku no partisipá den e momentunan asina importante, asina grandi, Mi ta kere por ta ta un eskoho di nan di no partisipá, pero ta n'e momento kaminda ku bo mester t'ei presente pa duna bo oyentenan òf bo televidentenan e e loke ku bo ke ofresé pa nan por mira i skucha probablemente tambe loke ta pasando akinan den Rincon. A p'esei nos t'ei komo tres media huntu, nos a kuminsá ayera komo dos, Energia ku Breezy, awor e keda bira Extra Energia. Ku brisi. A traves di den Rincon akinan nos ta kubri esaki. Sigur sigur. Nos ta mirando eigenlijk e parada yegando kaba. Ami a mester gaya bo. M'a mira hopi hende bai te ku nos tabata tin kombersashon ku hopi hende a pensa ku ta dos buelta so pero ta di tres buelta. Anto ami a pensa e e amo e hendenan akinan a kuminsa bati bati retirada. Anto nos a hasta bisa no. Por ta nan ke kuminsá bai pa evitá E tráfiko e tráfiko ku ta bai. Pero manera e parada ta yegando mi ta mirando ku hendenan ta biniendo bèk. Anto manera pa bolbe bisa ora i trobe nan a nan sinta, nan a dal dos ko'i bebe, ta yega e momento ku bo sa bo ke los òf, kana un ratu, enjoy ekspekta aki aya. Anto esei ta bai birando e kos awor aki tambe ku despues di e último trailer ku pasa, Bo ta bai haña bo ku e multitut di hende ta bai pega atras di dje pa asina Sí, bai. anke ku nan a bisa ora atei, promé ku el a move for di nos dilanti ku nan banda di sentro di bario, ta tin hende ku a papia den mic pa ku FMK indikando pa nan no bini tras di Tras di trailer. trailer. Duna espasio pa e grupo por disfrutá. Pero mi mi sa cuanto nan por want'é. Nan por want'é. Pero awor e mes tambe m'a nota si cu tabata tin pare nan, bo sa nan ta purba toch wel di keda un tiki un tiki distancia for di e trailer. Ja. Pero tin ora e e emocion y e Sí, e calentura ta pone ambiente, bo si cu bo ke bai bo ke bai toch. join. Sí, Ja, anto bo ke mirando join. sigur cu ta un buelta cu e ta keda dal akinan. Ke mende bo ta sali akinan, bo ta bolbe yega akinan bek. Anto ya, bo ke du mei, bo ke du mei. Nos ta mirando e parada yegando, e cuerpo policial ta yegando cerca nos ta doma Guinana. Formando mi ta kere awor Guinana lo ta bay un tiki mas despacito cune, mirando cu Tin tempo, si, 24 si, minuut si, pasa di correcto. 10, tin, tin tempo, ma comprende Suficiente 12 tempo. ora e ta termina, ke men tin tempo pa slow awor aki, bo sa laga, laga e caba di a penetra completamente e ambiente di folklore aki, anto pa senior e cabeno. Ah, sigur, sigur. Cu e direccion di caminda el a cuminsa y na ora e ta bay a termina cu ta na veld pariba. Sigur, sigur, sigur. Rem, ami tin un pregunta pa abo. Mirando cu tur e marchanan a pasa dos bues, aki ta di tres di lastu buelta. Con abo a experiencia e Agrupashon i nan trahenan awe nochi. Bo sa, pa bisa bo frankamente, ami no ta sinti ku ta un diferensha di ku ta trinta òf bintinuebe, ta unu. Anto maña hopi great, maña e partisipantenan ta disfrutando. Kada grupo a bini ku hopi energia i tambe pa nan por presentá dushi muziknan. Anto ku e pueblo kanda kaminda tambe tabata den espektativa pa disfrutá. Ke men. Amañe hopi hopi dushi, hopi dushi. El a kuminsá ku solo, anto ku awor aki nos ta den anochi, trempan ainda. Amaña bon, amaña super bon. Ta cuestion gewoon di Manera bo bisa, disfruta. lag'é, lag'é bai, lag'é bai sinta. Sí, lag'é Lag'é bai bai sinta. analisa loke nan ku por analisa, anto bolbe purbe otro aña atrobe 29. Ja, sigur. Anto mi ta kere ta bai, mi ta kere ta bai si. Pasobra manera bo a bisa anteriormente, mi a bisa ku eigenlijk mi no a mir'é, mirando ku nan a bisa ku e ta bai kuminsá tres or, kuater or, bo sa hopi, hopi di nos anto nos a bisa e e e solo, pero el a kana super, super, super bon. Ja. Super, super bon. Mientras tanto nos tin akinan polis ta yegando cerca, nos tin tambe Darwin Barschot cu ta esun cu ta den caya parti pafoi di Tranqué den plantacion ey pa wak loke ta simianan cu ta bay ta circulando den caya ey paso awor si nan ta bay spreid. Awor si nan ta bay spreid paso nan a pasa do tres bia di tres bia aki. Danki Cripps, nan ta bay spreid berdad den caya aki. Un kantidat di spreikmento ta bay tuma lugar aki bou dje Dome di Energia pa bo gosa y disfruta tambe hunto cu Breezy FM y tambe Extra. Extra Boneriano, bo mesa nos ta aki den curason di Rincon treciendo pa bo e di tres ronchi cu ta bay tumando lugar awor aki, aki bou dje Dome di Breezy FM y tambe Energia. Danki pa ta den sintonia, si ta awor aki bo a tune in. Ba perde gran parti di bo bida, ba perde gran parti di bo bida si ta wor aki, pero enjoy e, disfrute, have fun di loke ku nos ta tresiendo pa bo. Kuerpo Polisial pasando na e kabes di e desfile folkloriko ku ta tumando luga kompleto. Kon bai kontashon? Tur kos ta nechi? Djadomingo mi ta ei. Bira aki, bira aki. Tin kamara pa wak bo, kinan ta wak bo rond mundu. Ku ken nos tin honor? Ku Garindo Rafaela. Garindo, konta nos kiko bo tin di bisa mi. Sao cu djadomingo mi trae pa mi señor ta bin trae Will. Si? Djadomingo? Djadomingo aki. Ok. Exito tur cos bon. Asina ey nos hende nan ta pasando den caya aki hunto cu nos disfrutando y gozando. Ramsey Cruz, bo a capte? Claro, claro, bo a duda. Si, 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 si. Saludo! Eso! Asina ki nos a sigui na bo ambiente den caya bou dje dom di energia y tambe brisi e siguiente ta bin. E grupo ta acercando nos aki. MBO ta e grupo cu ta acercando nos. Anto danki na Curoil tambe pa e tremendo transmision. Nan ta yuda nos trece e transmision aki tambe posibel. Bonaire International Airport tambe tambe ta join e team aki. Masha dushi mes pa trece e transmision bibo y directo pa bo. Nos tin tambe sigur sigur distillery aki na Rincon caminda nan ta traha e rom Rincon pa bo. Ta aki e fabrica ta den curason di Rincon. Ta asina ki nos a presenta awe pa abo e dushi ambiente hunto cu MCB Maduro en Curiels Bank presentando bo tambe den e team dinamico aki, e team exitoso, unico y diferente. Awe nos ta den Rincon algo inovativo a tuma luga awe 29. Ku ta e parada eksitoso. Asina nos tin ku bis'é, e parada eksitoso ku ta tumando lugá aki den Rincon awe dia 29, parada folklóriko ta tumando lugá. Mañan ku Dios ke, ta bai tin e parada di union, e parada ku pueblo kompleto por bula drenta i gosa huntu ku e agrupashonnan musikal. Pues, mañan ku Dios. Sorry pa bo te atrobe den rincon aki pa bo gosa y disfruta. Danki meneer a comprende señal bon bon. El a cue su brek asina ke Yusen trem asina ke kita djaya. Y nos ta ban pa e shotnan di e prome grupo. E di tres rondu ta tumando luga aki bou dje dome di Breezy FM. Energia, musica pa bo gosa. dilanti aki. Esaki ta MBO, e agrupashon di e skolnan tambe. Nan ta gosando i disfrutando di tres rondo. Nan ta pasando. Mi ta makiná mi kon ta ke pianan. Nan mi bai puntra. Un di ke. Caballero, bonochi. Bonochi, bonochi. Kon ta ke pia den e di tres rondu aki? Hable? Kon ta ku bo pia den e di tres rondu? Ay, ta bon bon ainda. Te rudia nan tin problema. Kon? Te rudia nan tin problema. Ok, ke me e pia ta bon, te rudia tin problema. Ke me bo tin problema ku bo ball joint. Si, si, si. Éxito, tur kos bon. E Nan ta boy di, pero e tin problema ku e rudia. Esei ta indiká ku e tin problema ku su ball joint. Kon ta ke bar? Kon ta ke bar? E te bar. A te bar te ke. Kompadu, kon ta ei? Kawai, kawai. Kon ta ke stock dje bar te awoki? El a kuminsá lent, el a kuminsá lent. El a kuminsá lent. Éxito, tur kos bon. Anke. Esei ta e bar ta pasando, e bar di palu. Bar di palu. E ta pasando nos dilanti. Awe, bro, tin problema ke pia, te rudia tin problema. Te rudia tin problema. Así lo ve. Y nos ta continua cu e siguiente grupo. Joe Café, de DJ cu ta acercando nos aki. Juffrouw, con ta? Bon nochi. Bon nochi. Bo ta pasando aki con ta ke pia? Di tres rondo ta bayendo aki. Etey, etey, etey. Completo. Con ta ke rudia bo? Rudia tey. Rudia tey. Lomba tambe ta on? No sé, e grupo ta on. On, on. Tur cos bon? Yes, danki. Sigui enjoy. Awor e ke tur e fannan ta pasa abou, pues e bateria ta abou mi ta kere. E fannan tur ta pasa abou. Hoy nan start ku fan den kara tur e ta pasa ku fan, pero awor aki e fannan ta abou mi ta kere kurpa kustumá ku henter e ambiente ku ta tumando lugá aki. Bonochi. Un saludo tambe pa nos esnan ku ta gosando pa ki parti mundo y disfrutando di e ambiente kultural aki. E parada di folklor, un parada eksitoso nos tin di Cabo. Awe dia 29 un innovacion. Unda e Fernan ta? E Fern, e Fernan. E Fernan ta abou. E Fernan su bateria abou. Fernan su bateria abou. Kom maar juf. Ewa. Joe Café ta acercando nos aki cu e siguiente grupo di tres rondo. Ata nan ta bay aki. Ta aki tin energia, bon energia. Joe Café aki ta narando. Ambiente total y completo. Nos ta gozando y disfrutando di e parada di folklor. Ban pa mas musica pa bo goza y disfruta. Breezy FM, hunto cu energia. Ken bo ke manda saludo? Ku ken nos tin honor aki? Un saludo pa nos alumno Eidrick. Eidrick Valerius. Danki, tur kos bon. Esei ta nos nan gozando y disfrutando di ambiente total y completo. E grupo di SLB ta pasando nos dilanti. Nos muchanan di skol spesial tambe ta forma parti di e dulce ambiente aki den Rincon hunto ku DJ Toad y tambe animashon tambe di MC Joe Café. Nan ta pasando dilanti di nos bou di e dou y nos ta continua cu e siguiente grupo cu ta bay yegando cerca nos aki. Bo ta disfrutando di e transmision di Breezy FM hunto cu Energia aki den Rincon. E di tres rondo ta tumando lugar aki. Mi a comprende cu por ta tin di cuater, pero mi no ta sigur djesey. Mi no ta sigur djesey. Pero e ta bayendo aki. E ta tumando lugar e JC and Friends na caminda. E siguiente grupo hunto cu TCB. Ewa! Ewa! Sona na sera Darwin den tranqui aki. Darwin den domina den tranqui aki. Ey, no se wega. Ah, te wega. Dushi, como ta pasando? Dushi ambiente mes. Ey, tur aña mi ta Angela pa dia di Rincon. Carnaval, regata, dia di Rincon ta e cos. Dushi. Hopi fucking dushi. Mes mes, goza, sigui disfruta, te weg'ey. Ay ay ay, ambiente total y completo. Bo ta gozando y disfrutando aki den ambiente di Rincon. E ambiente ta total y completo. DCB ta acercando nos aki pa bo goza y sigui disfruta dje bon ambiente. JC and Friends de banda musical cu ta acercando nos. Anto den cunucu bo di Reps y Creps hunto cu Kenny tambe. Masha dushi Anto mes. Darwin, con ta ki ambiente? Mes mes aki den caya pafó aki. Awa ta trubel. Awa ta trubel. Awa ta trubel. Hopi ola. E bar di TCB ta yegando cerca nos aki. Pues e trailer tambe ta yegando. Ay mi tata du para digo, na ken pone? Otro mas. Zatiti! Con ta cu bo? Tremendo. Bo ta gozando y disfrutando? Claro. Un saludo pa nos televidentenan cu ta wak nos. Kico ta bo mensahe? Well, Dia di Rincon ta un dia hopi dushi anto nos tin cu enjoy it to the fullest. Yes! Exito, sigui goza. Danki. Tur cos bon. Asina cu nos ta gozando y disfrutando nos cenanan pasando, saludando y gozando dje dushi ambiente. Innovacion dia 29, parada di folklore, parada exitoso cu pueblo di Boneiru a dicidi di sostena. Masha bunita! Pone mi corazon titio. Precioso! Nos ta admira grandeza di Señor, amo. Amen! Ay ay ay, sona ambiente ki nan ultimo buelta di e parada di folklore. Anto cu nos tin e momentonan aki 21 minuut pa djesun. JC and Friends, e agrupacion musical cu ta acercando nos hunto cu TCB. E di tres rondo tumando lugar aki. Mira aki e trailer aki si ta sacudi ruman ke me coge. She, she, con yama coge hydraulic e trailer aki tio. E trailer aki mester tin hydraulic. E ta sacudi aki, ta bay dilanti. Hendenan ta gozando. Ate pueblo ta goza. Musica crioyo ta sona. Hopi huma n'e momentonan aki. Luz y color. E screen a paga. Kiko intencion? Mi no a comprende, pero e screen a paga. Si, por ta posibel, e bateria no kusa baha. E di tres rondo ta tumando luga aki. Pai, bo ta bon? Tu kos ta bon aki, pai? Tu kos ta bon? Bo ta ok? Si, pai ta bon, pai ta bon, pai ta sinta aki. Paso huma ta bin mayo. Pai ta sinta. Mai si a lanta prepara. Mai di la ke lanta paso huma ta bin. Ate grupo ta pidiendo ki. Terna Berde di Lamunchi, TCB ta bayendo aki. Aki. Eso, ese es el ambiente di TCB cu ta pasando nos dilanti aki. Oye, oye. E ambiente ta total y completo. Ata aki, TCB. Un saludo pa Energia tambe. TCB and Friends sende un bia mas feliz dia con pa tur hende. Un felicidad total. Tur cos bon pa bo Eli. Exito! Esaki ta TCB, e director di TCB pasando nos dilanti aki cu su mensahe pa sigui sostene cosnan bon, cos dushi, e bon ambiente. Esey ta Eli di TCB a pasa nos dilanti y bo a scucha su palabranan di ambiente y gozadera. Doshi! Asina kere nan ta gozando y disfrutando pa e ambiente. Ta goza! Palabra di Rinconero ta papia cu bo aki bisando bo con chi nan ta pasando y disfrutando aki den Rincon. Hombre! E di tres rondo pa cortesia di Q-Royal. Ay ay ay. Se entiende entiende hermano. Nochi den ambiente cu ta pasando aki. Bou dje dou munto cu Brisi FM tambe. Energia y brisa positivo. Bo ta tumando nota di dje union ta posibel. Sigur sigur. Danki na nos sponsornan tambe. Cu ta Kiroil, Fun Miles, Enya, Incidel Beach Park y tambe nos hendenan di E-Zone, Kadushi Distillery, Gobierno di Boneiru, Oficina di Turismo Boneiru, Orco Bank, Lans Loterij, Maduro en Curiels Bank, Wega di Number Boneiru, International Airport, Bonaire y tambe Fresh Suppliers. Danki na colega tambe Ramsey Krebs den Cunucu. Atento riba loke ta tremendo transmision cu nos ta presenta bo awe den cayanan di Rincon. Mas cu claro presentando bo e ambiente, parada exitoso, un parada cu awe a inova e celebracion di Dia di Rincon. Awe dia 29 e parada di folklor algo nobo cu a tuma lugar. Con bay juffrouw? Bonochi, bonochi. Bonochi, bo ta disfrutando? Con palaga, sigur cu si. Awor cu nos ta descansando un rato, nos ganando dos ronchi caba den e marcha. Pero no stay. Nos ta den di tres rondje aki? Si. Ma cana dos caba wak mi ta sintando, canando. Ke me awor ki bo tin problema ke plan di pia ku bo bol join nan? Asina ei mes, asina ei mes. Ok, tur cos bon, exito. Danki, feliz anochi. Eso, nos a anda gozando, nan ta gozando y disfrutando di e ambiente. E juffrouw a pasa su dos rondje riba pia, pero e di tres el a dicidi di drenta den un vehiculo pa e por pasa e di tres tog sin perde nada di e ambiente. Ta asina aki nos ta trece pa bo e dushi ambiente aki den Rincon. Invitando bo tambe pa mañan cu Dios ke parti apertura oficial pa bo ta den sintonia di energia y durante dia hunto cu Brisi nos ta bay duna bo e cobertura total. E radio y e television cu ta trece bon ambiente pa bo y contagia bo cu e bon energia. E siguiente grupo ta biniendo aki cerca di nos den e di tres rondo. Mira aki. Nan ta gozando, e pueblo ta disfrutando y. no falta tambe pa yega y disfruta, goza di e dushi ambiente, celebracion dje bario Dia di Rincon. Un celebracion cu a cuminsa chikitu, cu despues di tempo a crece y a bira un celebracion internacional caminda diferente otro ciudadanonan di otro paisnan ta bini aki den Rincon pa goza y disfruta. E trailer ta yegando na e Dome di Energia. E ta yegando pa gosa y celebra hunto cu nos awe dia 29. Mañan tin e parada di Union. E parada di Union caminda tur hende por baila y gosa. Adela yega aki. Jaitu ta yegando cerca nos. Jaitu ta e agrupacion. Ban gosa! Oye, asina ambiente di Jaito, nos dilanti aki. di Breezy FM y tambe Energia. Otro mas ta viniendo. E siguiente ta pasando nos dilanti ke eh, Kon bai pai? Tu konta boi? Bon bon, di Kòrsou nos a bin. Di Kòrsou. Bo mi te butako. Bo mi te butako. Bo sepa mi bira. E, te. El a kaba. E, e, ba keda den djei. Esta ba. Net net don. Te, ta asina ei ta e cosa ta pasa di ora e kier a buta su show pero e musica a caba net e pone su cos ei. Pero ta esaki ta dushi ambiente cu nos ta trece pa bo a traves di bo Breezy FM y tambe Energia. Nos ta contagiando bo cu e bon energia, e brisa positivo ta aki den Rincon n'e momentonan aki. E siguiente grupo ta acercando nos tambe pa bo goza y disfruta. Nos ta wardando e trailer pa yega cerca nos. Sigur, sigur mi no sa con ta den cunuco ey. Oh, nos ta ey. Nos ta ey akinan. Nos ta gradici tambe entre otro nos hendenan di Telbo, Star Motors, Fun Miles, Posada Para Mira y tambe nos hendenan di Chip Sigui cu tin nan stand pa cuminda aki den Rincon cu ta haciendo e parti di audio yega cerca bo via di 96.1 e transmision Bunita aki hunto cu extra energia cu Breezy. Anto nos ta den e ultimo buelta. Un buelta mas nos ta bira bende cabes. Un buelta mas e cabes ta cuminsa bira así. Awor aki sigur, sigur, definitivamente si nan bay un buelta mas, manera nan bisa no saña tur e cabes. No saña bira bende cabes. E nan ta gozando, sin duda tin un grupo cu a bay caba así, pero bo ta mira cu ainda tin. Hendenan pendiente pa e di tres buelta aki. E no tabata asina konosí ku lo tabata bai tin e di tres buelta. Manera ku Darwin a indiká den kuminsamentu ei, no tabata tin indikashon, sino for di komienso di transmishon nos lo por a indiká esaki for di trempan ku shonan tres buelta ta bai tin i no solamente dos manera ta kustumber por ta. Ayera bo tabata tin dos di e muchanan. Awe ta tres, anto mi ta kere i nan a pone ku hopi hende no tabata sa i nan a move pa kas, pero nan lo ta skuchando awor tambe por ta mirando kaba e imagennan ku nos tin ke bai bibi direkto kinan for di den Rincon. Sigur sigur, bek den kaya aki pa bo treciendo e tremendo transmision. Danki na colega Kenny tambe Remsley Cripps. Tremendo ambiente formando un totalidad demostrando cu union ta posibel. Breezy FM hunto cu Energia TV treciendo pa bo Dia di Rincon awe dia 29, awe 29 e parada di folklor. Mañan cu Dios kere dia oficial di celebracion di Dia di Rincon dia 30 cu e parti oficial cu ta bay tumando lugar for di oranan di meinta. Nos a comprende for di ora y barduga trempan cincor seisor ya caba ta cuminsa zona e zonidonan di cachi cu ta lante bario. Esey ta algo tradicional cu tur aña di nobo ta tuma lugar aki den Rincon oranan di marduga y energia t'ey pa cubri esey pa bo y seguidamente e parti ceremonial cu ta bay tuma lugar e misa y e tambe parti oficial nos ta bay trece pa bo mañan cu Dios ke. Sòru pa bo ta den sintonia y mas durante dia bo ta keda en informacion e transmision ta keda continua pa bo por goza y disfruta. E siguiente trailer ta yegando cerca nos aki bo ta bay tumando nota bou dje dome e ambiente ta concentra ta aki bo mester ta. Si bo ke forma parti di e dome tambe registra bo mes yama y comunica pa asina bo tambe ta sinta aki den e dushi ambiente bou dje dome di Breezy FM y tambe Energia. E siguiente trailer ta na caminda mas ambiente mas gozadera. Danki pa ta den sintonia danki pa scoge e dos medianan aki radio y television pa trece pa bo e informacion. Ta un escoho e ta, abo ta scoge y danki pa scoge Breezy TV Energia pa presenta bo awe e tremendo transmision. Ate trailer ta yegando, Tasha ta pidiendo ke e driver ta un dama, algo unico y diferente. Montaña tur ora, e su ta su prome bia, su prome bia Tasha Trucking. E bunita color ros, hombo, nechi, nechi, nechi. Nechi di berdad bunita e ta keda sportief bo mes sa masha great mes esaki di trailer cu ta pasando bou dje dome bunita rosa nechi e ta impresionante ta impresionante mira un tremendo trekker y e forma ki ha cono seme cosa ki nechi detailing. Nechi Detailing aki ta pasando. E ta biniendo cu e Low Boy aki di Fayon Boy. E dushi ambiente, bo ta tumando nota riba bo pantaya. E alegria ta total y completo. Mira e grupo ta gozando aki. Esakinan ta e grupo hunto cu Foyan Boys, e agrupacion musical cu ta animando e grupo aki. Ewa! Tur hende ta draai, nan ta draai aki. Ate wega! Ate wega di draai draai aki! Ewa! E dushi ambiente masha great mes pa bo aki pa bo goza y disfruta. E siguiente grupo ta acercando nos. E siguiente grupo ta pa bo goza. FMK ta yegando aki pa bo disfruta e cosnan dushi di bida. Ate grupo ta pasando nos dilanti aki. Cepa ku ta pasando nos dilanti aki. De Pura Cepa kompañá pa agrupashon musikal FMK. E último grupo pa awe huntu ku nos aki. Bamos gosa i disfrutá. Anto, kua bai, kua bai? Ki bo por konta mi? Bon dushi mes, mas ku dushi. Rincon mas dushi ku Dubai. Esta bon. Hopi bon, hopi bon Hopi mes. dushi. Un parada exitoso. Hopi exitoso. Burgos bon. Danki. Asina y nos ta nada gozando, nos a yega na final di e transmision tambe di Brisi FM y tambe Energia Masha Dushi mes e di tres rondo a tuma luga aki pa loke ta trata tambe e parada di folklor awe den Rincon, algo nobo, algo unico y diferente, un parada exitoso, e parada di folklor cu a tuma luga awe. Mañan cu Dios ke parti meinta nos tin tambe pa bo pa nos cubri e parti oficial cu lo tuma luga. Energia lo tey hunto cu Brisi mañan durante dia ta trece pa bo tambe ambiente aki den Rincon. Mas laat den ora na tardi anochi bo ta bay tin tambe e parada di folklor. Masha danki nos tin ku yama na esnan tambe ku a hasi e transmishon aki posibel, Q-Oil, Hun Miles, Enia, Isidel Beach Park. Nos tin E-Zone, Kadushi Distillery, danki na Gobierno di Boneiru, danki tambe na Ofisina di Turismo Boneiru, Orco Bank, Landsloterij, danki na MCB, Maduro en Trujills Bank, danki nos tin ku yama na Fundashon Wega di Number Boneiru, un danki na International Airport Boneiru i tambe Fresh Supplier. Mi ta pasa pa kunuku, pasobra kunuku tin mas pa bo di e tremendo kosecha awe. Ramsey! Exactamente, nos ta akinan den André y tambe pa nos tambe clausura mesora loke ta e transmision. Naiti! Bon, sigur sigur nos ta manera ku nos a presencia awe. Juist, awor si. Manera ku nos tur a presencia awe, nos a hasi nos best kuminsando for di trempan sigur mi amigo y kolega Ramsey ta ei for di tresor. Ke men mañan nos ta e bek sedusor pa bo kla pa brinda e dushi ambiente, e dushi vibe, e kubertura kompleto di A tot en met Z, di kuminsamentu te final. Sigur di parti mi mes persona DJ Ninety ta ta un honor y placer pa ta ei ku bo te awor akinan. Anto nos ta topa bek mañan merdia sigur sigur. Bai ku e te ora ku e kaba. Di ora ku e kuminsá te ora ku e kaba. Sigur Dus sigur. danki un i tur pa a pasa un rato dushi ku nos. Danki pa e bon komplimento ku nos a haña. Pa tur esnan ku a wak nos rònt di mundo. Anto nos ta topa mañan ku Dios su poder. Bai suave bo sa ta. Bon, nos tin Kenny tambe ku ta klausurá loke ta e transmishon. Kenny tambe klausurando e transmishon. Kenny! No, di mi parti tambe ya nos tabata tei nos a duna tur locual cu eigenlijk abo como cliente di nos a desea den bo cas, tanto na television como na radio, nos a haci nos best, mi ta spera e tabata na agrado. Anto ora bon ainda cos un caba, el a caba pa awe, mañan atrobe nos tei, ora bon for di diesdos or, nos tin un marathon kende pendiente mañan di diesdos pa diesdos, ke mendi nos tei ke mesun brisa. E mesun actividad, e mesun dulzura pa bo pa brinda bo te den bo cas caminda ta. Exactamente, danki na tur esnan cu ta haciendo transmision ariba bo 96.1 posibel. Nos hendenan di Telbo pa cobertura di señal di bo telefon unda cu bo ke ta y tambe pa bo television, Mi TV. Nos hendenan di Star Motors cu e autonan cu ta duna bo e resistencia necetario y autonan super bunita. Danki tambe na nos hendenan di Fun Miles cu ta invita bo pa mañan cu Dios ke. Bo por akudí sea na Enia i tambe Kooiman, kaminda yori ku bo tin e app di download di Fun Miles. Anto yori bo por haña tambe un wairu super bunita pa bo por baha e kalor ku por ta lo por tin mañan ku Dios ke. Danki na nos senan di Posada para mira ku te restaurant riba kabes di seru ayanan ku ta duna bo un view grandi i bunita. Riba henter Rincon, pero e dianan aki ta será mañan ku Dios ke nan ta será si, pero durante di otro dianan nan ta abrí bèk pa e platonan krioyo ku bo por risibí serka nos hendenan di Posada para mira. Danki tambe na nos hendenan di Chep Sigui ku ta keda den skina kinan ku ta abrí ke tu bai pa duna bo loke ta algu di kome promé ku bo bai playa, promé ku bo bai kas òf mañan ku bo ta bini tambe i bo ta skuchando bo por kome tambe algu super dushi serka nos hendenan di Chep Sigui. I danki na Kenny, danki na. DJ Nighty, danki na Energia TV, danki na Extra, danki na henter ekipo, danki na tur esnan ku ta hasié posibel. Anteora ku nos ta topa mañan ku Dios ke 12 or nos ta sign in back pa nos bai duna be di 12 pa 12 i tur e transmi i tur e entrevistanan ku nos lo hasi nos lo bai buta nan riba e backdrop aki tur hende lo pone nan firma pa asina na final di dia yori nos por konta kuantu ta e entrevistanan ku nos a hasi durante di e dia di mañan ku Dios ke. Shonnan felis anochi bon ora di kaminda e transmishon a habri tres or algun minuut pasa di tres di atardi. Anto nos ta ser'é algun minuut pasá di djesun di anochi atraves di bo planta Energia TV, Extra, e media di loke ta tur notisia i tambe bo Brisa FM pa loke ta e brisa positivo ku ta bai ta sirkulando durante di tur e dianan aki. Bo nochi, nos ta tei. Felis anochi.